Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Forseti lítur svo á að samkomulag sé að þingfundur geti staðið lengur en þingsköp kveða á í dag ef þörf krefur. Forseti vill tilkynna að ákveðið að gera klukkustundar matarhlé, svona það bil á bilinu 7 til 8 og það aðallega vegna nefndarfunda. Borist hafa bréf frá félags- og jafnréttismálaráðherra og utanríkisráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á annars vegar þingskjali 376 atvinnutækifæri fólks með þroskahömlun frá Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur og þingskjali 64 orkupakka ESB, eftirlitsstofnanir sambandsins og EES samninginn frá Óla Birni Kárasyni. Eins og tilkynnt var á vef Alþingis tók Lilja Alfreðsdóttir sæti á ný á Alþingi laugardaginn 8. desember og vék þá Alex B. Stefánsson af þingi sem varamaður fyrir hana. Borist hefur bréf frá formanni þingflokks Sjálfstæðisflokksins að Guðlaugur Þór Þórðarson geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Í dag, mánudaginn 10. desember, tekur því sæti á Alþingi 1. varamaður á lista Sjálfstæðisflokksins í Reykjavíkurkjördæmi norður, Albert Guðmundsson. Hann hefur áður tekið sæti á Alþingi og boðinn velkominn til starfa að nýju. Þá tekið fyrir fyrsta mál á dagskrá, það rannsókn kjörbréfs. Í dag, mánudaginn 10. desember, barst svohljóðandi bréf frá varaformanni þingflokks Samfylkingarinnar að Ágúst Ólafur Ágústsson geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. 10. desember 2018, þar sem Ágúst Ólafur Ágústsson, 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, hefur á persónulegum ástæðum ákveðið að taka sér launalaust leyfi frá þingstörfum frá 10. desember 2018 til og með 14. janúar 2019 óska ég eftir því að 3. varamaður á lista Samfylkingarinnar í Reykjavíkurkjördæmis suður, Ellert B. Schram, taki á meðan sæti á Alþingi. 1. og 2. varamaður á lista í kjördæminu hafa boðað forföll. Virðingarfyllst Guðmundur Andri Thorsson, varaformaður þingflokks Samfylkingarinnar. Að ósk forseta hefur landskjörstjórn komið saman og gefið út kjörbréf handa Ellert B. Schram. Jafnframt hefur stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd fundað til þess að fjalla kjörbréfið. Til máls tekur formaður stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, eins og fram kom í máli hæstvirts forseta hefur stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd komið saman til að fara yfir kjörbréf Ellerts B. Schram frá landskjörstjórn. Var það samhljóða niðurstaða nefndarinnar að gera ekki athugasemdir við kjörbréfið. Stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd mælir einróma með samþykkt kjörbréfsins og telst það samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Ellert B. Schram hefur áður tekið sæti á Alþingi og boðinn velkominn til starfa að nýju. Hv. þingmaður húsum hér vel kunnugur en hann tók fyrst sæti á Alþingi Íslendinga 1971. Útbýtt á fundinum þingskjali 633, staða eldri borgara hérlendis og erlendis, beiðni skýrslu, flutningsmaður Ágúst Ólafur Ágústsson og fleiri. Þingskjali 634, breytingar á ýmsum lögum vegna fjárlaga 2019, nefndarálit með breytingatillögu frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 635, ráðgjöf og störf við tímabundin eða afmörkuð verkefni, skriflegt svar utanríkisráðherra. Þingskjali 637, opinber fjármál, frumvarp, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Forseti vill vekja athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur á mánudögum en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist af. Tekið fyrir annað dagskrármálið, óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara forsætisráðherra, heilbrigðisráðherra, mennta- og menningarmálaráðherra, félags- og jafnréttismálaráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson og beinir fyrirspurn til hæstvirts forsætisráðherra. Herra forseti, í síðustu viku dæmdi Hæstiréttur íslenska ríkis skaðabótaskylt vegna þess að ekki var heimilt að bregða frá lögum veiðireynslu við úthlutun á makrílkvóta með reglugerð. Íslenska þjóðin situr líklega uppi með milljarða tjón og tilfinning þjóðarinnar getur verið að eignarhaldið á sjávarauðlindinni sé óljósara en áður. Kannski kemur dómurinn ekki sérstaklega óvart og auðvitað ber að virða hann. Hann endurspeglar þó að við erum enn nokkrum áratugum eftir að fiskveiðistjórnunarkerfið var sett á í núverandi mynd
í deilum það og sér í lagi það sem lýtur að úthlutun takmarkaðra gæða. Mér finnst þetta líka endurspegla að það ekki hægt að aftengja umræðu veiðigjöld frá umræðunni úthlutunaraðferð og grundvallarspurninguna hver réttlátur hlutur þjóðarinnar í fiskveiðiauðlindinni. Það ljóst að mat Deloitte fyrir stefnanda á tjóni sem af reglugerðinni hlaust mjög hátt og enn ekki öll kurl komin til grafar. Ef ég skil rétt þetta sami aðili sem vann forsendur sem lágu til grundvallar lægra veiðigjaldi. Því spyr ég hæstvirtan forsætisráðherra hvort hún hafi velt fyrir sér hvort það sé samræmi þarna á milli. Þá spyr ég ráðherra hvort hún telji ekki eðlilegt að framlengja núverandi lög líkt og var gert í vor og freista þess að ná breiðari sátt málið. Þá getum við skoðað úthlutunarreglur og veiðigjöld í samhengi og tryggt ákvæði tímabundna samninga sem flestir flokkar eru sammála Þá væri auðvitað nauðsynlegt að ná samstöðu ásættanlegt auðlindaákvæði í stjórnarskrá, en eins og hæstv. Ráðherra veit, þá það sýnd veiði en ekki gefin. Að lokum vil ég spyrja ráðherra hvernig hún sjái fyrir sér að kostnaður vegna dómsins verði fjármagnaður. Þá svarar hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og það ljóst að Hæstiréttur hefur talað og á síðasta orðið í þessu máli og sneri í raun við dómi héraðsdóms sama mál. Hv. þingmaður hér með nokkrar spurningar sem tengjast þessu máli og í fyrsta lagi vil ég segja það að hv. þingmaður spyr hvaða áhrif þetta hafi á það veiðigjaldafrumvarp sem hér liggur inni til afgreiðslu. Mitt svar við því að þessi dómur snýst úthlutun aflaheimilda og þar með fiskveiðistjórnarkerfi. Hann snýst ekki álagningu veiðigjalda. Við getum verið ósammála eða sammála það hvort það hafi verið rétt á sínum tíma 2012 að aðskilja fiskveiðistjórnarkerfið og lög það og lög veiðigjöld. Það var sú ákvörðun sem Vinstrihreyfingin – grænt framboð og Samfylkingin tók á þeim tíma í ríkisstjórn og ég tel að það hafi verið rétt ákvörðun að aðskilja þetta á þeim tíma. Ég tel ekki að þessi dómur hafi nein áhrif á það hvernig við afgreiðum veiðigjaldafrumvarpið sem ég tel að hafi verið vel undirbúið og snýst að tryggja almenningi sanngjarnan hlut í auðlindarentunni. Við getum deilt hver prósentan á að vera, 33% pluss uppsjávarálag eða einhverjar aðrar tölur, en ég tel það vera sanngjarna aðferð. Síðan þegar kemur að lögum fiskveiðistjórnarkerfið, þá liggur það fyrir að það þarf auðvitað að bregðast við þessum dómi til framtíðar með breytingum á lögum. Þessi úthlutun var á sínum tíma ákveðin með reglugerð. Það að segja úthlutað makríl var gert í gegnum reglugerð og lögum var ekki sérstaklega breytt, enda varðaði þetta þá deilistofna og það hefur staðið deilan. Ég tel að þetta kallar sjálfsögðu á það við förum yfir lagaumhverfið. Hv. þingmaður spyr síðan hér líka hvað varðar fjárhagstjónið. Nú liggur það ekki fyrir. Það liggur ekki fyrir hvert það og ég veit að hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra sem nú hér líka til svara, hann hins vegar hefur ákveðið að kalla til sérfræðinga til að fara yfir næstu skref í málinu því það skiptir auðvitað máli hér að þarna verði haldið mjög skynsamlega á málum. Til máls tekur öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, já það rétt að við höfum deilt það hver prósentan á að vera, veiðigjaldaprósentan. Hér lagt til 33% en í tíð ríkisstjórnar sem hæstv. forsætisráðherra satt í þá var nú niðurstaðan 60%, þannig að það mætti nú skoða það. Ég spyr aftur hvernig á að fjármagna þennan dóm og ég með hugmynd að því hæstv. forsætisráðherra vegna þess að nú erum við með þessum veiðigjöldum þá erum við að gefa útgerðinni árið 2015 sem hvorki meira né minna en besta árið í sögu útgerðarinnar. Nú þegar gengið farið að síga og ýmislegt hagstætt í rekstrarumhverfi útgerðarinnar þá leggja til einmitt að við framlengjum í 1 ár, tökum inn það sem við eigum réttmætt fyrir árið 2015 sem eins og ég sagði áðan besta árið síðustu ár í sögu útgerðarinnar og notum það að minnsta kosti að hluta til að borga þetta tjón sem hefur orðið. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir öðru sinni. Herra forseti,
það sem mér finnst nú almikilvægast í þessu máli, því það sem hefur borið á góma í umræðum málið núna eftir að dómurinn féll helgina, þá það þannig að það ekkert í þessum dómi sem gefur ástæðu til að efast það skýra ákvæði í lögum fiskveiðistjórnarkerfið að auðlindin sé sameign þjóðarinnar. Það ekkert í dómnum sem gefur tilefni til þess að segja að það hafi vaknað vafi það. Hins vegar ætla ég að taka undir með hv. þingmanni hvað kom fram í hans fyrri fyrirspurn. Það hins vegar mjög mikilvægt að við náum saman auðlindaákvæði í stjórnarskrá til þess að undirbyggja þessi lagaákvæði með enn skýrari hætti. En ég tel ekki að þessi dómur grafi undan því. Þessi dómur fellur kannski fyrst og fremst eftir því sem mér hefur verið greint frá á lögum veiðar utan lögsögunnar sem eru sett á sínum tíma þegar þáverandi hæstv. Sjávarútvegsráðherra var Þorsteinn Pálsson, þannig að það allangt liðið síðan þau lög voru sett. Þannig að ég tel ekki að þessi dómur setji neinn vafa á það hvað varðar fjármögnunina. Þá vil ég bara ítreka það að mér finnst ekki rétt blanda saman umræðum fiskveiðistjórnarkerfið og svo lögum álagningu veiðigjalda. Næst tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, og beiðir fyrirspurn til hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Virðulegi forseti. Á síðustu dögum þingsins verið að reyna að bæta við veggjöldum út allt land inn í samgönguáætlun. Veggjöld á allar 3 stofnleiðirnar út úr höfuðborginni, veggjöld á öll jarðgöng, veggjöld á ýmsar framkvæmdir út allt land. Í staðinn verður framkvæmdum flýtt og jafnvel nýjum framkvæmdum bætt við. Gróflega má reikna að kostnaðurinn sem veggjöldin eiga að standa undir sé 2,5 til 5 milljarðar króna á ári eftir því hversu mörgum og miklum nýjum framkvæmdum bætt við. Fyrir ári síðan sagði samgönguráðherra að engin áform væru veggjöld á helstu leiðum frá Reykjavík, en síðan þá virðist ráðherra hafa skipt skoðun. Mig langar til þess að spyrja hæstv. Samgönguráðherra tvennt. Af hverju lausnin núna orðin veggjöld út allt land? Og hvað finnst ráðherra að sú grundvallarbreyting á samgöngukerfi Íslendinga sem hér ræðir fá ekki eðlilega þinglega meðferð, heldur troðið í gegnum þingið í síðustu viku haustþings með breytingartillögu meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar í samstarfi við samgönguráðherra? Það, eins og segir í stjórnarsáttmála, að allar áætlanir sem eiga að halda til lengri framtíðar þarf að gera í auknu samráði og með bættum samskiptum? Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og vil nú byrja á því að árétta það sem ég þurfti að segja nokkuð oft, að fyrir ári sagði ég að það væri engin vegtollahlið í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar. Ég hefði talað gegn þeim og þau væru ekki í stjórnarsáttmálanum og þar lenti ekki á minni dagskrá. Það breytir því hins vegar ekki að veggjöld hafa alltaf komið til greina. Hvalfjarðargangamódel hefur til dæmis gengið mjög vel og lauk núna með farsælum hætti þar sem við hættum gjaldtöku eftir því sem menn höfðu sagt hérna í Alþingi að þessi lög ættu að standa í 20 ár og þegar gjaldtökunni væri lokið þá verður þeim skilað til þjóðarinnar. Við það stóðum við. Af hverju nú þarf að grípa til veggjalda? Jú, það meðal annars vegna þess að í aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar í loftslagsmálum, í orkuskiptum, að þá höfum við orðið þess fullviss að tekjur ríkisins af bensín- og dísilgjöldum munu fara hratt lækkandi næstu ár og þær tekjur munu þó ekki duga fyrir þeim vegaframkvæmdum sem við svona almennt sættum okkur við. Eru í dag einhverjir 17–18 milljarðar, lækka 25 til 50% til ársins 2025 samkvæmt spám og gætu þess vegna verið orðnir að einhverju 9 milljörðum árið 2025. Og ég held að enginn sætti sig við það. Varðandi tímapressuna sem við erum í, þá það auðvitað þannig að ég veit að það sem hv. þingmaður áheyrnarfulltrúi umhverfis- og samgöngunefnd, að það hefur verið mikil vinna í allt haust. Þessi áform voru upphaflega kynnt í samgönguáætluninni, að það var talað að það kæmi vel til greina að skoða aðra þætti eins og þá sem hafa núna verið til skoðunar í nefndinni. Og ég veit að í samtölum við alla gesti sem hafa verið fjölmargir og á fjölmörgum
nefndarfundum og í viðræðum í nefndinni hefur slíkt komið fram og þetta samtal átt sér stað. Og ef það gengur upp að ná að ljúka þessu núna væri það frábært vegna þess að 4 ára áætlunin að renna út núna í lok þessa árs og það mjög mikilvægt fyrir Vegagerðina að hafa svolítinn fyrirsjáanleika í sínum áætlunum og hönnun og útboðum, meðal annars til þess að ná fram eins miklum hagræðingu í rekstri og útboðum eins og hægt er. Til máls tekur öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Björn Leví Gunnarsson. Eða suður. Takk fyrir, virðulegi forseti. Á fundum umhverfis- og samgöngunefndar hefur það komið fram að þó að það væri farið í einhverjar meiri háttar breytingar vegna veggjalda eða vegtolla eða hvernig sem það væri, að þá myndi það ekki hafa mikil áhrif á allavega næstu 2 ár, 2019 og 2020 varðandi framkvæmdir að gera og svo framvegis. Þannig að það virðist ekki liggja svo mikið á allavega að það sé hægt að klára samgönguáætlun eins og hún lítur út núna og taka þá stærri umræðuna með veggjöldin og réttri þinglegri meðferð. En af því að hæstv. ráðherra talaði um umhverfismál, þá langar mig til að bæta við hérna í lokin þá í seinni spurningunni, hvar sem sagt borgarlínan þá inn í þessum pakka öllum með veggjöldunum og öðru? Hver verður forgangur hennar í breyttri samgönguáætlun? Svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það er þannig að á þingmálaskrá ráðuneytisins míns ráðherra þá var mál í mars eða vorþingi þar sem við myndum fjalla svona félag sem myndi taka á þessu. Hér erum við að fjalla þingsályktun til langs tíma og það er rétt sem að hv. þingmaður vísar til að það er ekki klókt að vera að hreyfa mikið við 2019 og 2020 einfaldlega vegna þess að Vegagerðin komið langt í það ferli. Aftur á móti getur nefndin sett fram áætlun sem er þingsályktun og hún getur meðal annars falið það í sér að ráðherra sé skylt að koma með frumvarp eins og reynda tilstóð strax eftir nokkra mánuði þegar við sjáum svona betur þessa mynd og ég held að það sé óhjákvæmilegt að í ljósi þess ef allt gengur eins og til stendur að það þurfi síðan nýja samgönguáætlun næsta vetur þar sem við erum búin að ramma inn allt það sem við verðum að gera. Varðandi borgarlínuna þá er einmitt skýrt að þar koma inn fyrstu áfangarnir 2019 og 2020 og síðan mjög skýr texti það sem er að fara að gerast í framhaldinu. Og það er svona niðurstaða þessa vilja, þessa hóps sem við skrifum undir viljayfirlýsingu í september og skilaði af sér núna upp úr miðjum nóvember. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir fyrirspurn til hæstv. heilbrigðisráðherra. Virðulegur forseti, í nýlegri grein sem ég las í einu blaðinu kemur fram að hefur verið gerð könnun í Bretlandi áhrif og ævilíkur fátækra kvenna. Háskóli í Bretlandi gerði svona könnun og þar kom fram að dauðsföll meðal Breta sem búa við fátækt, sérstaklega kvenna, er mikill. Munurinn á konum sem lifa yfir fátækt og þeim sem lifa yfir velmegun eru 7 ár og fer aukandi. Það eykst bilið. Og konur sem lifa í fátækt, það lifa að meðaltali 78,8 ár í Bretlandi. Þetta er könnun sem var gerð 2001 til 2016. En þeir sem efnameiri 86,7 ár. Og ég er hræddur að það þurfi að gera svona könnun hér. Það þarf að athuga þetta vegna þess að ég veit fólk sem fer ekki til læknis vegna þess að það hefur ekki efni á því. Það byrjar á því að ganga frá húsnæðinu, síðan er það fæðið og læknisþjónustan er ekki í forgang. Og þess vegna spyr ég ráðherra að þetta eru mjög sláandi tölur og ég spyr því hæstv. Heilbrigðisráðherra hvort þetta hafi verið skoðað hér og hvort að það sé nokkuð öðru hér en í Bretlandi vegna þess að ég held að við þurfum að athuga það vel og vendilega vegna þess að það er mjög grafalvarlegt mál ef að
bæði konur og karlar, það vísu aðeins minna meðal karla en það meira meðal kvenna, get ekki leitað sér læknishjálpar vegna fátæktar og það bitnar svona illa á þeim. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Í fyrsta lagi þá því til að svara að Rúnar Vilhjálmsson hefur gert kannanir sérstaklega á því hvort og þá hverjir á Íslandi, karlar og konur, skipt eftir efnahag, hafa verið að neita sér læknisþjónustu og lyf. Mig minnir að nýjustu tölur frá hvað þetta varðar séu kannski 5 ára, eitthvað svoleiðis. Ég átti fund með honum nú á dögunum þar sem ég óskaði eftir því að þetta yrði gert aftur, ásamt úttekt á fleiri þáttum sem lúta að heilbrigðisþjónustunni. Bæði það hvað það sem hvernig fólk upplifir þjónustuna og hvað megi gera betur í henni. Ég sammála hv. þingmanni að fátækt eitt það alvarlegasta mein sem við þurfum að vinna gegn og það raunar þannig að samkvæmt heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna þá það markmið þeirra þjóða númer 1, það að vinna gegn fátækt og ég tek það mjög alvarlega í mínu embætti og geri það fyrst og fremst með því að stuðla að því að draga úr greiðsluþátttöku sjúklinga. Á næsta ári höfum við úr sérstökum 400 milljónum að spila sem snýst það að draga úr greiðsluþátttöku sjúklinga ennþá meira til viðbótar við það að draga sérstaklega úr tannlæknakostnaði aldraðra og öryrkja sem líka aðgerð gegn fátækt, eða það að segja að koma í veg fyrir það eins og við getum að fátækt komi í veg fyrir það að fólk geti notið heilbrigðisþjónustu og lyfja. Ég vil líka nefna það því að hv. þingmaður talar sérstaklega kyn að það skiptir gríðarlega miklu máli að við greinum heilbrigðisupplýsingar meira en við höfum verið að gera með tilliti til kyns, af því að það eru stórar breytur þar sem eru verulega áberandi að þarna eru kynin ólík. Og vil sérstaklega nefna þá rannsókn sem núna stendur yfir og lýtur að áfallasögu kvenna og tengslum áfalla við heilsu og heilbrigði síðar á lífsleiðinni. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svörin og það sem annað var sláandi í þessari könnun var það að þá benda rannsóknir til þess að banamenn þeirra fátækra sig oft veikindi sjúkdómar sem auðvelt sé að koma í veg fyrir. Þau eru að deyja úr sjúkdómum sem hefðu verið auðvelt að lækna ef þeir hefðu skilað sér inn í læknismeðferð. Og ég segi fyrir mitt leyti það þetta bara grafalvarlegt mál ef einhverjir geta ekki leitað sér læknishjálpar vegna fátæktar og það bitnar svo illa á þeim að þau deyja úr sjúkdómum sem mjög auðvelt væri að lækna ef þau skiluðu sér inn. Og það segir sig þetta sjálft að þeir sem lifa í fátækt í dag, að ég hef bara orðið því miður var við að læknisþjónusta ekki fyrsta, ekki öðru, ekki þriðja sæti. Fyrsta, öðru og þriðja sæti að lifa, bara hafa í sig á. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir öðru sinni. Já, virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni aftur fyrir það að halda þessu máli svona kirfilega á dagskrá því það skiptir auðvitað alveg gríðarlega miklu máli og þingmaðurinn nefnir hér almenn félagsleg skilyrði ef svo má segja sem að gera það að verkum að fólk situr upp með það að forgangsraða heilbrigðisþjónustu neðar á listan heldur en væri ella ef væri ekki við fátækt að etja. Og nú þetta staðan þannig að húsnæðiskostnaður langt fram úr því sem eðlilegt getur talist og það fjöldinn allur af Íslendingum sem að búa við ófullnægjandi húsnæðisaðstæður sem eru beinlínis heilsuspillandi og hafa áhrif á daglegt líf og þar með lífsgæðin og möguleika á því að halda heilsu og byggja hana upp sé hún ekki eins og bestur á kosið. En ég vil segja það hér undir þessum lið að ég að skoða það með hvaða hætti sé best að nýta þessar 400 milljónir á árinu 2019 og ég vonast til þess að geta greint þinginu frá því mjög fljótlega
og meginmarkmið mitt þar er að jafna aðgengi að heilbrigðisþjónustu óháð efnahag. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Forsætisráðherra. Hæstv. forseti. Ég stóð hér í ræðustól í síðustu viku undir dagskrárliðnum störf þingsins og vakti máls á samþykkt Sameinuðu þjóðanna Global Conduct of Safe, Orderly and Regular Migration. Tilgangur ræðu minnar var að vekja umræðu viðkvæmt mál, umræðu sem þarf að taka. Ráðstefnan stendur yfir í dag og á morgun í Marrakesh í Marokkó og fulltrúar Íslands, meðal annars Ragnhildur Arnljótsdóttir, ráðuneytisstjóri forsætisráðuneytis, eru þar til þess að samþykkja fyrir Íslands hönd. Reynslan í öðrum löndum kennir okkur að ef umræðan er ekki tekin, er hættan sú að umræðan lendi í höndum fólks sem aðhyllist öfgastefnur, sem oft áður en ekki eru byggðar á fordómum. Og á þeim vettvangi verður hún ljót og skilar engu góðu. Ég er ekki tilbúin til þess að sleppa umræðinni þangað. Íslenska þjóðin er smá og má ekki við slíku. Mikilvægt er að vel takist til, með öðrum orðum. Við fögnum nú 100 ára fullveldisafmæli og eining, sérkenni og sjálfstæði þjóðarinnar er dýrmætt. Við þurfum að standa vörð grunngildi samfélags okkar sem byggir meðal annars á frelsi og mannvirðingu. Málið varðar alla þjóðina og flestar þjóðir hafa séð ástæðu til þess að setja málið á dagskrá. Samþykktin er hápólitísk og hefur valdið klofningi til að mynda í ríkisstjórn Belgíu. Sumar Evrópuþjóðir setja fyrirvara og aðrar fresta ákvörðun samþykki þar til efni samþykktarinnar er útrætt. Ljóst er að kostnaður við þátttöku í slíkum verkefnum getur verið ærin og þolmörk velferðarkerfisins geta verið reynd. Ég hef 2 spurningar til hæstv. Forsætisráðherra. Hvaða umræðu hefur málið fengið og á hvaða vettvangi? Í öðru lagi, hvaða fyrirvarar eru gerðir við samkomulagið fyrir Íslands hönd og á hvaða forsendum eru þeir fyrirvarar gerðir? Þá svarar hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina þátttöku Íslands í alþjóðasamþykkt farendur, en sú samþykkt byggir á umræðu sem varð fyrir 2 árum á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna, þegar sérstakur leiðtogafundur Sameinuðu þjóðanna samþykkti svokallaða New York yfirlýsingu um málefni flóttafólks og farenda. Og í kjölfarið var farið að vinna að 2 samþykktum, annarri málefni flóttafólks og hinni málefni farenda, og sú yfirlýsing eða samþykkt sem er til umræðu í Marrakesh núna snýr að farendum. Það er talið að í heiminum séu 258 milljónir farenda og þeir hafa aldrei verið fleiri. Samþykktin, eins og ég segi, sem nú er til umræðu inn á grundvelli þessarar yfirlýsingar og hv. þingmaður spyr hvar hefur þetta mál verið til umræðu. Þetta mál hefur annars vegar verið til umræðu á vettvangi ríkisstjórnar og hins vegar hefur það verið kynnt utanríkismálanefnd Alþingis og var síðast kynnt þar í júnílok á þessu ári. Þannig að utanríkismálanefnd hefur verið haldið upplýstri. Það er afstaða íslenskra stjórnvalda að samþykkja þessa samþykkt, styðja málið, enda er ekkert í samþykktinni sem er ekki innan núgildandi lagaramma og framkvæmdar hans á Íslandi. Og lokaútgáfa hennar, eins og hún kemur fyrir þingi í Marrakesh, kallar ekki á lagabreytingar á Íslandi. Þátttaka í þessari samþykkt er í samræmi við áherslu ríkisstjórnarinnar stuðning við mannréttindi og núgildandi framkvæmdaáætlun málefni innflytjenda, og yfir þetta hefur verið farið af dómsmálaráðuneyti, utanríkisráðuneyti og félagsmálaráðuneyti. Ísland mun hins vegar fylgja fordæmi Danmerkur, Noregs, Bretlands og fleiri ríkja og árétta túlkun Íslands og samþykktinni sérstaklega, sem er meðal annars það að ítreka að við teljum ekki að þessi samþykkt hafi þau áhrif að breyta þurfi lögum á Íslandi, og mikilvægt er að hvert ríki hafi sjálfdæmi sína eigin innflytjendalöggjöf og stefnu í málefnum innflytjenda, enda teljum við að samþykktin feli það í sér. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson.
Hæstv. forseti. Ég þakka hæstv. forsætisráðherra kærlega fyrir svörin. Málið þannig vaxið að í samþykktinni stendur að samþykktin sé ekki lagalega bindandi og kom það fram í máli forsætisráðherra. Því hlýtur að sæta nokkurri furðu að það þurfi að setja fyrirvara við það sem ekki bindandi. Og maður hlýtur að setja spurningamerki líka við það að Sameinuðu þjóðirnar sem við erum hluti af og höfum áður tekið þátt í samvinnu með þeirri stofnun, að hún þurfi að taka þetta sérstaklega fram, ekki bara vegna þess að hún setur ekki lög, en að þjóðirnar þurfi að svara með þessum hætti. Hvers vegna það svo að þjóðir sem eru í Evrópusambandinu setja fyrirvara eða neita að skrifa undir slíkar samþykktir? Eru þær á einhverjum öðrum stað heldur en við erum hér á Íslandi? Nú svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir öðru sinni. Herra forseti, ég ætla að biðja hv. þingmann að biðja mig ekki að svara fyrir Evrópusambandið, því það get ég bara hreinlega ekki gert. En ég get svarað fyrir þau gildi sem bæði núverandi ríkisstjórn aðhyllist og hafa verið við lýði þegar kemur að stefnu Íslands í þessum málum, sem einmitt að fylgja því sem hefur verið samþykkt á vettvangi Sameinuðu þjóðanna allt frá því að mannréttindayfirlýsingin var samþykkt. Hún 70 ára í dag. Mikilvægasta yfirlýsing líklega sem hefur verið samþykkt á vettvangi Sameinuðu þjóðanna að fallast á þann skilning að mannréttindi séu algild, og í raun og veru algjörlega stórkostlegt að það hafi náðst saman þá yfirlýsingu á sínum tíma. Ég ekki viss að það næðist saman slíka yfirlýsingu í dag. Og þessi samþykkt farendur, hún byggir einmitt á þeim grunngildum sem við höfum haldið í heiðri í okkar 100 ára sögu, sem snúast lýðræði, sem snúast mannréttindi og sem snúast fjölbreytni, og fagna því að á Íslandi séu núna töluð 100 tungumál en ekki eitt eins og var fyrir 100 árum. Þessi samþykkt, það að hún sé ekki lagalega bindandi, kemur auðvitað ekki í veg fyrir að hver stjórnvöld fari yfir sína túlkun á samþykktinni. Það alsiða og kemur fram í þeirri fréttatilkynningu sem birt var á vef utanríkisráðuneytisins að það mun Ísland líka gera. Mér finnst þess að vera rétt að árétta það sem kom fram í mínu fyrra svari. Þessi samþykkt kallar ekki á lagabreytingar hér á landi, en hún snýst að tryggja réttindi hóps sem hefur aldrei verið fjölmennari og á að njóta eðlilegra mannréttinda. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Herra forseti, í nýliðinni viku féll dómur í Hæstarétti þess efnis að fyrirkomulag úthlutunar veiðiheimilda á makríl sem stuðst hefði verið við á árunum 2011 til 2014 stæðust ekki gildandi lög stjórn fiskveiða eða lög fiskveiðar utan lögsögu Íslands. Það ljóst að ekki aðeins gríðarlega fjárhagslega hagsmuni að ræða sem að skipta milljörðum ef ekki tugum milljarða króna. Heldur einnig ljóst að dómurinn snertir ýmis grundvallaratriði í fiskveiðistjórnun og það fyrirkomulag sem viðhaft hefur verið á undanförnum árum. Verður ekki annað ráðið af dómsorði heldur en að stjórnvöldum séu verulegar skorður settar úthlutun veiðiheimilda, jafnvel þegar takmarkaða veiðireynslu á nýjum tegundum innan lögsögunnar að ræða. Dómurinn vekur því eðlilega upp ýmsar spurningar hvar raunverulegt forræði á þessari sameiginlegu auðlind þjóðarinnar liggur. Hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra hefur lýst því yfir að hann telji endurskoðun laga óhjákvæmilega í kjölfar þessa dóms. Ljóst sé enda að fyrirkomulag veiðistjórnunar hafi verið ólögmætt. Óljóst hins vegar hvort það fyrirkomulag sem haft hefur verið uppi á síðari árum stangist einnig á við lög eða ekki. Í ljósi þess hversu mikilsverða hagsmuni hér að ræða langar mig að spyrja hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra eftirtalinna spurninga. Hyggst hæstv. ráðherra viðhafa þverpólitískt samráð við endurskoðun laga og reglugerða vegna þessa máls? Telur ráðherra að núverandi fyrirkomulag úthlutunar stangist einnig á við ákvæði laga fiskveiðistjórnun en dómurinn nær aðeins til úthlutunar og þess fyrirkomulags sem viðhaft var á árunum 2011 til 2014? Komi til endurskoðunar á fyrirkomulagi fiskveiðistjórnunar varðandi makríl, hvernig telur ráðherra að horfa eigi til veiðireynslu áranna eftir árið 2011? Nú svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson, óundirbúinn í fyrirspurn.
forseti. Þakka þessa fyrirspurn hér. Fyrst kom fram frá hv. þingmanni að hann teldi að það væri í raun verulega búið að draga í efa forræði þjóðarinnar undir yfir veiðiréttindunum. Ég vil í þessu sambandi bara vitna enn og aftur til gildandi laga sem segja að nytjastofnar á Íslandsmiðum eru sameign íslensku þjóðarinnar og úthlutun veiðiheimilda hún myndar hvorki eignarrétt né eitthvað óafturkallanlegt forræði. Þetta stendur í lögum og á grundvelli laga úthlutar Alþingi heimildum til ráðherra ráðstöfun þessara réttinda. Dómur Hæstaréttar núna fjallaði ekki neitt annað heldur en það að úthlutun ráðherra, sjávarútvegsráðherra fyrir árið 2011 stóðst ekki þá löggjöf sem Alþingi hafði sett. Það er ekki flóknara en það. Ráðherra fór ekki að lögum og þá þurfum við að taka til þess, en þær spurningar sem hv. þingmaður setur hér fram eru eðli málsins samkvæmt þær sem við þurfum að takast á við á komandi vikum. Það er alveg augljóst og það er verkefni sem bíður okkar. Ég vek athygli á því að þessi dómur féll á fimmtudaginn. Þetta er framkvæmd sem hefur verið stunduð frá árinu 2011. Það er flókið úrlausnarefni að koma einhverju lagi á veiðistjórnina í makríl. Við þurfum fyrst af öll að fara yfir málið með ríkislögmanni, yfir forsendur dómsins. Það hyggist við gera ef ég man rétt á morgun. Og í framhaldi af því mun ég leggja niður eitthvert verklag með hvaða hætti við tökumst á við þetta verkefni. En númer 1, 2 og 3 þá tel ég að við þurfum að fá lögfræðilega ráðgjöf okkar fremsta fólks á sviði skaðabótaréttar, eignarréttar, þegar við förum að skoða þær leiðir sem mögulega eru fyrir stjórnvöld til þess að vinda ofan af þessu verklagi sem að Hæstiréttur hefur nú dæmt ólöglegt. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég fékk nú ekki svar við neinni spurningu, en það sem kannski rétt þá að hnykkja á sérstaklega hyggst ráðherra viðhafa eitthvert sérstakt þverpólitískt samráð við þetta, því að hér eru stór álitaefni uppi og þetta hefur auðvitað talsvert um það að segja hvaða forræði við höfum yfir þessari sameiginlegu auðlind okkar, því að jafnvel hér þar sem að ræða nýja tegund í íslenskri lögsögu, þar sem takmörkuð veiðireynsla var fyrir hendi, talið í raun og veru að það sé einhvers konar sá á fund sem finnur fyrirkomulag á þessu eða svona frumbyggja fyrirkomulag varðandi veiðireynsluna. Og það hlýtur því að vekja upp þær spurningar hvaða svigrúm höfum við samkvæmt núgildandi löggjöf til þess að stýra úthlutun veiðiheimilda með skilvirkum hætti. En það er svona ítrekkaði spurningum mína varðandi þverpólitíska samráði. Það er líka ljóst að komi til breyting á það sem eingöngu verði stuðst við veiðireynslu þeirra ára sem þarna er vísað til, árana 2008 til 2010, þá eru það fyrst og fremst stærstu útgerðir landsins sem munu njóta góðs af því. Ég hygg að ein stærsta útgerð landsins, Samherji og tengdar útgerðir hafi fimmtung núgildandi veiðiheimilda og ljóst að það fyrirtæki muni þá njóta verulega góðs af því komi til þess að þessu verði endurúthlutað með vísan til þessarar veiðireynslu. Hæstv. ráðherra hefur haft forgöngu að upplýsa hagsmunatengsl sín við það fyrirtæki og sagt að hann myndi skoða sérstaklega hæfi sitt varðandi slík mál kæmu þau upp. Og því myndi ég vilja spyrja hæstv. ráðherra, telur hann slíkt eiga við í þessu tilviki? Forseti biður hv. þingmann að gæta tímamörkum. Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, það er víða farið í ræðu hv. þingmanns og þegar hann er hv. þingflokksformaður Viðreisnar komin hér líka í óundirbúnar fyrirspurnir? Ekki mér vitanlega. Við hv. þingmann bara halda ró sinni, sko. Það er víða farið hjá hv. þingmanni og þegar hann kallar það fyrirkomulag sem viðhaft er úthlutun makrílveiðiheimilda frumbyggja fyrirkomulag, þá vek ég athygli hv. þingmanns á því að það fyrirkomulag sem Hæstiréttur dæmir og kemst að niðurstöðu á fimmtudaginum er sett í tíð þáverandi sjávarútvegsráðherra Þorsteins Pálssonar sem ég vænti að hv. fyrirspyrjanda sé að góðu einu kunnur. Það fyrirkomulag var komið á í samráði allra þingflokka, í greinin, allri. Og það er það fyrirkomulag sem í þessu mikla samráði undir forystu þess að hæfa stjórnmálamanns var sett á sem hv. þingmaður telur frumbyggja fyrirkomulag.
umræðan fiskveiðistjórnar getur aldrei byggst á svona fullyrðingum. Þetta er bara vandað regluverk sem að ráðherra virti ekki og við þurfum að grípa til einhverjar ráðstafanir í kjölfarið á því. Að síðustu tekur til máls og beinir óundirbúinni fyrirspurn til hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, að allt öðrum málum. Súrnun sjávar á hæfisvísu er alvarleg staðreynd, það leikur enginn vafi á því og því meir sem sjórinn kemur til með að líkjast sódavatni því verður það. Og súrnunin hún er hraðari í köldum sjó en heitum og hefur margvísleg áhrif á stórar sem smáar lífverur, til dæmis allar sem eru kalkríkar. Og súrnunin hún kemur til með að ganga upp alla lífkeðjuna ef hún nær langt á næstu áratugum. Og Norður-Atlantshafið og Norður-Íshafið, þetta eru risahafsvæði og Ísland ræður jú yfir hafsvæði sem er 7 sinnum flatarmálið. Og vöktun á súrnun hér á landi, hún hefur staðið yfir í ríflega 3 áratugi og hún hefur borið vott mikla framsýni og þar hafi bæði Hafrannsóknastofnunin og Háskóli Íslands átt samstarf. Og ég tel mjög brýnt að bæta þessa vöktun og þar er alþjóðleg samvinna lykilatriði á vettvangi norðurslóðasamstarfs eða norðurlandasamstarfs eða milliþjóðasamstarfs eða hvað eina. Og mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra hvað líður í þessum efnum, það er að segja vöktun og þessari millilandasamvinnu eða alþjóðasamvinnu við varðandi súrnunina. Og síðan er það jú þannig að súrnunin hún getur haft og er kannski þegar farin að hafa áhrif á íslenska sjávarútveg. Og þar þarf að vinna úttekt, koma með ólíkar sviðsmyndir miðað við mislangt gengna súrnun. Og þá spyr ég hæstv. Ráðherra, þarf ekki að koma á dagskrá slíkri úttekt og hvernig mætti helst gera það? Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson á undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Það er rétt sem að kemur fram í máli hans að Hafrannsóknastofnun hefur núna á 4. áratug stundað rannsóknir í Norður-Atlantshafi á ólífrænu kolefni í sjó og þar af leiðandi súrnun sjávar og þetta eru sennilega einar lengstu samfelldu mælingar sem við fyrirfinnum í veröldinni á þessu fyrirbæri. Þannig að Hafrannsóknastofnun okkar hefur vaktað þetta mál á allan hátt mæta vel og ég sé það og veit til þess að hún er í öflugu samstarfi við hvort tveggja háskóla sem að standa framarlega á þessu sviði, bæði austanhafs og vestan og sömuleiðis alþjóðlegar stofnanir í þessum efnum. Þannig að það er eins og hv. fyrirspyrjandi nefnir hér margvísleg alþjóðleg samvinna í gangi. Það er aðkallandi eins og hv. fyrirspyrjandi nefnir að auka rannsóknir og meðal annars af þeim sökum og af því leiddi að þetta ákvæði tekið inn í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur þar sem kveðið er á það að efla rannsóknir á þessu sviði og þá í tengslum við vísindasamfélagið og sjávarútveg. Og meðal annars í þessu skyni hefur Hafrannsóknastofnun verið að reyna að víkka út sín sambönd og efna til frekara samstarfs heldur en orðið er og í því sambandi vil ég nefna stofnun í Bandaríkjum sem heitir Woods Hole sem að Hafrannsóknastofnun er komin í samband við og ég veit í rauninni ekkert á þessu stigi hvað út úr því kann að koma en vissulega eins og hv. þingmaður nefnir hér þurfum við að standa okkur vel í því áfram að gæta þessum breytingum sem að við erum farin að sjá í raun í hafinu í kringum Ísland og lykilstofnun okkar þar er Hafrannsóknastofnun. Ég kem kannski að því að hverju við ættum að horfa frekar í síðara andsvari. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Já, herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið og jú, það er brýnt að auka rannsóknir. Stundum er sagt að vísindamenn séu sífellt að fara fram á auknar rannsóknir en í þessu tilviki er það mjög mikilvægt vegna þess að eins og ég kom
fram með hér áðan þá gengur súrnunin hraðar í köldum sjó en heitum. En aðeins varðandi þessa úttekt sem ég var að auglýsa eftir, það hefur einmitt komið fram í mínum samtölum við bæði bandaríska vísindamenn og íslenska vísindamenn að það brýnt að fara að hyggja að þessu nú þegar. Það hægt að setja upp ólíka sviðsmyndir af því hver súrnunin er orðin og reyna síðan að komast að þessu, hvernig þetta muni hugsanlega líta út, og það hægt að hugsa sér þetta doktorsverkefni í tengslum við einhverja háskóla eða alþjóðlegt doktorsverkefni meðal nokkra sérfræðinga, en líka að setja niður sérfræðinganefnd, íslenska sem alþjóðlega, til þess að komast að hinu sanna. Þá svarar hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, já, ég vil taka undir þau orð sem hv. þingmaður hefur hér nauðsyn þess að gera þessu úttekt, og það kann vel að vera að það séu mismunandi leiðir til þess að standa að henni. Ég skal vera fyrstur manna til þess að ljá máls á því að efna til umræðu það með hvaða hætti við best getum gert þetta. Ekki er ég sérfræðingur á þessu sviði og reiði mig á ráðgjöf og þekkingu hvoru tveggja Hafrannsóknastofnunar og síðan vísindasamfélagsins. Þannig að það er sjálfsagt mál að taka það upp, því að þarna á ferðinni greinilega mjög miklar breytingar sem virðast að ganga fram með meiri hraða heldur en menn ætluðu hér fyrir tiltölulega fáum árum síðan. Ég vil þó nefna það að það er verið að vinna að ýmsum þáttum og hefur verið unnið og lagt í mjög mikla vinnu sem getur nýst okkur í þessum efnum, sem snýr til dæmis skýrslu vísindanefndar loftslagsbreytingarnar sem ég vænti að hv. þingmaður þekkir. Ég er opinn fyrir öllum möguleikum á því að taka þetta mál lengra og fagna því að geta átt samstarf við hv. þingmann framhaldið. Umræðum annað dagskrármálið er lokið. Forseti vill geta þess að vænta má atkvæðagreiðslu afbrigði í upphafi síðari fundar, þar sem von er á breytingartillögum eða þingskjölum sem afbrigða þarf við til þess að þau megi koma á dagskrá fundarins. Gera má ráð fyrir því að sú atkvæðagreiðsla verði upp úr 5 eða einhvern tímann á 6. tímanum að afloknum fyrirspurnum þeim sem nú eru næst á dagskrá. Tekið fyrir þriðja dagskrármálið, fyrirspurn til samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra frá Guðmundi Andra Thorssyni, framkvæmdir við Arnarnesveg og stefnumörkun í samgöngumálum, mál 429 á þingskjali 578. Til máls tekur hv. fyrirspyrjandi, 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, mig langar að spyrja hæstv. samgönguráðherra ástæður þess að framkvæmdir við Arnarnesveg skuli hafa dregist svo mjög sem raun ber vitni og hvort ráðherra telur ásættanlegt að þær dragist enn frekar. Í framhaldi af því þá vil ég spyrja hæstv. ráðherra hvort hann telji ekki mikilvægt að það endurspeglist við stefnumörkun í samgöngumálum að mörg fjölmennustu sveitarfélög landsins eru á suðvesturhorninu. Arnarnesvegur sem hér ræðir á að liggja frá Rjúpnavegi að Breiðholtsbraut. Þessi framkvæmd var inni á síðustu samgönguáætlun 2011 til 2022 en hefur nú enn verið slegið á frest í nýrri samgönguáætlun og er ekki áformuð fyrr en 2024. Það hefur margoft komið fram og nú síðast í harðorðu bréfi sem bæjarstjóri Kópavogs, Ármann Kr. Ólafsson, sendi okkur þingmönnum Suðvesturkjördæmis í síðasta mánuði, að þessi framkvæmd sé í orðsins fyllstu merkingu lífsnauðsynleg, þar sem viðbragðstími í efri byggðum Kópavogs stenst ekki þær kröfur sem eru gerðar sjúkraflutninga og eldsvoða. Umferð í gegnum Vatnsendahverfið er orðin allt of mikil og gatnamót Breiðholtsbrautar og Vatnsendavegar eru löngu sprungin en þar fara yfir 12.000 bílar á sólarhring með tilheyrandi töfum. Virðulegi forseti, hér á suðvesturhorni landsins býr ansi margt fólk sem greiðir skatta og skyldur og kýs fulltrúa sína til setu á Alþingi en virðist eigi að síður stundum mæta einhvern veginn afgangi þegar kemur að útdelingu fjár
til vegaframkvæmda eins og Hafnfirðingar hafa heldur ekki farið varhluta af og má í því sambandi minna á það ófremdarástand sem hlotist hefur af því að Reykjanesbraut, fjölfarnasta þjóðbraut landsins, liggur í gegnum bæinn þeirra. Ég held að það sé útbreidd tilfinning hjá þessum íbúum fjölmennustu sveitarfélaga landsins að þeir séu sniðgengnir. Nema nú virðist allra náðarsamlegast vera í bígerð að leyfa þeim að greiða sjálfir fyrir samgöngubætur með veggjöldum, ekki vegtollum sem hæstvirtur ráðherra ákaflega andvígur að því kom fram áðan, heldur veggjöldum. Þá svarar hæstvirtur samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka fyrir þessa fínu fyrirspurn og tækifæri til að ræða einmitt þennan mikilvæga veg. Eina spurningum hv. þingmanns eru af hverju það dregist svo mjög og miklu meira og dregist enn frekar. Stóra svarið er auðvitað það að Arnarnesvegurinn og þau áform þar hafa ekki dregist neitt meir heldur mörg önnur áform hringinn í kringum landið, ekki neitt. Það er hins vegar ekki ásættanlegt að þau dragist enn frekar og ég kem aðeins betur inn á það á eftir. Varðandi síðan þá yfirlýsingu hv. þingmanns að íbúar hér á þessu svæði, þessu fjölmennasta svæði landsins, upplifi það að þeir fái lítið af útdeilingu fjár til samgöngumála, þá er rétt að rifja það upp að í gildi enn, þó að það voru samkomulag í nýjustu nefnd í samskiptum ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu milli SSH og ríkisins, að það sé nauðsynlegt að taka upp samning sem gerður var milli ríkisins og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu 2012 og ef ég man rétt, þá satt bæði fulltrúi flokks hv. þingmanns í borgarstjórn, jafnvel sem borgarstjóri eða staðgengill hans á þeim tíma, sem og í ríkisstjórn. Sá samningur snerist það að hér yrði ekki farið í neinar meiri háttar framkvæmdir í 10 ár, þar að segja árunum 2012 til 2022, gegn því að ríkið greiddi 1 milljarð til almenningssamgangna. Við þann samning við ríkið staðið. Við ætlum hins vegar að rjúfa hann einhliða með því að hefja framkvæmdir árið 2019. Það getur glatt hv. þingmann. En það getur verið að upplifun almennings hér á svæðinu sé einmitt þessi, en hún auðvitað grundvölluð á þessu samkomulagi sem að almenningur hér þyrfti þá að spyrja sveitarstjórnirnar sínar hérna á svæðinu af hverju þeir gerðu svona samning til 10 ára. En staðreyndin hins vegar sú að það hefur unnið við Arnarnesveg undanfarin ár og það er búið að klára þann hluta vegar sem nær frá Reykjanesbraut að Fífuhvammsvegi og eins og hv. þingmaður kom inn á, þá er kaflinn frá Rjúpnavegi að Breiðholtsbraut eftir. Meðal annars hefur þar verið ágreiningur milli sveitarfélaganna, Reykjavíkurborgar og Kópavogs nákvæmlega útfærsluna á því hvort þarna hefur mislagt gatnamótið ekki. Það er eitt af því sem hefur valdið seinkunum á þessu. Tillaga samgönguáætlun gerði ráð fyrir fjárveitingu að fjárhæð 1,5 milljarði til verksins á árunum 2024 til 2028, þess að á næsta 5 ára tímabili eftir fyrstu 5 árin, sem dugar vel til að klára þessa framkvæmd. Og þegar unnið var að gera áætlun framkvæmdir sem fjármagnaðar verði með veggjöldum, sem hv. þingmaður kom inn á, þá er þessi framkvæmd einmitt ein af þeim framkvæmdum sem koma mjög vel til álita í þeim efni og þannig verður vonandi hægt að flýta framkvæmdum umtalsvert við þennan vegakafla. Og ég vona svo sannarlega það takist, en það er auðvitað háð því að samgönguáætlun klárist hér í þinginu. Varðandi stefnumörkun í samgöngumálum, hvort að hún endurspegli að mörg fjölmennustu sveitarfélög landsins séu á suðvesturhorninu, þá tel ég að mikilvægt að stefnumótun í samgöngumálum endurspegli áherslu sveitarfélaga á suðvesturhorninu sem og auðvitað sveitarfélaga annars staðar á landinu. Og það hafa nokkur skref verið stigin í þá átt á þessu eina ári sem ég hef verið í ráðuneytinu. Í september síðastliðinn þá undirritaði ráðherrann fyrir hönd íslenska ríkisins og borgar- og bæjarstjórar á höfuðborgarsvæðinu fyrir hönd SSH, Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, viljayfirlýsingu viðræður samgöngur á höfuðborgarsvæðinu og miðað var við að niðurstöður viðræðnanna yrðu hluti af langtímaáætlun ríkisins til ársins 2033, næstu fjármálaáætlun frá 2020 til 2024 og fjárfestingaráætlana sveitarfélaganna með fyrirvara um samþykki Alþingis og viðkomandi sveitarstjórna. Og í viljayfirlýsingunni segir að forgangsröðun, fyrirkomulag fjármögnunar og útfærsla verkefna verði unnin í sameiginlegum verkefnahópi. Það verði horft á alla samgöngumáta á höfuðborgarsvæðinu og tengingar við höfuðborgarsvæðið í heild sinni. Og til grundvallar þessu voru lagðar meðal annars tillögur stýrihóps samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins, sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu og Vegagerðarinnar bættar samgöngur á höfuðborgarsvæðinu frá febrúar 2018
á síðasta ári. Þessi 10 ára samningur sem ég minntist hér á áðan tilraunaverkefni bættar almenningssamgöngur, svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins 2015 til 2040, höfuðborgarsvæðið 2040 sem sýn vegagerðarinnar og önnur gögn sem gagnast viðræðunum. Og þessi hópur hann skilaði útfærðum tillögum í nóvember sem nú þegar búið að kynna fyrir umhverfissamgöngunefnd þingsins í kjölfarið og það til umfjöllunar og þar meðal annars verið að taka á hvernig borgarlínan geti hafist á almenningssamgöngunnar á árunum 2019 og 2020 og síðan samkomulag að þessi samningur frá 2012 til 2022 sem einmitt hefur valdið því að framkvæmdir á þessu svæði hafa verið litlar í stofnbrautum hann verið tekinn upp. Til máls tekur og gerir stutta athugasemd hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Guðmundi Andra Thorssyni fyrir þessa fyrirspurn og tek undir hvatningu hans til hæstv. ráðherra samgöngumála að raða því að klára framkvæmdir við Arnarnesveg framar í samgönguáætlun, enda eins og kom fram í máli hv. þingmanns það löngu orðið brýnt að þær samgöngubætur verði gerðar, enda snúast þær öryggi þúsunda íbúa sem búa á svæðinu, sem bæði hafa bent á það sjálf til kjörinna fulltrúa en líka sveitarstjórnarfólk sem hafa bent á þetta miklum þunga undanfarin ár og hafa beitt sér hér bæði til okkar og til ráðuneytisins. Þannig ég vil bara hvetja hæstv. ráðherra til dáða þegar kemur að þessum framkvæmdum. Og varðandi veggjöldin sem fyrirspyrjandi kom líka inn á í sinni fyrirspurn, þá þar að ræða pólitíska ákvörðun sem við verðum líka að gefa okkur tíma til þess að ræða í þaula, enda kannski stór og fyrirferðarmikill hluti af því að ýta framar framkvæmdum inn í samgönguáætlun og þá það að ræðast hér innan veggja þingsins. Til máls tekur og gerir stutta athugasemd hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Una María Óskarsdóttir. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Guðmundi Andra Thorssyni fyrir spurninguna. Ég þakka einnig hæstv. ráðherra svörin. Ég vil taka undir áhyggjur vegna dráttar á framkvæmdum við Arnarnesveg. Hvernig má það vera að hægt sé að taka ákvörðun að fresta svo veigamikilli framkvæmd? Samkvæmt áætlun hæstv. ráðherra á framkvæmdin að hefjast 2024 en ekki 2019 eins og var áætlað áður. Framkvæmd Arnarnesvegar skiptir sköpum fyrir öryggi meirihluta þjóðarinnar sem hér býr. Arnarnesvegur kemur til með að létta á umferð og efla þar með öryggi almennra vegfarenda á svæðinu og það sem meira og öllu alvarlegra. Ég var nýlega á fundi með slökkviliðsstjóra höfuðborgarsvæðisins og staðan auðvitað grafalvarleg eins og áður hefur komið fram. Staðan þannig að hún óboðleg og hættuleg þar sem slökkviliðs- og sjúkraflutningamenn komast ekki á milli staða á þeim tíma sem stofnunin hefur skilgreint sem ákvarðaðan viðbragðstíma. Kópavogsbúar og Garðbæingar auðvitað gapandi hissa á ákvörðun ráðherra. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og gerir stutta athugasemd. Virðulegur forseti, ég vil þakka hæstv. þingmanni Guðmundi Andra Thorssyni fyrir þessa fyrirspurn. Þetta mjög nauðsynlegur vegur. Þetta bara einn áfangi í því að reyna að minnka þessa stíflu sem alltaf á Reykjanesbraut á ákveðnum álagstímum. Og það eiginlega óskiljanlegt að þessi vegaframkvæmd skuli ekki bara vera í algjöru forgang og það sé bara gengið í það að leysa þetta bara 1, 2 og 3. Vegna þess að eins og tekur fram í sambandi við Suðvesturkjördæmið að við höfum flóttamannaveg sem við Urriðakotsvatn og þar framhjá og það verið að nota hann og núna komin flóttamannanes sem yfir Arnarnesið og flóttamannagjá til þess að komast framhjá Kópavogsgjánni og fólk að leita að einhverjum flóttaleiðum en á sama tíma það vantar yfir ofanbyggðarveg sem var á dagskrá. Hann var þarna inni og það búið að teikna hann en einhvern veginn hvarf hann. Það það sem við þurfum til að leysa þessi mála sem maður sitja ekki alltaf fastur í bílum á ákveðnum álagstímum. Máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson og gerir stutta athugasemd. Forseti leggur áherslu á með orðunum stutta athugasemd, þá það athugasemd sem tekur að hámarki 1 mínútu að flytja.
Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Guðmundi Andra Thorssyni fyrir þessa fyrirspurn samgöngur á höfuðborgarsvæðinu og meðal annars Arnarnesveg, og hæstv. ráðherra samgöngumála, Sigurður Ingi Jóhannsson, fór mjög vel yfir, útskýrði mjög vel stöðu mála. Það knýr víða þörf, það liggur ljóst fyrir, en eins og kom fram hér í máli annarra hv. þingmanna sem hér hafa talað, þá er ekki bara um að ræða greiðari samgöngur á Arnarnesvegi dag frá degi, heldur er hér gríðarlegt öryggi íbúa að ræða. Og þess vegna vil ég fagna því sérstaklega sem kom fram í máli hæstv. samgönguráðherra Sigurðar Inga Jóhannssonar að leita leiða til að klára þennan kafla vegarins sem nær frá Rjúpnavegi að Breiðholtsbraut, og með nýjum áætlunum að þessi framkvæmd verði í forgangi að flýta. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson, og gerir stutta athugasemd. Stutta. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Guðmundi Andra Thorssyni fyrir að vekja máls á þessu mikilvæga efni. Það er ekki tilviljun, herra forseti, að þingmenn sem geta talið sig til þingmanna Kópavogs skuli fjölmenna hér í ræðustól og ræða þetta mál sérstaklega, vegna þess að málið er afar brýnt og hefur lengi verið til umræðu innan sveitarstjórnar í Kópavogi og raunar áður á þingi. Framkvæmdin sem slík er í rauninni, það er eiginlega ótrúlegt, hún skuli ekki vera löngu kláruð, af því að þeir sem til þekkja 90 gráðu beygina sem núna er á Rjúpnavegi, sem er eiginlega eins og alveg út úr kú og alveg makalaust að það skuli ekki hafa orðið fleiri slys þar heldur en þó hafa orðið, og óskandi að hæstv. ráðherra og Alþingi finni leiðir til þess að bæta úr þessu. Þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir, og gerir stutta athugasemd. Virðulegur forseti, það er erfitt að gera stutta athugasemd í svo stóru og veigamiklu máli. En þetta vil ég þó segja. Ég fagna því sem að ráðherra kom inn á áðan, að það er auðvitað nauðsynlegt að horfa út fyrir boxið og flýta stórum og mikilvægum framkvæmdum. Og þá er ég sérstaklega reyndar að horfa á höfuðborgarsvæðið, en ég veit að þær eru víða. Ég verð þó að nota tækifærið og taka það fram að verkefnið sem hæstv. ráðherra nefndi tilraunaverkefni eflingu almenningssamgangna fól í sér að fresta átti ákveðnum stórum framkvæmdum hér á höfuðborgarsvæðinu. Arnarnesvegurinn var ekki einn af þeim því hann var á áætlun, og það var aldrei hluti af samkomulaginu að þeim vegi yrði frestað. En ég fagna því aftur og ég hvet hv. umhverfis- og samgöngunefnd til að taka þetta inn í málið núna, því að við vitum öll að þessi vegur er gríðarlega mikilvægur. Á sama tíma er auðvitað ástæða til þess að horfa á þennan samning sem gerður var niðurgreiðslu á almenningssamgöngum hér á höfuðborgarsvæðinu og landið allt. En munum það líka að almenningssamgöngur er ekki lögbundið verkefni sveitarfélaga. Og alls staðar hérna í kringum okkur þá er þetta sameiginlegt verkefni ríkis og sveitarfélaga að halda uppi öflugum almenningssamgöngum. Til máls tekur 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson, og gerir stutta athugasemd. Herra forseti, byrja á því að þakka hv. þingmanni Guðmundi Andra Thorssyni fyrir að vekja máls á þessu mikilvæga máli. Ég held að það blasi að við erum að súpa seyðið af því að áratugaskeið hefur höfuðborgarsvæðið verið nokkurs konar olnbogabarn í samgöngumálum og menn hafa ekki gert sér grein fyrir því hversu mikill vöxtur hefur verið á þessu svæði. Íbúum hefur fjölgað mikið, bílum hefur fjölgað mikið, íbúum hefur fjölgað mikið. Allt hefur þetta skapað vandamál sem eru það stór í sniðum að það er okkur til vansa hvernig við höfum látið þetta sitja á hakanum, og er enn eitt dæmið það hvað okkur skortir oft langtíma hugsun í okkar málum. Vonandi verður gerð á þessu bragarbót og við lærum að áætla til lengri tíma og forgangsraða málum þar sem að þörfin er brýnust, og þörfin er brýnust hér á höfuðborgarsvæðinu. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson, og gerir stutta athugasemd.
Virðulegur forseti. Umræðan þessa mikilvægu samgönguframkvæmd ein af birtingarmyndum þess hver staðan í samgöngumálum almennt í landinu. Það auðvitað víða kreppir skóinn og við sjáum það að alls staðar út allt land og hér á höfuðborgarsvæðinu miklu víðar eru mjög brýnar framkvæmdir sem hafa ekki náð framgangi vegna þeirra aðstæðna sem eru uppi, fyrst og fremst sem snúa að fjármögnun. Þetta risavaxið verkefni fyrir þjóðina að takast á við þetta og það þess vegna sem að umhverfis- og samgöngunefnd þingsins einmitt núna að reyna að brjóta blað í umræðunum samgöngumál, reyna að brjóta blað í því að hér verði hægt að fara í alvöru átak í samgöngumálum. Þetta hefur verið til umræðu núna í langan tíma að við þurfum að leita út fyrir boxið, við þurfum að þróa aðferðafræði sem að gefur okkur aukið svigrúm til þess að fara hér í stór átak. Ég vona að það gangi eftir, virðulegur forseti, að þetta þing núna gefi það í jólagjöf til íslensku þjóðarinnar að slíkt átak geti farið á stað, sá bolti geti farið að rúlla fullri alvöru. Það í höndum okkar að klára það. Það lykillinn að því að við getum farið hér í miklu stærri og betri skref á næstu árum heldur en við búum við og höfum búið við undanfarin ár. Og tekur til máls 87. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Hanna Katrín Friðriksson, og gerir stutt athugasemd. Forseti. Í þessari umræðu hér, sem ég þakka hv. þingmanni fyrir, kristalliserast sú staðreynd sem að ég held okkur öllum sé fullkunnugt og líklega fáum öðrum en betur en hæstv. Samgönguráðherra, að hann stendur frammi fyrir því að forgangsraða verkefnum sem við getum öll með nokkuð góðum rökum fært nokkuð góð rök fyrir því að eiga öll að vera efst í forgangsröðinni. Og það ekkert sérlega auðvelt verkefni. Ég fagna því að það séu komnar niðurstöður úr vinnuhópum sem lúta að breyttri fjármögnun, sem lúta að betri samgöngum, bæði almennings og öðrum hér á höfuðborgarsvæðinu og betri flugsamgöngum og flugvöllum. Ég hins vegar þeirrar skoðunar að þetta sé það seint framkomið, svo stór úrlausnarefni þurfi það mikla umræðu að það sé ótækt annað en að fresta þessu fram yfir jól, ef vel á að vera, og ég átta mig satt best að segja ekki á því að þörf sé á að keyra þetta mál áfram í þetta miklu hraða þegar að ræða. Það ekki einu sinni að mínu mati svo mikill pólitískur ágreiningur málið. Við þekkjum þörfina, þetta eru vel ígrundaðar tillögur sem koma fram. Það þarf hins vegar tíma til að setja þær saman í eina heildstæða áætlun og ræða við fólk þessar grundvallarbreytingar sem þær fela vissulega í sér fyrir íslenskt samfélag. Þá tekur til máls og gerir stutt athugasemd hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis. Hæstv. forseti, mér fannst rétt að hér heyrðist rödd úr öðru kjördæmi en því sem hér ræðir. Hér hafa menn komið upp og sagt, hv. þingmenn, af hverju þessi framkvæmd ekki í forgrunni, hún svo mikilvægasta. En, og það alveg rétt, en fólk í öðrum kjördæmum hefur líka þessa röksemdafærslu með verkefnin á sínu svæði og það fólk hefur líka rétt fyrir sér. Vissulega mikill umferðarþungi hér. Það hefur mikið breyst á stuttum tíma. Okkur hefur ekki tekist að hafa þá stefnu hér og taka þátt í því að nýta almenningssamgöngur svona almennt séð. Þannig að við erum mikið á okkar eigin bíl. En við stöndum frammi fyrir gríðarstóru verkefni, risastóru verkefni sem engin pólitískur ágreiningur Það ætla ég bara rétt að vona og okkur beri gæfa til að gefa sjálfum okkur það og þjóðinni í jólagjöf að við komum þessum mikilvægu verkefnum áfram og við náum að stíga skref núna, við ætlum að stíga út fyrir kassann og takast á við þetta af alvöru. Þá tekur til máls að nýju hv. fyrirspyrjandi, hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin og ég þakka þeim fjölmörgu sem tóku til máls þessa fyrirspurn og tóku undir með mér nauðsyn þessarar framkvæmdar. Flest af því sem þar kom fram tek ég undir heils hugar, þó ekki allt. Ég fannst sumt svona kannski nokkuð fært í stílinn. Ég myndi ekki segja að Arnarnesvegur, Arnarnesvegur vissulega ansi stór framkvæmd, en ég myndi kannski ekki kalla Arnarnesveg risavaxið verkefni eins og manni heyrðist hv. þingmaður Jón Gunnarsson
talaði hér áðan. Og eins held ég að það sé nokkuð ofmælt að Arnarnesvegur hafi ekki komist á dagskrá vegna þess að borgarstjórinn í Reykjavík hafi sérstaklega lagst gegn þeirri framkvæmd eða þar hafi hamlað alveg sérstaklega áform auknar almenningssamgöngur. Ég held að almenningssamgöngur bara komið þessu máli ekkert við. Ég vil ítreka þakkir mínar fyrir þessa umræðu og ljúka þessu á því að vitna hér í það sem kemur fram í umsögn Kópavogsbæjar samgönguáætlun, umsögn frá bæjarráði Kópavogs samgönguáætlun, og þar segir meðal annars, með leyfi forseta: á samgönguáætlun 2011 til 2022 lenti Arnarnesvegur milli Rjúpnavegar og Breiðholtsbrautar í enn einni frestuninni og var færður aftur á samgönguáætlun yfir á tímabil 3 árin 2019 til 2022. Nú gengið enn lengra og veginum frestað til áranna 2024 til 2028. Kópavogsbúar hafa sýnt mikla biðlund og tóku síðustu frestun þegjandi í ljósi aðstæðna. Þessi nýjasta frestun hins vegar ekkert annað en dónaskapur gagnvart íbúum Kópavogs og höfuðborgarsvæðisins alls. Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson öðru sinni. Virðulegi forseti, þakka fjölmörgum þingmönnum áhuga á þessu máli og hef fullan skilning á því. Þannig það nú bara samgöngumál almennt hvar sem þau eru, og verkefni sem við stöndum frammi fyrir, það risavaxið. Það annars vegar það að umferðarþungi hefur aukist gríðarlega mikið, ekki síst hér á suðvesturhorninu, reyndar líka Suðurlandsveg og Vesturlandsveg og Reykjanesbraut. En víðar á landinu grunnkerfið ekki enn uppbyggt. Fólk einfaldlega kemst ekki á milli staða. Atvinnufyrirtækin koma ekki vörum sínu á markað og fólk kemst hvorki til skóla né vinnu. Þannig að áskorunin risavaxin. Og ég fullyrði hér líka aftur og vil ítreka að þetta verkefni hefur ekki frestast neitt meir heldur en önnur verkefni. Samgönguáætlanir hér fyrir tíma voru ófjármagnaðar, óraunhæfar, óskalisti sem menn geta bent á ef þeir vilja, en aldrei líklegt til framkvæmdar. Núna erum við komin á þennan stað. Það líka mjög mikilvægt þegar Vegagerðin að hanna framkvæmdir, vegaframkvæmdir, samtengingar á milli sveitarfélaga, að sátt sé milli sveitarfélagana í svæðisskipulagi, ekki bara legu vegarins eða framkvæmdarinnar, heldur einnig útfærslu. Það hefur ekki legið fyrir þessa framkvæmd. Þess vegna menn að leita annarra leiða. Það mun án efa hafa haft áhrif til seinkunar þegar menn að skipuleggja hluti. Það nóg af öðrum verkefnum sem liggja fyrir sem allir eru sammála um. Þannig að ég held að það sé svona hluti af skýringunni. En ég vil taka undir að þessi vegur, hann gríðarlega mikilvægur varðandi umferðaröryggi, en ekki síður vegna annarra öryggisþátta sem menn hafa bent á. Og það þess vegna sem við höfum verið að leita leiða, bæði við í ráðuneytinu og áformuðum það strax í samgönguáætlun og svo núna umhverfis- og samgöngunefndin hvernig við getum flýtt framkvæmdum, og þessi framkvæmd ein þeirra, en þá með breyttri gjaldtöku í vegakerfinu, heildstætt. Og það ástæður fyrir því sem ég get því miður ekki farið yfir þar sem tíminn búinn. Það rétt. Þriðja dagskrármálið útrætt. Útbýtt á fundinum þingskjali 638 ýmsar aðgerðir í samræmi við forsendur fjárlaga 2019. Nefndarálit meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 639 ýmsar aðgerðir í samræmi við forsendur fjárlaga 2019, breytingartillaga meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 640 höfundalög, frumvarp, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson og fleiri. Og þingskjali 641 veiðigjald, breytingartillaga Þorsteinn Víglundsson og fleiri. Tekið fyrir fjórða dagskrármálið, fyrirspurn til mennta- og menningarmálaráðherra frá Guðjóni S. Brjánssyni, símenntun og fullorðinsfræðsla, mál 352 á þingskjali 424. Til máls tekur hv. fyrirspyrjandi, hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra að sitja hér fyrir svörum með okkur. Mig langar að beina til hennar spurningum varðandi starfsemi símenntunarmiðstöðva eða fullorðinsfræðslunnar eins og hún oft nú nefnd, en spannar auðvitað miklu meira. Símenntunarmiðstöðvar eru líklega 11 talsins hringinn í kringum landið og það búið með misjafnlega að þeim. Forsendur fjárúthlutunar til starfseminnar virðast mjög óljósar.
Það munur á milli þeirra af innri gerð eftir því hvar þær eru í sveit settar, hvort þjónustusvæðið er víðfeðmt, ég nefni Vesturland, Vestfirði og Austurland, eða landfræðilega mjög afmarkað eins og í Vestmannaeyjum, Suðurnesjum, og það hafa orðið breytingar á samsetningu starfseminnar og breytingar á samsetningu skjólstæðinga á umliðnum árum. Afþreyingarnámskeið sem voru svo algeng hér áður fyrir, þær eru nú horfnar, en við hafa tekið viðamikil fræðsluverkefni sem gefa ýmisleg réttindi, og ég nefni til dæmis að símenntunarmiðstöðvarnar bera hitann og þungan af íslenskukennslu fyrir innflytjendur. En símenntunarmiðstöðvunum er gert mishátt undir höfði hvað varðar möguleika til dæmis að bjóða fötluðum fræðslu og námskeið, því það er mikilvægt. Þar virðist hendingin ein ráða. Ein símenntunarmiðstöð fær til dæmis 3 sinnum hærri upphæð til þessa þáttar en önnur og engin hlutlæg skýring eða rök finnast í málinu. Herra forseti, tengslin við atvinnulífið er mikilvægur þáttur í starfsemi símenntunarmiðstöðva, námskeiðahald og fræðsla, símenntun til starfsmanna, fyrirtækja og stofnana. Ég nefni almennt starfsfólk heilbrigðisstofnana og ég nefni, að því ég þekki nú dálítið til, það er stóriðjuskólinn á Grundartanga. Það eru ýmsir þættir sem að vekja spurningar, það eru byggðasjónarmiðin líka. Við erum víða á landsbyggðinni að glíma við lágt menntunarstig og þar kemur fullorðinsfræðslan við sögu og getur skipt sköpum til þess að byggja brýr yfir í almenna skólakerfið. Ég leyfi mér því að spyrja hæstv. Ráðherra hvaða áform eru uppi stefnumótun í fullorðinsfræðslu og starfsemi símenntunarmiðstöðva, ekki síst á landsbyggðinni. Og hvað líður samræmdu reiknilíkani fyrir starfsemina og áformum að styrkja faglega og rekstrarlega umgjörð hennar? Þá svarar fyrirspurninni hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Guðjóni S. Brjánssyni fyrir að fjalla símenntun og fullorðinsfræðslu. Þörfin á símenntun og endurmenntun hún er sífellt að aukast bara vegna þeirra tæknibreytinga sem eru að eiga sér stað í okkar samfélagi með sjálfvirknivæðingu og öðru slíku, og svo er það líka þannig að málefni líðandi stundar eru að breytast talsvert mikið, bara meðal annars vegna þeirra breytinga sem eru að eiga sér stað varðandi loftslagsmálin. Samfélög eru að verða alltaf sífellt meðvitaðir það sem er að gerast og þau sem taka á þessum málum á skilvirkan og uppbyggilegan hátt, þeim mun vegna betur varðar samkeppnishæfni þjóða. Hv. þingmaður hann spurði hvaða áform eru uppi stefnumótun í fullorðinsfræðslu og starfsemi símenntunarstöðva, ekki síst á landsbyggðinni. Þá vil ég virðulegi forseti, nefna að á vegum ráðuneytisins nú verið að undirbúa frumvarp til laga nám fullorðinna og undir þá vinnu fellur endurskoðun á lögum framhaldsfræðslu. Þau lög taka sérstaklega til fullorðinna sem ekki hafa lokið formlegu námi á framhaldsskólastigi og afmarkast við starfsemi sem ekki er skipulögð á grundvelli laga framhaldsskóla eða háskóla. Hugtakið fullorðinsfræðsla nær yfir mun stærri hóp. Þessi víðari nálgun ein megin ástæða þess að ákveðið var að hefja vinnu við ný heildarlög nám fullorðinna og leið einfalda regluverkið og breyta hugtakarammanum þannig að lögin ávarpi stærra mengi en ella. Þannig getum við enn betur styrkt stoðirnar undir það að allir búi yfir nægilegri grunnfærni til að lifa og starfa og mæta áskorunum dagsins í dag. Ég legg mikla áherslu á það að heyra rödd hagsmunaaðila í þessum málaflokki. Þess vegna skipaði ég 20 manna samráðshóp nám fullorðinna í byrjun þessa árs og gildir skipunin til 4 ára. Til þess að fá sem mesta breidd í samráðshópinn þá er óskað eftir tilnefningum hagsmunaaðila land allt og voru 40 fulltrúar tilnefndir, aðal- og varamenn. Hlutverk samráðshópsins að vera faglegur vettvangur fyrir nám fullorðinna
þar sem hægt er að taka yfir einstök mál, skiptast á skoðunum, veita upplýsingar, skýra mismunandi sjónarmið og finna ýmsum úrlausnarefnum farveg. Fyrsta verkefni hópsins var að rýna lögin framhaldsfræðslu og koma með tillögur sem nýtast í vinnu við endurskoðun laga nám fullorðinna. Virðulegur forseti, hvað líður samræmdu reiknilíkani fyrir starfsemina og áformum að styrkja faglega og rekstrarlega umgjörð hennar er það að segja að símenntunarstöðvar land allt afla sér fjár til fjölbreytilegrar starfsemi eftir ýmsum leiðum. Framlög til þeirra af fjárlagaliðum ráðuneytisins eru fyrst og fremst í gegnum fræðslusjóð sem úthlutar fé samkvæmt úthlutunarreglum og skilmálum sem stjórn sjóðsins gerir tillögu og ráðherra staðfestir. Segja má að ákveðið reiknilíkan sé að ræða. Hins vegar eru símenntunarmiðstöðvar með samning við ráðuneyti grunnstarfsemi samkvæmt ákvæðum laga framhaldsfræðslu og eftir atvikum þjónustu við háskólanema og renna þeir út í árslok 2018. Ákveðið hefur verið að gera viðauka við þá samninga sem framlengir gildistíma þeirra út næsta ár. Virðulegi forseti, ég stefni á að færa bein framlög ráðuneytisins til símenntunarstöðva samkvæmt samningum yfir í styrkjafyrirkomulag samanber 40. og 2. grein laga opinber fjármál og reglugerðar númer 642/2018 styrkveitingar ráðherra. Þar er kveðið á meginreglur við veitingu styrkja og skyldu til að auglýsa lausa styrki til einkaaðila sem sjá grunnþjónustu og samfélagsleg verkefni eins og símenntunarmiðstöðvar gera að hluta til. Virðulegi forseti, samhliða vinnu við breytingu á fyrirkomulagi á styrkjafyrirkomulagi til símenntunarstöðva samkvæmt lögum opinber fjármál vinnur ráðuneytið að þróun deililíkans eða reiknilíkans þar sem meðal annars verða settar reglur hvernig framlög eða styrkir verða auglýst, hvaða skilyrði verða sett og hvaða kröfur verða gerðar til umsækjenda. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að setja þessi mál á dagskrá þingsins. Þau skipta máli varða framvindu málaflokksins og við viljum efla grunnfærni sem flesta á íslensku vinnumarkaði svo hægt sé að efla hann. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir með stutta athugasemd. Já, virðulegi forseti, ég kem bara upp til þess að ávarpa þetta mál og taka undir mikilvægi þess því að miklu skiptir að góð aðstaða sé til símenntunar og þátttöku í námi allt land og ég vil líka þakka hæstv. Ráðherra fyrir skýr og greinargóð svör sem ég veit að hún hefur mikinn áhuga á að vinna að þessum málefnum. Því að þetta fræðslumiðstöðvar allt land eru að þjónusta bæði atvinnulífið og koma inn á starfstengd námskeið og geta þau verið fjölbreytt á ólíkum landshluta og þetta skiptir og þeir hafa líka komið inn á símenntunaráætlunum fyrirtækja og sveitarfélaga sem skipta gríðarlega miklu máli. Þess vegna það undirstaða að tryggja undirstöðu þessara símenntunar allt land er mjög mikilvæg. Takk. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir með stutta athugasemd. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. fyrirspyrjanda fyrir að koma þessu máli hér á dagskrá. Símenntunarstöðvar allt land skipta alveg gríðarlega miklu máli. Þær hafa hjálpað til við að hækka menntunarstig og auka lífsgæði íbúanna. Þær halda utan til dæmis prófatöku, fólk þarf ekki að fara langa veg til að fara í próf og annað slíkt. Þannig að klárlega er þetta mjög jákvætt að þetta skuli vera til staðar. Ef ég kann söguna rétt þá voru þær settar á stað út á landi, það var markaðsbrestur og ríkið kom inn í það að reka þær. En ég velti fyrir mér, átti að styrkja símenntunarstöðvar hér á höfuðborgarsvæðinu eins og út land? Upphaflega var hugsunin önnur. Mig rekur minni að hugsunin hafi verið önnur í upphafi. En engu að síður þá er þetta gríðarlega mikilvægt, hækkar menntunarstig. Þær sem hafa komið að því að framkvæma raunfærnimat hefur verið mjög mikilvægt til að auka framboð á fagfólki. En þetta er bara mikilvægt mál sem að ég treysti því að ráðherra fylgi eftir líkt og hún hefur tjáð sig hérna.
Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Una María Óskarsdóttir, með stuttan andsvar. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Guðjóni Brjánssyni fyrir spurninguna og þakka enn fremur hæstv. ráðherra svörin. Já, starfsemi símenntunarmiðstöðva er sannarlega mikilvægur grunnur til að viðhalda menntun á landsbyggðinni. Það skiptir sköpum að hringinn í kringum landið geti almenningur sótt sér menntun hvar svo sem fólk er statt á menntabrautinni. Það er einnig mjög brýnt að fólk þurfi ekki að fara langan veg og við vitum það öll að mennt er máttur og grunnur að margvíslegri velferð. Sérstaklega finnst mér þetta starf mikilvægt fyrir, eins og kom hér fram áðan, fyrir innflytjendur varðandi íslenskunám, fyrir fatlaða og aðra hópa sem ef til vill eiga erfitt með að fara langan veg. Hér minntist ráðherra áðan á að hann væri með í undirbúningi lög fullorðinsfræðslu. Ég vil og samhliða því fagna því og vil hvetja hann til þess að láta vinna úttekt á starfsemi símenntunarmiðstöðva og styrkja þar með faglega og rekstrarlega umgjörð starfseminnar, en eftir því sem ég best veit þá var slík úttekt gerð síðast 2002. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson, með stutta athugasemd. Mjög stutta. Herra forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Guðjóni Brjánssyni fyrir að vekja máls á þessu þarfa máli. Símenntun og símenntunarstöðvar eru mjög mikilvægar víða land og svo sem ekkert síður á tækifærin ekkert síður mikilvæg hér á höfuðborgarsvæðinu, en út á landi kannski enn frekar það sem minna kannski við skulum segja þessar grjóthörðu menntastofnanir eins og háskóla, þó að háskólasetur sé vissulega á nokkrum stöðum. Í félagslegu samhengi þá skiptir þetta miklu máli, þetta eykur límið í samfélaginu á þeim stöðum þar sem þetta er og þess vegna er þetta mikilvægt. Ég hef sjálfur verið svo lánsamur að fá tækifæri í nokkur skipti að kenna á svona símenntunarstöðum og þekkja því af eigin raun hvað það getur bæði verið skemmtilegt en ekki síst þakklátt verkefni. Fá að taka þátt í starfsemi þessara stöðva og því afar mikilvægt að við hlúum vel að þeim og búum þannig hnútana að þær geti áfram fengið að þroskast og dafna. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason, með stutta athugasemd. Virðulegi forseti. Já, ég vil einnig þakka eins og aðra hv. þingmanni fyrir þessa mikilvægu umræðu. Ég vildi bara koma því að hér að ég tek undir mikilvægi símenntunar og fullorðinsfræðslu land allt. Þá vildi ég bara minna sérstaklega á þau svæði sem eru flokkuð undir liðnum brothættar byggðir, sérstaklega eins og Skaftárhreppur. Þar hafa þau reynt að koma svona stöðu og tryggja svona starfsemi undir regnhlífinni þekkingarsetur. Þetta er misjöfnuleg nöfn á þessu en miða öll að því sama að reyna að auka menntunarstig á svæðinu til þess að styrkja þessa byggð og tryggja búsetu í því sem er á þeim stöðum sem eru lengra frá stjórnsýslunni og öðrum menntastofnunum. Þannig er til mikilvægt að það fari saman hljóð og mynd hjá stjórnvöldum, þannig að eitt ráðuneyti setji ekki af stað verkefni brothættar byggðir í gegnum Byggðastofnun og sé ekki tekið svo fullkomið það sé ekki fylgt eftir í öðrum ráðuneytum. Fyrirspyrjandi, hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson, tekur til máls öðru sinni. Virðulegur forseti. Ég þakka ágætar upplýsingar frá hæstv. ráðherra. Það er enginn vafi á því að við erum sammála um mikilvægi símenntunarmiðstöðva og að sú starfsemi sé í föstum skorðum og sé öflug allt land. Símenntunarmiðstöðvarnar eru náttúrulega reknar á grunni samfélagslegra markmið og standa sveitarfélögin, ríkisstofnanir, stéttarfélög eða jafnvel atvinnulífið að þessari starfsemi, fulltrúar sem sagt nærsamfélagsins. En mér heyrist nú að þessi áform sem uppi eru verði nú síst til þess að festa í sessi og auka festuna í starfseminni símenntunarmiðstöðva í landinu. Ég hef upplýsingar um það að stjórnendum hafi borist til eyrna fyrir nokkru
upplýsingar að ráðuneytið sé að undirbúa útboð á samningsskyldum verkefnum símenntunarmiðstöðva og án þess að þeir hafi verið hafðir með í ráðum og þar með hafi þeim ekki gefist færi á að ígrunda málið nánar eða bregðast við. Ég spyr því ráðherra, er þetta rétt að það sé verið að undirbúa hreinlega útboð á mikilvægum þáttum í símenntun og fullorðinsfræðslu og hvaða áhrif mun þetta hafa á starfsemina að mati ráðherra og hvernig sér ráðherra fyrir sér í framkvæmd útboð á þessari þjónustu einmitt í tengslu við það sem hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason nefndi að við þurfum að styrkja þessa þjónustu í brothættum byggðum, viðkvæmum byggðum. Að lokum tekur til máls hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka kærlega fyrir þessa umræðu. Hún er mjög brýn og gagnleg og meðal annars vegna þess að brotthvarf á framhaldsskólastiginu er hærra á Íslandi en til að mynda á Norðurlöndunum og víðast hvar annars staðar og þess vegna er þörfin á endurmenntun eða símenntunarmiðstöðvunum brýnni á Íslandi en ella. Að vísu höfum við verið að ná talsverðum árangri á síðustu árum að við erum að minnka brotthvarfið en engu að síður, hér hafa þingmenn nefnt raunfærnimatið, við erum að taka það þarna inn sem skiptir miklu máli og allt gengur þetta auðvitað út á það að efla fólkið okkar á vinnumarkaðnum og hlúa að því að það nái sér í þekkingu sem skiptir máli og styrkir þau. Mig langar aðeins að nefna, virðulegi forseti, að hv. þingmaður spurði út í útboðið. Útboðið er náttúrulega í samvinnu eða samræmi við lög um opinber fjármál, 42. grein. Við munum að sjálfsögðu vera í samvinnu við símenntunarmiðstöðvarnar og ef það þarf að bæta þá samvinnu eða auka upplýsingagjöf þá tekur ráðherrann það sem hér stendur það til sín og við munum bæta úr því og mun ég spyrjast út í það í mínu ráðuneyti. En það sem er hins vegar brýnast að það símenntunarmiðstöðvar og sú endurmenntun sem á sér stað þar að hún sé að bjóða upp á öflugt nám til þess fallið að auka hæfni á íslenskum vinnumarkaði og við þurfum líka að hafa það hugfast að það er brýnni þörf á þessari þjónustu á Íslandi vegna þess hvernig brotthvarf hefur verið að þróast hér á landi. Umræðu 4. dagskrármálið er lokið. Tekið fyrir 5. dagskrármálið, fyrirspurn til mennta- og menningarmálaráðherra frá Hönnu Katrínu Friðriksson, námsgögn fyrir framhaldsskóla, mál 407, þingskjal 548. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, já, ég held kannski byrja allavega umræðuna hér og svoleiðis á þeim nótum sem henni lauk og það er mikið brottfall hér á landi úr framhaldsskólum. Mig langar að tengja þetta fyrirspurn minni námsgögn fyrir framhaldsskólanemendur og ég fer svolítið víðan völl en fyrsta spurningin er einföld, hún er einfaldlega sú, telur ráðherra aukin fjölbreytni kennslu aðferða, þar með talið varðandi framsetningu námsefnis sé vænleg til þess að bregðast við brottfalli úr framhaldsskólum, ekki síst drengja. En þetta snýst ekki bara brottfall. Staðreyndin er sú og eins og mjög ítarlega var greint frá í fréttum í haust að á sama tíma og nemendur framhaldsskóla verja tugum þúsundum króna í bækur á hverri önn er það líka staðreynd að margar þeirra enda upp í hillu ólesnar, lítið farið yfir og í mörgum fögum vantar hreinlega námsefni fyrir nákvæmlega þessa sömu framhaldsskólanemendur. Fram kemur hjá sérfræðingum að kerfið sé alltaf því ónýtt, það sé lítill hvati, lítill sem enginn til að gefa út nýja bækur og námsgagnaútgáfa fyrir framhaldsskóla hafi aldrei verið upp á marga fiska en hún sé einfaldlega staðan hafi versnað síðastliðin ár og bent hefur verið á til dæmis að
frá stofnun Þróunarsjóðs námsgagna árið 2007, frekar en 2007, það var skorið niður árið 2011 og síðan hefur ekki tekist að lyfta því upp aftur. Á hverju einasta ári hefur umsóknir verið margfalt hærri þegar kemur til upphæða en þeir fjármunir sem í sjóðnum eru. Þannig að hann er ekki að mæta þörfinni. Og menn taka svo djúpt í árinni að segja að það viðskiptakerfi sem hefur lýði í námsbókaútgáfu framhaldsskóla sé ónýtt. Það sé úrelt og hafi ekki fylgt þörfum markaðsins, ekki nemendana og ekki þörfum skólana í þessu sívaxandi og breytilega umhverfi sem við búum við. Þannig að við þurfum nýtt kerfi sagt og aðra leikreglur á þessum markaði til að þetta virki. Þannig að spurning nr. 2 til hæstv. Ráðherra hefur ráðherra í hyggju að ráðast í ákveðnar aðgerðir til að tryggja fjölbreytni framsetningu námsefnis? Ef svo hverjar eru þær aðgerðir helstar og innan hvaða tímamarka hyggst ráðherra að hrinda þeim í framkvæmd? Og síðan það þriðji angi fyrirspurnarinnar sem lýtur að sérstöku áhugamáli hæstv. Ráðherra, það jú íslenska tungan okkar. Vegna þess að staðreyndin sú að þessar bækur sem þó eru gefnar út fyrir framhaldsskólanemendur eru margar hverjar alls ekkert á íslensku og það nokkuð galið á sama tíma og við tölum fjálglega íslenska tungu að 16, 17, 18 ára ungmennum sem gert að læra mjög flókin fög á borð við stærðfræði, líffræði, eðlisfræði, efnafræði á ensku. Gerir engar athugasemdir við það að enskan sé þjálfuð í þessu tilliti en við getum ekki á sama tíma talað fjálglega að íslenska sé þjóðtungan og ekki treyst okkur til að kenna ungmennunum okkar þögin á þessu máli og nota bene sem kennarinn síðan ræði akkúrat á íslensku og börnin viti ekki hvora retóríkina á að nota. Þannig að þetta síðasta spurningin til ráðherra að ein leið að markmiði tillögu til þingsályktunar íslensku sem þjóðtungu Íslendinga og opinbert mál á Íslandi nauðsyn þess að tryggja að íslenska verði notað áfram á öllum sviðum íslensks samfélags sé að tryggja nemendum íslenska framhaldsskóla aðgang að námsefni á íslensku í námsgreinum sem eru á annað borð kenndar á íslensku. Þá svarar fyrirspurninni hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Hönnu Katrínu Friðriksson fyrir að setja á dagskrá málefni framhaldsskóla landsins. Og það mjög ánægjulegt að vera hér í þingsal og ræða þessi mikilvægu mál af því þetta snýr þetta bara að framþróun þjóðarinnar. Og ég ætla að byrja á því að svara því varðar brotthvarfið og fjölbreytni í kennsluaðferðum. Og byrja á því samt sem áður að benda á það að brotthvarfið það hefur minnkað umtalsvert á síðustu 10 árum. Núna hlutfallið í kringum 58% sem útskrifast á framhaldsskólastiginu á tilskildum tíma en fyrir 10 árum voru þetta í kringum 44%. Þannig að við sjáum talsverðar framfarir. En ég vil nefna það, virðulegi forseti, að ástæður brotthvarfs nemenda úr framhaldsskólanámi eru margþættar. Brotthvarf úr námi sem síðar birtist í framhaldsskóla langt ferli og löngu hafið áður en að nemandi hættir á framhaldsskólastiginu. Og eitt af því sem við höfum verið að gera í mennta- og menningarmálaráðuneytinu, við erum að leggja mun meiri áherslu á leikskólastigið og grunnskólastigið, jafnvel þó að við berum ekki fjárhagslega ábyrgð á þessum skólastigum vegna þess að það ljóst að brotthvarfið það hefst og við sjáum fyrstu merki þess mun fyrr. Og við höfum verið að efla samstarfið verulega við Samband íslenskra sveitarfélaga sem bera fjárhagslega ábyrgð á grunnskólastiginu og líka á leikskólastiginu til þess að finna leiðir hvernig getum við spornað gegn þessu. Það ljóst hins vegar að framhaldsskólastigið sem slíkt og kennsluaðferðir á því eru mjög fjölbreyttar og ég verð að viðurkenna að það eru mun fjölbreyttari en ég hafði gert mér grein fyrir áður en ég kynnti mér framhaldsskólastigið. Það gríðarleg fjölbreytni, bæði varðar námsframvindu, úrval, námsframboð þar að segja. Þannig að ég ekki sannfærð það að brotthvarfið að helsta skýribreytan varðar skortur á fjölbreytni varðar kennsluaðferðir. Hins vegar það þannig að við erum að skoða það mjög gaumgæfilega í ráðuneytinu hverjar eru stærstu skýribreyturnar. Og eitt af því sem við sjáum að ef nemendur sýna litla færni í íslensku og stærðfræði
á síðari stigum á grunnskóla þá eykur það líkurnar verulega varðar brotthvarfið. Og ég hins vegar, þannig að það eru ákveðnar vísbendingar það að það megi efla menntun hvað það varðar, en hins vegar held ég að það sem skiptir líka miklu máli að við þurfum að auka val á grunnskólastiginu. Það að segja að viðmiðunarstundaskránin varðar valið að hún sé uppfyllt og við erum að vinna með sveitarstjórnarstiginu hvernig við náum að uppfylla það vegna þess að ég held að þetta tengist líka því að nemendur þeir átti sig ekki oft á því hvað mikið val og námsframboð í boði á framhaldsskólastiginu og þarna þurfa allir að taka saman höndum, foreldrar, nemendur, stjórnendur á grunnskólastiginu og framhaldsskólastiginu til þess að nemendur séu meira meðvitaðir það. Spurt hvort að við séum að fara í ákveðnar aðgerðir til þess að tryggja fjölbreytni í framsetningu námsefnis. Við erum að vinna að stefnu námsgögn á Íslandi og það var settur á laggirnar starfshópur sem vinnur að því og ég vil taka það fram að ég hef mjög mikla trú á því að vönduð námsgögn þau eru ákveðið jöfnunartæki. Ef þau eru góð og unnið að þeim talsvert mikið, þá hafa nemendur betri möguleika á því að námsframvinda þeirra verði jafnvel betri og öflugri. Þannig að mér finnst það að við séum að ræða hér námsgögn og ég tala nú ekki þegar við ræðum svo aðalnámskrá, seinna geri ég ráð fyrir, að það svolítið kjarni þess að við séum með öflugt menntakerfi. En ég vil segja við hv. þingmann að við erum búin að setja á laggirnar vinnuhóp sem að vinna að þessu og þessi endurskoðun hún á að ljúka á árinu 2019 en þar eru að fara mjög gaumgæfilega yfir þessa þætti. Varðar þjóðtunguna og að það skorti námsefni á íslensku, við erum að skoða það líka með Menntamálastofnun og mögulega að nýta bara tæknina hvað það varðar. Það að segja, nú getum við með máltækniverkefninu og fleiri leiðum, þá hægt, virðulegi forseti, að fá námsefni á íslensku með minni tilkostnaði en áður og við erum að nýta það og skoða það gaumgæfilega. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson og getur stuttu athugasemd. Virðulegur forseti, ég þakka hv. fyrirspyrjanda Hönnu Katrínu Friðriksson fyrir fyrirspurnina og ég vil bara benda og fara beint í það að ég tel eina aðalástæðuna fyrir brottvikningu lesblinda. Það eitt af því sem hefur að valda mikilvægum vandræðum hjá seinna í framhaldsskólum og síðan vegna þess að ef þú ert ekki vel læs á íslensku og stærðfræði þá lendur í vandræðum strax. Og þar þarf meira við, það þarf að finna nýjar aðferðir. Það við búin að finna út leirun, þrívíddan, leirun, stafi. Það ýmislegt sem í gangi til þess að aðstoða þá sem eru lesblindir og það þarf að kafa ofan í það og kenna það betur og hafa betri yfirsýn það nýjasta tækni í því að hjálpa þeim sem þarna eru, sérstaklega þeim sem eru lesblindir, til þess að þeir nái færni í bæði íslensku og svo auðvitað í stærðfræðinni. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir með stuttu athugasemd. Já, virðulegi forseti, mig langar að þakka hv. þingmanni Hönnu Katrínu Friðriksson fyrir að vekja athygli þessu og fyrir ráðherranum fyrir og það auðvitað algjört grundvallaratriði að öll sú stefnumörkun sem fer nú fram í ráðuneytinu miðist af því að auka fjölbreytni og auka framboð af mismunandi námsgögnum. Og af því að hæstv. ráðherra kemur inn á grunnskólann þá langar mig aðeins af því að við erum auðvitað algjörlega sér á báti hvað varðar miðstýringu á útgáfu námsgagna til grunnskóla. Ef við berum okkur saman til dæmis við löndin í kringum okkur, hvort sem það eru Vestur-Evrópuþjóðir eða Norðurlöndin, þau hafa samt það sama meginmarkmið líkt og við að leiðarljósi jafnrétti til náms og aðgengi nemenda að skyldunámi að ókeypis námsgögnum.
og þrátt fyrir að þau hafi nákvæmlega það sama að leiðarljósi að þá náðu þeim árangri að vera með mun betra framboð og meira fjölbreytni í námsgögnum. Og það er eitthvað sem við verðum auðvitað að horfa til, sérstaklega, og það á auðvitað við öll skólastigin. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, þetta er mikilvægt mál sem hér er tekið til umfjöllunar, námsefnisgerð. Þetta skiptir höfuðmáli fyrir þá sem í skóla eru að hafa greiðan og góðan aðgang að fjölbreyttu og aðgengilegu námsefni. Ég vil gjarnan tengja þetta við íslenskuna. Ég held að það sé sterkasta og besta leiðin til þess að efla íslensku og verja hana fyrir erlendum áhrifum er að sjá til þess að nemendur hafi aðgang að kennsluefni á íslensku. Ég held að peningum í námsgagnagerð sé betur varið, þess að segja námsgagnagerð á íslensku sé betur varið heldur en að styrkja til dæmis almennt bókaútgáfu í landinu þó á íslensku sé. Því þarna er grunnurinn lagður og ég held að við ættum að frekar að forgangsraða í þessa veru. Síðan auðvitað þarf að efla mjög og auka hvata fyrir kennara sem margir hverjir eiga mjög gott kennsluefni sem að þeir hafa í sínum fórum en dreifa ekki vegna þess að þeim vex í augum að gefa út og fá ekki til þess nægilega hvatningu og styrk. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. Fyrirspyrjanda og ráðherra fyrir svörin og ég get tekið undir heilmargt af því sem hérna hefur komið fram. Þetta þarf að segja með brotthvarfi og hvers vegna, og ég tek líka undir það að það er mjög mikilvægt að hafa bæði námsefni en líka kennsluaðferðir fjölbreyttar. Komandi innan úr þessu kerfi bæði sem kennari og sem náms- og starfsráðgjafi, það er að segja bæði á grunnskóla og líka í framhaldsskóla, að þá tek ég undir það með hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni sem hann nefndi hér lesblindu. Þegar ég var í náms- og starfsráðgjöf í framhaldsskólanum að þá gekk ég svolítið á nemendur og var að spyrja hvað það væri og hvernig þeim líkaði að vinna og hvað það væri sem hentaði best. Og það var fyrst og fremst það að lesa af tölvu, geta stækkað letur, geta notað filmur og annað slíkt sem að hentaði betur og mismunandi framsetning hentar auðvitað fólki eins og það er margt. Þannig að ég held að það sé númer 1, 2 og 3 og það er jöfnunartæki að geta boðið nemendum upp á að nota þau gögn sem að þeim hentar, ekki síður en að við þurfum líka, og það er rétt eins og hæstv. Ráðherra sagði, að það að bjóða efni á íslensku, það eitt og sér er auðvitað jöfnun, vegna þess að það eru jú ekki allir, þó að það sé gott að geta kennt ensku í framhaldsskóla, þá eru það ekki allir sem það geta gert. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Una María Óskarsdóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hæstv. ráðherra svörin og jafnframt flutningsmanni fyrirspurnar. Hér er verið að ræða fjölbreyttar kennsluaðferðir og meðal annars í sambandi við brottfall úr framhaldsskóla. Ég tek undir það sem að fram hefur hér komið varðandi íslenskuna, námsgögn, tækni og lesblindu, sem allt er mjög góð innlegg. En það sem ég vil bæta við er hér að það er samstarf heimilis og skóla. Það þarf líka að eiga sér stað þegar börn eru komin unglingar í framhaldsskóla. Mikilvægi kennara að ná til nemenda þannig að til dæmis eins og í grunnskólanum að börnin okkar verði læs og ég tala nú ekki að foreldrarnir eigi gott samstarf bæði í grunnskóla og framhaldsskóla og ég tel að það þurfi að gerast líka í framhaldsskóla til þess að hefta brottfall. Ég held að þetta sé grunnur sem að þyrfti að leggja mun ríkara áherslu á en gert hefur verið. Fyrirspyrjandi, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Anna Katrín Friðriksson, til máls sinni. Forseti, það þakka
hæstv. Ráðherra og öllum þeim hv. þingmönnum sem tóku hér til máls kærlega fyrir góðar umræður og það er ljóst að þetta er málefni sem brennir á okkur mörgum eðlilega. Og ég er sérstaklega ánægð með að hæstv. Ráðherra gaf tóninn í lok síns erindis eða ræðu rafrænu námsgögnin, það var þangað sem ég langaði að fara í seinni umferð hjá mér. Ég trúi því eiginlega að það sé lykillinn að þessum úrlausnarefnum að stóru leyti. Það er ódýrara, það er auðveldara að endurnýja þessi námsgögn, þau eru nýrri í tíma, íslenskan, það er ekki vandamál þar við íslenskuna. Og við erum að koma til móts við þarfir eða venjur þessara ungu kynslóðar sem er vön að fara á YouTube eða hvað það er til að leita leiða við eiginlega hvað eina er. Ég held að sé varla til það úrlausnarefni á milli himins og jarðar sem ekki er hægt að fá allavega einhverja leiðbeiningar við með því að fara þangað inn. Og þetta kunna þessi ungmenni vel og því til viðbótar þá gefur það kennurum færi á að setja sinn brag á þetta. Þannig að mér þætti gott að heyra frá hæstv. Ráðherra svona í lokin hvort og ég er glöð að heyra með þessa stefnu sem hún talar og þessir vinnuhópar og ég hlakka til að sjá útkomuna. En mér langar til þess að heyra hvort að það er ekki örugglega verið að tryggja þar líka að annars vegar að kennarar geti sett sinn brag á þetta og það sé heilbrigð samkeppni í þessari námsgagnagerð, þannig að það verði einhvers konar keppni það að gera það sem best úr garði efnislega og þannig að framsetningin sé þannig að raunverulega það sé gott fyrir nemendur að nýta sér þetta fjölbreytta efni. Vegna þess að ég segja fyrir mína part að það skýtur einfaldlega skökku við ef að menntakerfið sjálft er að reka lestina í þessari þróun. Það er ekkert sérstaklega góð vísbending framtíðina hjá okkur. Við hljótum að þurfa að minnsta kosti að fara að standa jafnfætis í námsgögnunum og við erum með annað það sem að ungmennin í dag er að leita sér upplýsinga Að lokum tekur til máls hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, þetta eru mjög gagnlegar umræður og margt sem hefur komið hérna fram sem ég vil ávarpa. Í fyrsta lagi ætla ég að nefna að þetta varðar lesblinduna. Ástæða þess að við erum að stórauka samstarfið við leikskóla og grunnskólastigið er ein af þeim ástæðum lesblinda vegna þess að það er hægt að sjá það ansi snemma á námsferli í raun og veru í hvað stefnir og þess vegna þurfum við að hlúa betur að snemmtækri íhlutun til þess að aðstoða þessa nemendur fyrr á sínu námsferli. Vegna þess að það sem kemur líka fram er að þau börn sem eru með annað móðurmál en íslensku, þau eiga við ákveðnar áskoranir að etja líka og þess vegna þurfum við að koma að þessu máli mun fyrr. Varðandi vinnuhópinn sem ég nefndi og er að störfum til þess að bæta námsgagnagerð, þá er verið að einblína á fjölbreytni, stafræna útgáfu og það er umtalsvert samráð sem á sér stað að sjálfsögðu við kennara. Og ég vil nefna það að hér var nefnd íslenskan og að það ætti að forgangsraða einmitt til þess að styðja við námsgagnagerð og það er einmitt verið að gera það vegna þess að þeir sem eru þeir einkaaðilar sem eru að gefa út námsgögn, þau fá einmitt þennan stuðning, þessa 25% endurgreiðslu, þannig að þetta smettpassar í raun og veru við það sem var nefnt hér fyrr í umræðunum og við erum að sjálfsögðu að hlúa að íslenskunni og svo þingsályktunartillaga sem ég mun mæla fyrir hér vonandi í lok vikunnar eða byrjun næstu ávarpar þetta einmitt með þessum hætti. Varðandi kennsluefnið, mér fannst mjög ánægjulegt að þingmenn kæmu inn á það en það má til gamans geta að það var verkefni Viðskiptaráðs Íslands sem átti sér stað og þar var vinningstillagan sem heitir skilvirkt lærdómssamfélag en hugmyndin gengur út á það að stórefla aðgengi að námsgögnum og ráðuneytið er einmitt að vinna með þessum hópi til þess að efla það og þetta eru þá svona tímamóta gagnagrunnur sem allir hefðu aðgengi að námsefni og þá eru menn farnir að deila því og þetta er að sjálfsögðu allt á íslensku. Umræðu 5. dagskrármálið er lokið. Tekið fyrir 6. dagskrármálið, fyrirspurn til heilbrigðisráðherra frá Birgi Þórarinssyni, styrkir til kaupa á hjálpartækjum, mál 351, þingskjal 423. Til máls tekur fyrirspyrjandi, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson.
Herra forseti. Við þinglega meðferð frumvarps til laga breytingu á lögum sjúkratryggingar frá 2008 og lyfjalögum frá 1994 með síðari breytingum og varð að lögum nr. 45 frá 2012 var reglum greiðsluþátttöku í lyfjakostnaði breytt og beindi meirihluti velferðarnefndar því til ráðherra að reglugerð styrki vegna hjálpartækja yrði endurskoðuð með það að markmiði að hækka styrki vegna hjálpartækja. Þar sem ákveðnir hópar sjúkratryggðra sem þurfa á lyfjum að halda eins og til dæmis sykursjúkir þurfa auk þess hjálpartæki og hafa af því töluverðan aukakostnað. Auk insúlíns sem var gjaldfrjálst fyrir lagabreytinguna en það ekki lengur þurfa sykursjúkir að kaupa strimla, blóðhnífa og nálar og þeir sem nota insúlínspenna þurfa auk þess að kaupa slöngusett og forðahylki og sykursjúk börn þurfa oft á tíðum dælubúnað og ýmislegt sem honum fylgir. Sjúklingar geta sótt styrk vegna kostnaðar samkvæmt reglugerð frá 2008 styrki vegna hjálpartækja en sá árlegi kostnaður sem sjúklingurinn sjálfur ber fer oft yfir hámarksgreiðslu þátttöku sjúkratrygginga einstaklings í lyfjakostnaði á 12 mánaða tímabili. Kostnaður vegna sykursjúks barns sem til dæmis 6 ára og þá búið að draga kostnaðarþátttöku sjúkratrygginga vegna insúlíns frá getur numið allt að 200.000 krónum árlega. Við það bætist til dæmis vinnutap annars foreldris, oftast móður, en annað foreldri sykursjúks barns þarf oftast að minnka við sig vinnu. Sykursjúkir og aðrir sem þörf hafa á hjálpartækjum vegna lyfjatökunnar bera því hærri árlegan kostnað vegna sjúkdóms síns en þeir sem einungis taka lyf. Auk þessa eru algengustu hjálpartækin fyrir sjúklinga með sykursýki sérsmíðuð innlegg, tilbúnir bæklunarskór og framleystar og ökklaspeklar. Mikill munur á hjálpartækjaúrræðum út frá stoðtækjafræði milli Norðurlanda og Íslands. Notandi til dæmis í Svíþjóð þarf ekki að greiða fyrir hjálpartæki sitt þegar er að ræða hjálpartæki þegar læknisfræðilega hefur verið staðfest sár á fæti notanda og þá eru hjálpartækin hlutur af sárameðferðinni og stoðtækjafræðingurinn þá hluti af fagteymi spítalans. Ég vil spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra: hafa reglurnar verið endurskoðaðar eins og velferðarnefnd lagði til með það að markmiði að lækna kostnað þessa hóps og ef svo hversu mikið hefur kostnaðurinn lækkað? Þá svara fyrirspurninni hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson beindi hér til mín munnlegri fyrirspurn styrki til kaupa á hjálpartækjum. Hann spyr hvort reglur hafi verið endurskoðaðar með það að markmiði að lækka kostnað þess hóps sjúkratryggðra sem sannarlega þarf á lyfjum að halda eins og til dæmis sykursjúkir en þurfa auk þess hjálpartæki og hafa af því töluverðan aukakostnað. Ef svo þá spyr fyrirspyrjandi hvernig endurskoðun hafi verið háttað og hversu mikið kostnaður hafi lækkað. Svarið á þann veg að reglur styrki til kaupa á hjálpartækjum hafa ekki verið endurskoðaðar í heild sinni með það að markmiði að lækka kostnað þessara sjúkratryggðra en það hefur verið settur af stað hópur til þess að fjalla endurskoðun á fyrirkomulagi varðandi hjálpartæki almennt. Það er að segja sá hópur hefur haft það hlutverk að endurskoða í heild fyrirkomulagi varðandi hjálpartæki og ekki síst að teknu tillit til samnings Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks til sjálfstæðs lífs og samfélags- og atvinnuþátttöku en einnig í ljósi verkaskiptingar ríkis og sveitarfélaga, jafnræðis og tækniþróunar. Það sem ég óskaði eftir við þennan hóp sem ég setti af stað í janúar eða febrúar á þessu ári var að taka til skoðunar bæði lagaumhverfið, reglugerðir en líka framkvæmdina á þessu regluverki vegna þess að það var alveg ljóst þegar að ég fór að skoða það umhverfi sem að fyrir lá sem umhverfisráðherra að
þessi mál sem að lutu að hjálpartækjunum sérstaklega að þau hefðu mætt afgangi langt árabil. Það þó rétt að geta þess að nýlega var gerð sú breyting á reglum styrki til kaupa á hjálpartækjum að greiðsluþátttaka sjúkratrygginga í innöndunartækjum þeirra sem eru haldnir slímseigjusjúkdómi eða cystic fibrosis var hækkuð úr 70% í 100%. Þessi breyting varðar einstaklinga sem þurfa bæði á lyfjum og hjálpartækjum að halda. Þannig að sú breyting tiltölulega nýleg. Þegar unnið var að nýju greiðsluþátttökukerfi sjúkratryggðra í heilbrigðisþjónustu sem tók gildi 1. maí 2017, þá var það rætt sérstaklega hvort rétt þætti að fella hjálpartæki undir kerfið í heild. Þá þótti það ekki ráðlegt fyrr en að reynsla væri komin á kerfið. Og nú það svo að reynslan orðin hartnær hálftannað ár og þannig að það full ástæða til þess að skoða þann þátt einnig, það að segja hvort að greiðsluþátttakan ætti að taka ennþá meira til hjálpartækja. En kostnaður sjúkratrygginga við hjálpartæki hefur verið að aukast ár frá ári og það mætti kanna hvaða kostnaðaraukningu það hefði í för með sér fyrir sjúkratryggingar að fella hjálpartæki undir þetta greiðsluþátttökukerfi. Varðandi hópinn sem ég nefndi hér áðan að þá var stefnt að því að hópurinn skilaði af sér tillögum til mín 1. október 2018 en þar bil að þá fékk ég svona bráðabirgðaskil frá hópnum með nokkrum ábendingum sem að lutu að breytingum á reglugerðum og sem að mér væri bæði ljótt og skylt að gera hv. þingmanni grein fyrir með sérstökum hætti, jafnvel skriflega. Hópurinn hefur lokið sinni greiningarvinnu og þetta hópur sem undir formennsku hv. þingmanns Steinunnar Þóru Árnadóttur með aðkomu þeirra sem best þekkja til. Og hópurinn núna að vinna skýrslu með niðurstöðum og tillögum til ráðherra og samkvæmt þessari áfangaskýrslu sem ég fékk þarna í októbermánuði eða mánaðamótin október-nóvember, þá markmið hópsins að ljúka við skýrsluna fyrir áramótin. Þannig að mitt svar í meginatriðum til hv. þingmanns að hjálpartækjamálin eru sannarlega á dagskrá hjá mér og ég hef sett þessa vinnu í gang þegar leið og ég hafði tekið við embætti og enda hafði ég orðið þess áskynja að málin höfðu mætt afgangi. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir að taka þetta mál upp hér. Hann tók upp hjálpartækjavinkilinn svona meira mest út frá sjónarhorni þeirra sem hafa sykursýki. En það mikilvægt að það komi fram að þetta sama getur átt við í rauninni marga aðra sjúkdómaflokka. Getur til að mynda átt við í mörgum gigtsjúkdómum og ýmsum taugasjúkdómum og mikilvægt að líkt gildi meðferð mála, þó náttúrulega með því að þeir sem kannski hafa mest að þurfa á hverjum tíma gangi fyrir. Það hins vegar þannig, og það sjónarmið sem ég vil koma hér á framfæri, að mínu mati þá á það að vera þannig að hjálpartæki eiga í öllum grundvallaratriðum að vera fólki endurgjaldslaus vegna þess að þau eru í rauninni leiðin til þess að samfélagið tryggi að þeir sem þurfa á þeim að halda geti haft fulla samfélagsþátttöku. Fyrirspyrjandi, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, tekur til máls öðru sinni. Hæstv. forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin og fagna því að þessi mál séu sannarlega á hennar dagskrá enda ekki vanþörf á það sem að þetta hefur mætt afgangi og það er náttúrulega afar slæmt vegna þess að ég held að í krónum talið að þá hafa styrkir til þessa málaflokks ekki hækkað að ég held minnst síðan 2007.
En ég vil taka undir það með hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssyni sem sagði það að hjálpartæki ættu að vera endurgjaldslaus og ég held að þetta sé hárrétt hjá hv. þingmanni vegna þess að þetta skiptir náttúrulega viðkomandi einstaklinga mjög miklu máli og þetta er líka fyrirbyggjandi. Og þá vil ég kannski koma sérstaklega inn á mikilvægi stoðtækjafræðinga og nauðsynlegt að efla starf þeirra innan heilbrigðisstofnana og það væri fróðlegt að fá skoðun ráðherra á því. Stoðtækjafræðingar geta gert mjög margt gott og hlutverk þeirra öðru fremur er að gera allt sem í þeirra valdi stendur til að forðast það að notendur verði fyrir útlimamissi. En þekking almennings og annars heilbrigðisstarfsfólk á mikilvægi hlutverks stoðtækjafræðinga er að mínum dómi ekki nægilegt og það þarf að bæta úr því. Vegna þess að stoðtækjafræðingar þeir hjálpa sjúklingum að auka og viðhalda færni, efla þátttöku þeirra í daglegu lífi og auk þess að efla sjálfstæði og auka lífsgæði sjúklinga. En ég vil líka árétta það að nefndin á sínum tíma, velferðarnefnd, lagði til að þetta yrði endurskoðað vegna til dæmis hvað varðar sykursjúka og ég held að það sé mjög mikilvægt að það verði gert og ég segi hvet ráðherra til dáða í þessum efnum. Að lokum tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir umræðuna enn og hv. fyrirspyrjanda fyrir spurninguna og hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssyni fyrir hans aðkomu að þessari umræðu og tek undir það hjá bæði honum og fyrirspyrjanda að hjálpartækin eru náttúrulega til þess að jafna aðgengi og til þess að tryggja og stuðla að aukinni samfélagsþátttöku allra og ætti þess vegna ekki að vera gjald fyrir. Það væri auðvitað langeðlilegast að hugsunin væri sú að þetta væri eðlilegt framlag samfélagsins í þá veru að allir gætu tekið þátt í því að móta samfélagið og taka þátt í því. Af því að hv. þingmaður spyr sérstaklega stoðtækjafræðinga, þá vil ég segja það að almennt er það svo að ég er þeirrar skoðunar að við eigum að auka fjölbreytni í aðkomu mismunandi fagstétta í heilbrigðismálum öllum og vil ég þá líka nefna iðjuþjálfa sem eru auðvitað gríðarlega mikilvægir í þessu efni sem hér er verið að ræða. Ég vil líka segja það því að hv. þingmaður byggir sína fyrirspurn kannski fyrst og fremst á sykursýki og þeirri umræðu að til mín hafa komið fulltrúar ýmissa sjúklingahópa sem hafa verið að ræða þessi mál og ég nefni líka þá sem eru að nota eða eru með öndunarfærasjúkdóma og hafa þurft að nota hjálpartæki af þeim sökum. Psoriasissjúklingar sem eru með glíma við ýmiss konar taugasjúkdóma. En ég vil líka geta þess hér í lokin að samkvæmt ákvörðun þingsins að þá hef ég lagt fram sérstaka skýrslu núna sykursýki. Hún er ekki lögð fram til umræðu en það kann vel að vera að það sé rétt að ræða hana þegar við erum komin inn á nýtt ár. En það er búið að dreifa henni hér sem þingskjali og er í raun og veru skil hóps til mín og síðan utanumhald ráðuneytisins á þeirri skýrslu. Loks vil ég segja það að ég hef miklar væntingar til þess að nefndin sem ég gat hér áðan fjalli þetta ítarlega og að tillögurnar verði til þess fallnar að horfa til þeirra við úrlausnir í framtíðinni og þakka enn góða umræðu. Umræðu 6. dagskrármálið er lokið. Tekið fyrir 7. dagskrármálið fyrirspurn til heilbrigðisráðherra frá Guðjóni S. Brjánssyni. Ráðstafanir vegna biðlista eftir aðgerðum, mál 353, þingskjal 425. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir að vera hér með okkur í þingsal og ræða þetta málefni sem hefur borið á góma áður. Í ljósi stöðugrar umræðu langan biðtíma einstaklinga eftir tilteknum aðgerðum í heilbrigðiskerfinu leyfi ég mér að spyrja hæstv. Ráðherra það hvort á döfinni sé að grípa til enn frekari aðgerða til að tryggja fólki meðferð fyrr en mögulegt hefur verið. Ég veit að farið var í sérstakt biðlista átak fyrir rúmum 2 árum þegar aukið var fé
í tilteknar aðgerðir. Ég held að það hafi verið 3 aðgerðaflokkar. Það voru liðskiptaaðgerðir, hjarta- og kransæðavíkkanir eða hjartaþræðingar og skurðaðgerðir á augasteinum. Síðan var bætt við þetta átak í fyrra þegar kvenaðgerðir, aðgerðir á grindarhálslíffærum kvenna var bætt við, sem var hið besta mál. Herra forseti, í tölulegu yfirliti frá landlækni frá því núna mitt árið, þá leynir sér ekki að biðlistar hafa styðst á nokkrum sviðum og það mikill léttir og það sérstakt ánægjuefni. Þetta á við flesta aðgerðaflokkana nema þó ekki liðskiptaaðgerðir. Hvað varðar kvenaðgerðirnar þá bíða þó 130 konur lengi enn sem þurfa á þungum aðgerðum að halda og líða þrautir. Biðin þar hefur þó líka styst. Þetta eru almennt ekki bráðaaðgerðir sem við erum að fjalla en geta þó verið það, en þær eru óumflýjanlegar og verða ekki gerðar á handahlaupum meðfram öðru og fara ekki vel saman við starfsemi bráðadeilda. Við eigum samfélagssjúkrahús og opinberar stofnanir sem geta unnið þessi verkefni annaðhvort ein eða í samstarfi við aðrar stofnanir, ég nefni Landspítala, en það kostar. Ég spyr því, hefur ráðherra í hyggju að gera þær ráðstafanir að þessum aðgerðum geti fjölgað, að skipulagi í heilbrigðiskerfinu verði breytt á þann veg, að aðgerðirnar verði fjármagnaðar í opinbera heilbrigðiskerfinu, fyrst og fremst á fjárlögum, þar sé ekki þá í gegnum sjúkratryggingakerfið, eða hyggst ráðherra semja við einkastofnanir verkefnið og þá að lokum, ef ekki, mega sjúklingar búa sig undir að þurfa áfram og í auknum mæli að sækja sér þjónustu í útlöndum. Þá svara fyrirspurninni hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Þingmaðurinn spyr ráðstafanir vegna biðlista eftir aðgerðum í 2 liðum og spyr í fyrsta lagi hvort ég telji að það þurfi að grípa til sérstakra ráðstafana vegna biðlista eftir aðgerðum á nokkrum sviðum heilbrigðisþjónustu sem hv. þingmaður fór hér ágætlega yfir. En undanfarin ár þá hafa upplýsingar bið eftir völdum aðgerðum verið birtar 3 á ári á vef embættis landlæknis og síðasta samantekt sem við höfum í ráðuneytinu frá nóvember síðastliðnum eftir nýjustu tölum frá því í október og samkvæmt viðmiðum embættisins að þá skuli 80% þeirra sem bíða eftir aðgerð ekki bíða lengur en í 90 daga. Þetta eru sambærileg viðmið og eru á Norðurlöndunum og öll löndin eiga ennþá langt í land með að ná þessum viðmiðum. Samkvæmt tölum embættis landlæknis þá biðu 337 sjúklingar eftir liðskiptaaðgerðum í október síðastliðnum. Af þeim höfðu 70% beðið lengur en þessa 3 mánuði. Miðgildi biðtíma var 20 vikur og þá eingöngu horft til biðtíma eftir aðgerð en ekki bið eftir tíma hjá bæklunarlækni til þess að meta þörf fyrir aðgerð. En bið eftir slíkum tíma nú 6 til 8 mánuðir samkvæmt þeim upplýsingum sem við höfum. Í október síðastliðnum þá voru 703 sjúklingar á biðlista eftir liðskiptaaðgerð á hné eða heldur fleiri en í júní sama ár og þá höfðu 70% beðið lengur en 3 mánuði. Miðgildi biðtíma var 6 til 15 mánuðir misjafnt eftir stofnunum og bið eftir tíma hjá bæklunarlækni til að meta þörf eftir aðgerð var 6 til 8 mánuðir í þessum aðgerðum líka. En eins og kom fram í fyrirspurn hv. þingmanns að þá hefur þetta biðlistaátak sem hefur staðið yfir núna í 3 ár, nú áramótin, snúist ýmsar tegundir aðgerða og það má þegar heildina litið segja að biðlistaátaki hafi skilað miklum árangri í þessum aðgerðum öllum nema liðskiptaaðgerðum. Það er að segja að þar árangurinn umtalsvert minni. Í nýju minnisblaði frá skurðlækningasviði Landspítala þá kemur fram að frá því að biðlistaátaki hófst hafi þeim sem bíða lengur en 3 mánuði eftir aðgerðum hjá spítalanum fækkað umtalsvert og þá erum við að tala það í raun og veru að það biðu 2126 eftir augnsteinaaðgerð í janúar 2016 en 89 í nóvember 2018. Þannig að það alveg umtalsverð breyting. Og 262 biðu eftir mjaðmarliðaaðgerð 2016 en 132 í nóvember 2018. Þannig að við sáum að það verða líka jákvæðar breytingar þar en ekki nægilega miklar. Í ljósi þess sem hér hefur verið farið yfir þá auðvitað ástæða til að bæta enn afköst vegna liðskiptaaðgerða og auk þess að skoða fjölgun aðgerða þá ástæða til að endurskoða skipulag, hvernig fólki forgangsraðað á biðlistana og hvort önnur vægari úrræði en aðgerðir hafa verið skoðuð í öllum tilvikum til að mynda sjúkraþjálfun.
Það er hafinn undirbúningur að breyttu fyrirkomulagi skráningar á biðlista, meðal annars með gerð rafræns miðlægs biðlista til að stuðla að jafnræði og betra upplýsingaflæði til sjúklinga. Það er talið af embætti landlæknis veruleg þörf á því að reyna að ná einhverri heildaryfirsýn yfir þessa stöðu. Slíkt fyrirkomulag myndi þá stuðla að því að það liggi ávallt fyrir upplýsingar það hvar er styst bið eftir aðgerð, þannig að sjúklingar gætu leitað þangað í stað þess að binda sig við eina tiltekna sjúkrastofnun. Fjármagnið í biðlistaátakið sem hv. þingmaður nefndi er nú orðið varanlegt í fjárlögum, í nýsamþykktum fjárlögum og í fjármálaáætlun gerum við ráð fyrir 840 milljónum króna varanlega inn í þetta verkefni inn í næstu ár. Í skýrslu Nomesko heilbrigðistölfræði á Norðurlöndum þá birtur fjöldi aðgerða á hverja 100.000 íbúa eftir kyni, en í skýrslunni er fjöldi aðgerða á árinu 2015 birtur og það ár var aðgerðatíðni á Íslandi lægri en á hinum Norðurlöndunum. Fjöldi aðgerða árin 2016 og 2017 á Íslandi samkvæmt upplýsingum frá embætti landlæknis er aftur á móti sambærilegur því sem hann var annars staðar á Norðurlöndunum árið 2015 og þá erum við að tala fjölda aðgerða, við erum ekki að tala biðina, heldur fjölda aðgerða. Í ljósi alls þessa sem hér hefur verið farið yfir þá má svara spurninguna á þann veg að ég telji fulla ástæðu til að grípa til ráðstafana vegna biðlista eftir tilteknum aðgerðum og þá sérstaklega hvað varðar skipulag og forgangsröðun og fjármögnun þessara biðlista. Hv. þingmaður spyr einnig hvort ráðherra hyggist beita sér fyrir því að aðstæður verði skapaðar svo ekki þurfi að koma til íþyngjandi og kostnaðarsamra ferðalaga til útlanda til að sækja heilbrigðisþjónustu sem hægt er að veita hér heima, svo sem liðskiptaaðgerðir. Og því er til að svara að til að svo megi verða þarf biðtími eftir viðkomandi aðgerðum innan opinbera heilbrigðiskerfisins ávallt að vera innan þeirra marka sem embætti landlæknis hefur sett ásættanlegan biðtíma, en sá tími er, eins og ég gat hér áðan, 3 mánuðir vegna skurðaðgerða. Ég mun beita mér áfram fyrir eflingu þessara sjúkrastofnana sem hafa verið í þessum aðgerðum svo þær geti framkvæmt nauðsynlegar skurðaðgerðir innan ásættanlegs biðtíma í sem flestum tilfellum. En í þeim tilfellum sem slíkt næst ekki og biðtími fer yfir skilgreind mörk þá geta sjúklingar að ákveðnum skilyrðum uppfylltum sótt til að fá greiddan kostnað við aðgerð sem framkvæmd er erlendis. En ég tel afar mikilvægt að slíkum málum fækki og að sem flest mál séu þannig að það sé hægt að afgreiða þau innan hins almenna fyrirkomulags með ásættanlegum biðtíma. Það er í raun og veru verkefni okkar og ég hef góðar vonir það að við náum utan þetta mikilvæga mál. Máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Guðjóni Brjánssyni fyrir að vekja máls á biðlistum. Þetta hefur lengi verið verkefni heilbrigðiskerfisins að reyna að vinna niður þessa lista og í því sambandi er eins og hæstv. ráðherra kom hér inn á áðan mikið fagnaðarefni að við skulum varanlega búin að vera að tryggja það fjármagn sem þarf til þess að viðhalda því sem hefur verið kallað biðlistaverkefnið. En eins og hæstv. ráðherra kom einnig inn á þá er líka mjög mikilvægt að við tryggjum það að þeir biðlistar sem við erum með í gangi endurspegli í rauninni raunveruleikana, þar sem þeir endurspegli í rauninni hvað þarf fólk að bíða lengi. Og þá er það að mínu viti algjörlega óboðlegt að biðlisti eftir að komast á biðlistan sé einhver annar raunveruleiki heldur en kannski svo hinn eiginlegi biðlisti sjálfur. Og ég vil þess vegna hvetja hæstv. ráðherra sérstaklega til þess að beita sér fyrir því gagnvart sínum undirstofnunum að þær vinni eitthvert verklag þannig að þegar að sjúklingur kemst er í þörf fyrir einhverja tiltekna aðgerð að þú þurfum ekki að bíða einhver tíma eftir að koma á biðlista nánast í þeim tilgangi að stytta biðlista. Fyrirspyrjandi, hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjóni Brjánsson, tekur til máls öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir áhugaverð svör og það er mikilvægt að við gleymum okkur ekki í bölmóðinum. Við höfum náð árangri á ákveðnum sviðum og það er gleðilegt og við höfum að halda þau á lofti. Við höfum hins vegar ekki náð að vinna niður biðlista í liðskiptaaðgerðum en það er eitthvað sem kemur engum á óvart. Þetta er þróunin í öllum okkar næstu löndum og að þörfin fyrir að skipta út liðum, hún vex. Það er auðvitað vegna þess hvernig við lifum. Við borðum á mikið, þyngjumst á mikið,
liðirnir slitna, stoðkerfið bilar og það er jafnvel það er skammt á afgan á milli og það eru dæmi það þeir sem hreyfa sig of mikið, þeir slíta líka liðum og þurfa ungir að árum að fá nýja liði. En ég vil nú kannski nefna þetta hér. McKinsey benti á það í skýrslu sinni fyrir 2 árum að það var ekki ráðlegt að setja inn aukið fé í heilbrigðiskerfið nema við höfum markmiðin á hreinu. Við vitum auðvitað hver liðskipta aðgerð kostar, við vitum hvað hún kostar í útlöndum, við vitum hvað hún kostar í einkageiranum hér á Íslandi og við vitum hvað hún kostar á sjúkrahúsunum hér. Og ég spyr því ráðherra, hefur verið gerð kostnaðargreining á því einhver framtíðarspá það hvað við þurfum að leggja í kerfið svo það geti afkasta þeirri þörf sem fyrirsjáanlega í heilbrigðisþjónustunni, til dæmis á næstu 2 áratugum. Ef að svo er, hvernig verður undirbúningi fyrir það háttað og það maður sér það nú ekki kannski merki það að menn gerir ráð fyrir þessari aukningu til dæmis í liðskiptaaðgerðum sem menn spá að vaxi gríðarlega á næstu árum. Við sjáum það ekki í fjármálaáætlun. Lokum tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, í fyrsta lagi þá vil ég segja það að það er auðvitað mikilvægt og ég gat þess ekki í mínu fyrra svari að það er mikilvægt að ferli mála þar sem réttur skapast til að sækja þjónustu til útlanda að það ferli þarf að skoða með það fyrir augum að hagsmunir sjúklinga séu sem best tryggðir og að heilbrigðisþjónusta sem veita ber á Íslandi samkvæmt lögum raskist ekki. Ég vil taka undir það sem hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson segir mikilvægi þess að fela stofnunum að vinna verklag varðandi biðlistana. Ég vil líka taka undir það sem hv. fyrirspyrjandi Guðjón Brjánsson nefnir hér og ég nefndi og fór ekkert yfir hér í mínu fyrra svari. Það er að segja hversu mikið af þessu viðfangsefni er í raun og veru lýðheilsuverkefni. Það er að segja áhersla á það að við þurfum að bera meiri ábyrgð á okkar heilsu á fyrri stigum með því að hreyfa okkur og borða hollt og svo framvegis. Það var nú síðast bara á dögunum þar sem var viðtal við danskan skipulagsfræðing sem hefur verið mótandi á skipulag Kaupmannahafnar og er nýbúið að þýða hans lykilrit yfir á íslensku. Að hann talar það að úthverfaskipulag sé beinlínis valdi því beinlínis að það dregur úr hreyfingu og fólk situr meira og hreyfir sig of lítið. 10.000 skref á dag sagði hann að væri mikilvægt og þetta hangir allt saman þannig að lífsstíll er auðvitað mikilvægur þáttur hér. Af því að hv. þingmaður spyr hvað við þurfum að leggja inn í framtíðina þá er ég alveg sammála hv. þingmanni með það og þetta hvílir allt saman á mikilvægi þess að við séum með heilbrigðisstefnu. Það er að segja að það liggi fyrir hvað við ætlum að gera, hvað heilsugæslan getur gert og gerir, hvað sjúkrahúsin, og þá er ég að tala um Landspítalann og Sjúkrahúsið á Akureyri gera, og síðan hvað annars stigs þjónustu við viljum hafa og hvað af henni er veitt af opinberum aðilum. Og þar með talið heilbrigðisstofnunum út land og öðrum þeim stofnunum og síðan þarf ríkið, þar að segja við, að ákveða það hvað við viljum festa kaupa á þjónustu umfram það og það verður að vera í samræmi við þarfir sjúklinga en ekki í samræmi við þarfir þeirra sem eru að selja þá þjónustu. Umræðu 7. dagskrármálið er lokið. Tekið fyrir 8. dagskrármálið. Fyrirspurn til ferðamála, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra frá Ara Trausta Guðmundssyni. Rafvæðing hafna. Mál 372, þingskjal 458. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, förum úr heilbrigðismálunum í umhverfis- og orkumál. Það er þannig að umræður og kannanir rafvæðingu hafna þær verða æ umfangsmeiri með tímanum og það auðvitað af augljósum ástæðum. Rafvæðingin er mikilvægt loftslagsmál vegna minni losunar gróðurhúsalofttegunda en það er líka af henni efnahagslegur ávinningur. Það er sala raforku til erlendra aðila að hluta til og auðvitað sparnaður í innflutningi á jarðefnaeldsneyti. Það eru allmargar hafnir nú sem að geta þegar séð minni skipum fyrir raforku. Það er sem sagt þá í gegnum lágspennta dreifikerfið og ég nefni Húsavíkurhöfn hérna sem dæmi. Þar eru
örfá skip, a.m.k. 2 sem að þurfa raforku vegna þess að þau eru rafknúin að hluta. Svo það stóru skipin, flutningaskip og farþegaskip og jafnvel gríðarlega stór skemmtiferðaskip sem að okkur vantar aðstöðuna fyrir að mestu. Og þá erum við að tala um háspennta flutningskerfið. Og þessi rafvæðing hún felst í raun og veru ef við lítum fyrst á lágspenntakerfið, hún felst í því að hlaða rafhlöður báta fyrst og fremst eða láta litla ljósavélar fagna eða að ræða þannig skip sem eru eingöngu knúin jarðefnaeldsneyti. Þetta eru bátar og sem sagt minni skip. En svo aftur hitt, það eru þá orka til skipa sem að liggja tímabundið við bryggju og eru þá flutningaskip eins og ég sagði eða farþegaskip. Og þar á þetta einkum við 10-15 stærstu hafnir landsins og þá þarf háspennta kerfið að koma til sögunar. Aflþörfin í þessum tilvikum, hún mjög misjöfn. Hún frá því að vera einhver kílóvött yfir í 1-2 megavött og alveg upp í 10, 15, 20 segja mér tölur sem að ég reyndar dreg nú í efa. Ég trúi því varla að eitt skemmtiferðaskip þurfi sömu orku og öll Akureyri, en það þarf kannski að fara í sauman á því, ég veit það ekki. En spurningar mínir til hæstv. Ráðherra eru tvær. Annars vegar hver aflþörfin fyrir þessar aðalhafnir í ljósi kannana sem gerðar hafa verið. Og í öðru lagi, hver staðan heilt yfir varðandi rafvæðingu hafnanna og hvað mun fyrirsjáanlega þá gerast næstu árin í boði ríkisstjórnarinnar. Þá svarar fyrirspurninni hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn rafvæðingu hafna og ég ætla hér í svari mínu að fara yfir stöðu þeirra mála og hvað fram undan og svara spurningum hv. þingmanns. Fyrst að því varðar hvað líði undirbúningi á rafvæðingu hafna svo að skip geti nýtt innlenda raforku. Þá því til að svara að í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar kemur fram að uppbygging flutnings- og dreifikerfis raforku skuli styðja við áætlanir orkuskipti sem miða að því að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda, til dæmis með innviðum fyrir rafvæðingu hafna. Eitt áhersluatriði í samgönguáætlun 2019 til 2033 að styðja við umhverfislega sjálfbærar samgöngur með því að skip verði tengd rafmagni í höfnum og allar nýjar ferjur verði knúnar umhverfisvænum orkugjöfum í samræmi við aðgerðaáætlun í loftslagsmálum 2018 til 2030. Þann 31. maí 2017 samþykkti Alþingi, eins og við þekkjum, þingsályktun aðgerðaáætlun orkuskipti, sem hefur það markmið að draga úr notkun jarðefnaeldsneytis og auka hlutdeild endurnýjanlegra orkugjafa. Í haftengdri starfsemi markmiðið að auka hlutföll endurnýjanlegra orkugjafa í 10% fyrir árið 2030, sem var aðeins 0,1% árið 2016. Eitt af þeim verkefnum sem kveðið var á í þingsályktuninni sneri að mótun aðgerðaáætlunar orkuskipti í íslenskum höfnum með áherslu á aukið framboð rafinnviða fyrir skip. Ráðuneytið fékk fyrr á þessu ári Íslenska nýorku hf. Og Hafið í lið með sér við að vinna slík aðgerðaáætlun orkuskipti í höfnum og þeirri skýrslu var skilað til ráðuneytisins í síðustu viku. Þar að finna tillögur að aðgerðum sem hið opinbera getur lagt í til eflingar rafinnviða á höfnum hér á landi. Aðgerðaáætlunin tekur til styrkingar núverandi rafinnviða í höfnum. Henni fylgja auk þess tillögur sem styðja við áætlunina og leiðbeina stjórnvöldum til raunhæfrar uppbyggingar innviða með það fyrir augum að ávinningur af aðgerðum sé sem mestur. Aðgerðaáætluninni fylgja ekki kostnaðartölur en þar lagt til að metin verði ávinningur af frekari rafvæðingu hafna samhliða því að kostnaður við slíka framkvæmd. Þannig að það þá okkar næsta skref. Að fengnum þeim niðurstöðum verður unnið að því að auka framboð rafinnviða fyrir skip í höfnum í því skyni að draga úr bruna jarðefnaeldsneytis skipa sem liggja við bryggju. Þá ber jafnframt að geta þess að í ráðuneytinu unnið að því með Orkusetri að móta tillögur styrki frá Orkusjóði sem úthlutað verði til uppbyggingar innviða fyrir komandi orkuskipti í samræmi við aðgerðaáætlun í loftslagsmálum, meðal annars til hafna. Varðandi kostnað við rafvæðingu hafna landsins og hve mikið rafafl þyrfti til rafvæðingarinnar, þá það að segja að hafnir á Íslandi bjóða almennt upp á tengingu við lágspennt rafdreifikerfi eins og hv. þingmaður kom inn á, sem henta skipum upp á ákveðinni stærð.
Núverandi kerfi mætir þörfum flestra fiskiskipa, varðskipa og annarra skipa sem eru 300 brúttótonnum. Í umhverfisskýrslu Samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi frá árinu 2017 kemur fram að öll íslensk fiskiskip geta í dag tengst rafmagni úr landi. Í skýrslunni segir að rafmagnskerfið sem fiskiflotinn hefur aðgang að íslenskum höfnum sé almennt séð nokkuð gott. Þó getur sú staða komið upp að tengingarnar ráða ekki við orkuþörf skips, til dæmis þegar verið er að landa afla. Þurfi skip meiri orku en í boði er á hafnarbakka verður að keyra ljósavél um borð í skipinu. Þá létu samtökin meta hversu langan tíma það tæki að greiða upp kostnað vegna kaupa á búnaði í skip til að taka við rafmagn úr landi og niðurstaðan var að slíkt borgaði sig upp á eingöngu hálfu öðru ári. Fari aflþörf yfir 1 megawatt er afhending á raforku ekki möguleg nema með háspennutengingu og í þeim stærðarflokki er einkum flutningaskip og farþegaskip. Í dag eru engar háspennutengingar í íslenskum höfnum en þó er í undirbúningi tenging í Landeyjahöfn og Vestmannaeyjum vegna nýrrar rafmagnsferju og þá hefa Faxaflóahafnir í samstarfi við íslenska Nýorku og Hafið úttekt á möguleikum þess að koma upp háspennutengingu á nýjum hafnarbakka utan Klepps. Samkvæmt upplýsingum frá Faxaflóahöfnum er kostnaður vegna háspennubúnaðar áætlaður frá 280 milljónum króna fyrir flutningsskip en 560 milljónum króna fyrir farþegaskip. Erlendis hefur víðast hefur þurft framlag úr opinberum sjóðum til að fjármagna háspennutengingar. 3 hafnir í Noregi, Oslo, Kristiansand og Björgvin hafa komið upp þessum búnaði og hafa styrkir komið úr svokölluðum NOx-sjóði, mengunargjald af eldsneytissölu til skipa. Landsnet áætlaði árið 2016 aflþörf vegna orkuskipta í höfnum í skýrslu sem bar heitið Möguleg orkuskipti á Íslandi fyrir stærstu hafnir landsins. Í skýrslu Landsnets kemur fram að aflþörf skipa sé mismunandi eftir stærð, til að mynda er aflþörf skemmtiferðaskipa 7.300 kW og flutningaskipa 4.000, en fiskiskip og togarar eru með aflþörf 31 kW. Samkvæmt skýrslu Landsnets sýna útreikningar að aflþörf frá orkuskiptum í höfnum að hún sé 17 megawatt og inn í því eru öll skip, líka skemmtiferðaskip og flutningaskip. Þannig að sparnaður í losun vegna orkuskipta hafna var í sömu skýrslu metin vera 33.100 tonn af CO2 á ári. Á komandi ári, til að bæta örstutt við, fer Ísland með formennsku í Norræna ráðherraráðinu og eitt af 3 áherslusviðum verkefnanna tengist hafinu og undir þeim flokki eru verkefni orkuskipta og nýsköpun í höfnum. Þannig að það er margt framundan en ég kem betur inn á það í lokin. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, mér langaði að koma hingað upp og þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir að setja málið hér á dagskrá og fyrir þessa umræðu með hæstv. ráðherra. Mín skoðun er sú að við þurfum að ganga miklu lengra og miklu hraðar. Staðan er bara þannig og við sjáum það bara á öllum rannsóknarskýrslum og öllu að þess þarf. Auðvitað er jákvætt að það sé verið að vinna að málinu en ég held að það sé sérstaklega nauðsynlegt að vekja athygli á höfnunum þar sem stóru skemmtiferðaskipin eru og flest skemmtiferðaskipin eru að koma, svo sem á Akureyri og Ísafirði og svo má nefna líka Seyðisfjörð, að þessar hafnir, auk náttúrulega Faxaflóahafna sem voru nefndar hér áðan, verði raftengdar. En sömuleiðis þurfum við að horfa á fleiri þætti í þessu samhengi eins og til dæmis brennslu svartolíu innan íslenskrar lögsögu og sömuleiðis að ennþá sé leyfður opinn hreinsibúnaður. Þannig að ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að þessi umræða verði tekin áfram og verði tekin ákveðin skref í áttina að því að breyta þessu. Þá tekur til máls fyrirspyrjandi hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, byrja á að þakka hæstv. ráðherra fyrir hennar svör og hv. þingmanni Albertínu Friðbjörgu Elíasdóttur fyrir hennar innlegg. Það er auðvitað hægt að fagna aðgerðaáætluninni og skrefunum sem verið er að taka. Við getum jú deilt hversu hratt skuli taka þau, virkja orkusjóð og svo framvegis. Það er allavega hægt að ítreka að þetta er mikilvægt mál. Það þarf að endurskoða fyrirætlanir og fara heldur hraðar að mínu mati heldur en við kannski gerum ráð fyrir í dag. Og það er auðvitað mjög mikilvægt að það sé nægt afl
til staðar í kerfinu, hvort það eru 17 megavött eða 27. Það er allavega nauðsynlegt að þetta sé til ofan í annað afl sem þarf í aðgerðaáætlun og orkuskiptin. Þannig að það þarf að fara vel yfir þau mál og eins er alveg augljóst að kostnaðurinn hann hleypur þegar allt er komið til alls á einhverjum milljörðum króna. Og það þarf að gera ráð fyrir því í ríkisfjármálaáætlunum ekki bara næstu heldur þar næstu líka ef við miðum við árið 2030. Þannig að ég held að við séum alveg á réttri leið en það megi slá í klárinn og ég hvet hæstv. Ráðherra til þess að gera allt sem í hennar valdi stendur til að svo gerist. Ég vil enn og aftur ítreka að sumar tölur sem ég hef heyrt að aflþörf eins skemmtiferðaskips sé 20 megavött, ég fellst ekki á það. Þannig að ef við værum með þær tölur þá erum við að tala 50 eða 100 megavatta aflþörf sem að ég get ekki fallist á að sé rétt en ég á eftir að skoða það betur. Þá tekur til máls hæstvirtur ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Já, herra forseti, það sem ég vildi nú bæta við áðan var að við höfum auðvitað hingað til verið með mesta áherslu á orkuskipti á landi og þau eru svo sem komin vel á veg þrátt fyrir að við þurfum þar líka að gera betur og vinna hraðar. En þá er orkuskipti á hafi brýnn málaflokkur og mikilvægur liður í að uppfylla loftslagsskuldbindingar og markmið okkar orkuskipti. En hann er líka jafnframt nálægt því að vera á byrjunarreit í samanburði við orkuskipti á landi ef að horft er til hlutfalls endurnýjanlegrar orku sem notuð er um borð á skipum. En auðvitað má segja á móti að við erum að tala um mjög marga bíla en mun færri skip. Þannig að þetta er allt önnur nálgun á verkefnið og hægt að ná miklum árangri með kannski ekki svo mörgum eintökum af skipum. En skýrslan sem ég vitnaði til áðan verður birt á morgun og þar eru ýmsar góðar upplýsingar og mjög gagnleg vinna og svo höldum við bara áfram og tökum næstu skref. En líkt og hv. þingmaður kom inn á þegar hann nefndi að kostnaður væri auðvitað töluverður, að þá er það sá þáttur, það er að segja þessi fjármögnun framkvæmda og búnaður lykilatriði í þessu verkefni. En tæknin ein og sér er ekki hindrun hér, heldur frekar að stilla saman strengi, finna til fjármagn og menn telja það mikilvægt til þess að komast áfram í þessu að það muni þurfa styrki úr opinberum sjóðum og þá finnst mér líka mikilvægt að horfa til þess hver er ávinningur með hverri og einni aðgerð þannig að það fari saman í hvar verið að setja opinbert fé og hvar ná við sem mestum árangri í þessu verkefni. En að sjálfsögðu hljótum við að hafa metnað til þess að gera vel í þessu og þetta ætti í raun að vera partur af ímynd okkar, hvort sem það er í sjávarútvegsmálum eða ferðaþjónustu. Þá er 8. dagskrármálið að baki og tekið er fyrir 9. dagskrármálið. Fyrirspurn til ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra frá Albertínu Friðbjörgu Elíasdóttur. Áfangastaðaáætlanir fyrir landshlutana. Mál 406 á þingskjali 547. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, í nóvember síðastliðnum voru áfangastaðaáætlanir landshlutanna kynntar með pomp og prakt. Er að ræða metnaðarfullt verkefni þar sem að tekið er á skipulagi, framtíðarsýn og markaðssetningu svæðanna. Eins og fram kemur á heimasíðu Ferðamálastofu með leyfi forseta er markmiðið með áfangastaðaáætlun að heimamenn setji sér framtíðarsýn og móti sinn áfangastað, ákveði hvert skuli stýra ferðamönnum og hvernig sé hægt að fá ferðamenn til að dvelja lengur á áfangastöðum svo að ferðaþjónusta blómstri. Áfangastaðaáætlanir hafa þann kost að þar er horft heildstætt á áfangastaði frekar en að horfa eingöngu á markaðssetninguna. Þannig er horft til upplifunar íbúa og langtíma sjálfbærni áfangastaðarins jafnt sem upplifun ferðamanna. Eins og kemur fram í áfangastaðaáætlun Austurlands eru áfangastaðaáætlanir tól sem að
gerir íbúum kleift að ákveða hvernig ferðaþjónustan leggur sitt af mörkum til samfélagsins og hvaða skref eigi að taka til að ná ásættanlegum árangri. Áfangastaðaáætlanir landshlutanna eru því auðvitað hið besta mál, en það er, eins og við vitum, ekki nóg að hafa góða áætlun. Það þarf að fylgja þeim eftir með innleiðingu og sömuleiðis þarf að vera skýrt bæði hver hefur það hlutverk að fylgja þeim eftir og sömuleiðis þarf að tryggja getu til að fylgja þeim eftir. Talað hefur verið möguleikann á að stofna svokallaðar áfangastaðastofur eða á ensku Destination Management Organizations sem hefðu þá það hlutverk að framfylgja áfangastaðaáætlununum. Markaðstofur landshlutanna eru vissulega ágætur vísir að þessu en það er ljóst að þær hafa engan veginn bolmagn í verkefnið eins og stendur, auk þess sem að fyrir liggur að kostnaður við að uppfæra áætlanirnar og við skýrslugerð verður töluverður, fyrir utan að það mun augljóslega kosta enn meira að framfylgja og innleiða þau verkefni sem að valin hafa verið. Það er mikilvægt að valdefla stofnanir landshlutanna þegar kemur að uppbyggingu áfangastaða og er það mín skoðun að hér stöndum við sannarlega frammi fyrir tækifæri til þess að byggja markaðstofunar enn frekar upp, festa þær í sessi sem áfangastaðastofur. Þá er mikilvægt að tengja þessi verkefni inn í sóknaráætlanir landshlutanna en í raun er þetta enn sem komið er ótengt nema góður vilji til samstarfs sé til staðar. Ég spyr því eins og þegar liggur fyrir, hvað svo? Hvernig hyggst ráðherra fylgja eftir framkvæmd og innleiðingu áfangastaðaáætlana fyrir landshlutanna? Mun ráðuneyti koma að framkvæmd verkefni og tryggja að þau verða veruleika og ef ekki, hver þá? Einnig, hvernig ætlar ríkisstjórnin að fylgja eftir forgangsröðun áfangastaðaáætlana landshluta við aðra stefnumörkun, svo sem hvað snertir samgönguáætlun, en því miður er ekki að sjá í þeirri samgönguáætlun sem nú er til umfjöllunar í umhverfis- og samgöngunefnd að áherslur landshlutanna í áfangastaðaáætlunum hafi verið hafðar til hliðsjónar, þó enn sé vissulega tækifæri til þess í umfjöllun þingsins. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis. Afsakið, það er hæstv. Ráðherra auðvitað sem tekur til máls. Það er hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni þessa fyrirspurn og ég er sammála hv. þingmanni í því að hér er auðvitað að ræða ótrúlega mikilvægt verkefni og í raun er þetta eitt dýrasta, eitt kostnaðarsamasta verkefni sem unnið hefur verið fyrir ferðaþjónustuna innan stjórnsýslunnar og þess vegna og töluverðir fjármunir eru lagðir í það og þess vegna algjört lykilatriði að þessu sé fylgt almennilega úr hlaði og fundinn góður farvegur út allt vegna þess að hér eru til dæmis sveitarfélög lykilatriði og hv. þingmaður nefndi hérna að tengja þetta við sóknaráætlanir og þetta aðrar áætlanir stefnumótun, deiliskipulag, svæðisskipulag, landsáætlun og svo framvegis. Það er þannig að Ferðamálastofa hefur gert samninga til 3 ára við Markaðsstofu landshlutanna stöðugildi til að fylgja eftir áfangastaðaáætlunum á hverju svæði og er að ræða hálf og heil stöðugildi eftir stærð svæða og verkefnin eru einkum að fylgja eftir framgangi forgangsverkefna áfangastaðaáætlunar í sínum landshluta með aðkomu að samstarfsverkefnum á sviði uppbyggingar, nýsköpunar og vöruþróunar í samræmi við áætlanirnar svæðisins í samvinnu við hagaðila. Samþætting, samstarf og samtal vegna annarra áætlana á svæðinu og þá komum við inn á það sem ég nefndi hér áðan, landsáætlun, svæðis- og deiliskipulag, vegagerð, umhverfisstofnun, þjóðgarðar og fleira. Það er auðvitað þannig að ef þessar áætlanir standa einar og sér og tala ekki við allar hinar og tala ekki við ákvarðanir það hvernig að nýta fjármuni, hvort sem það er ríkisins eða sveitarfélaga, þá auðvitað er þetta ekkert annað en einhver bara áætlanir og skýrslur en mun ekki verða veruleika, þannig að þetta er algjört lykilatriði. Árlegt stöðumat og framgangi þeirra tillagna sem settar eru fram eru þá líka hluti af verkefnum þeirra. Þátttaka í samráðsvettvangi á landsvísu framgang áfangastaðaáætlana, vinna að endurskoðun áfangastaðaáætlunar svæðisins í samstarfshópi þær á landsvísu sem að Ferðamálastofa heldur utan Ferðamálastofa hefur sömuleiðis gert samning við flesta markaðsstofur einstök verkefni sem koma fram í áfangastaðaáætlunum. Ferðamálastofa hefur nú þegar ráðstafað rúmlega 106 milljónum króna til þessara verkefna á næstu 3 árum en þessi upphæð mun hækka allt að 18 milljónir króna miðað við núverandi áætlanir. Þá sinnir verkefnastjóri hjá Ferðamálastofu einnig eftirfylgni við áfangastaðaáætlanir og hlutverk hans meðal annars að sinna fræðslu og upplýsingagjöf framgang áfangastaðaáætlana. Og þetta skiptir líka miklu máli vegna þess að þeir sem hafa verið að vinna þessa vinnu vita auðvitað allir og eru upplýstir það sem gert hefur verið
En aftur þá skiptir þessi fræðsla og upplýsingagjöf til allra málið varða, skiptir máli til þess að fólk, þannig að þetta fari alltaf að tala saman til framtíðar. Eiga virkt samtal við hagsmunaaðila framgang áætlana, taka reglulega saman upplýsingar gang mála á landsvísu, koma með tillögur umbætur og framhald verkefnisins og halda utan samstarfshóp áætlanirnar á landsvísu. Ferðamálastofa hefur síðan það hlutverk að ýta á og fylgja eftir við opinberar stofnanir og sveitarfélög að þau verkefni sem nefnd eru í áfangastaðaáætlunum fái framgang og einnig aðrar áætlanir taki mið af áfangastaðaáætlunum, svo sem landsáætlun uppbyggingu innviða, og þá horfir framkvæmdasjóður ferðamannastaða til áfangastaðaáætlana þegar umsóknir metnar. Þetta eru nýmæli. Það var ekki raunhæft að gera það fyrr en að þær væru tilbúnar. Nú þær komnar fram og þá eðlilegt að samkeppnissjóður á vegum hins opinbera taki mið af þessum áfangastaðaáætlunum. Auk þessa hefur 30 milljónum krónum úr stefnumótandi byggðaáætlun fyrir árin 2018 til 2024 verið ráðstafað til kynningar og innleiðingar áfangastaðaáætlana fyrir árin 2018 og 2019. Og ég hef trú á því og ég í rauninni tek undir þessar hugleiðingar hv. þingmanns hvernig markaðsstofurnar geta þróast, og það sem auðvitað jákvætt við þær að þær eru þetta eru svona grasróta starf í raun að uppleggi og það eru mikil tækifæri í þeim markaðsstofum og starfseminni þar og tengingu við hvort sem það eru íbúar eða sveitarstjórnir, fyrirtæki á svæðinu og svo framvegis. En við þurfum þá líka að horfa til þess hvernig eiga þær að þróast og hvernig geta þær með bestum hætti tekið við nýjum og svona stærri verkefnum, vegna þess að þær eru líka mjög ólíkt samansettar og ólíkar svona innbyrðis, sem eru auðvitað af því þær eru svona sjálfsprotnar, en það þarf líka að hugsa það hvernig svona stoðkerfi í kringu þær þróast með því þegar þær fara að taka við kannski stærri verkefnum sem hvort sem það ríkisvaldi sem að gera samning slíkt eða hvað annað. En grunnurinn auðvitað þarna og ég held að þessar áfangastaðaáætlanir verði til framtíðar svona lykilatriði í þróun hvers svæðis fyrir sig þegar kemur að ferðaþjónustu. Nú rétta stundin að bjóða hv. 9. þingmanni Norðausturkjördæmis að taka til máls, að Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Hér ræðum við hvernig við ætlum að nýta áfangastaðaáætlanir landshlutanna og vil ég þakka hv. þingmanni Albertínu Friðbjörgu Elíasdóttur fyrir að vekja hér máls á þessu mikilvæga verkefni. Ég held að við þurfum að ræða miklu meira þessar áætlanir og þær þurfa að fá miklu meiri almenna kynningu, því að við höfum bæði hér í þingsal og við annars staðar í samfélaginu rætt hvað þær eru mikilvægar, en eigum samt kannski erfitt með að koma umræðinu á mannamál, þannig við áttum okkur öll á því til hvers ætlum við að nota þessar áætlanir. Mín upplifun eins og að þarna séum við með ákveðið tæki til þess að samhæfa og ná heilu landshlutunum saman í að vinna í sömu átt. En lykilatriði til þess að markaðsstofurnar og þeir sem eiga að leiða vinnuna hafi fjármagn til þess. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Albertínu Friðbjörgu Elíasdóttur að vekja máls á þessu máli. Ferðaþjónusta og ferðamenn hafa eiginlega á undraverðum stuttum tíma orðið hér að mjög veigamiklu viðfangsefni í íslensku samfélagi. Gríðarlega mikilvægt að það takist vel til. Ég vil eiginlega segja að þessar áfangastaðaáætlanir og síðan álagsmat og á getu eiginlega samfélagsins og
og náttúrunnar til þess að taka á móti öllum þessum ferðamönnum skiptir gríðarlega miklu máli. Þetta þarf að vinna saman og það þarf að huga að því að við getum nýtt landið, ferðamenn geti notið þess, en við verðum að geta stýrt þessu álagi og til þess eru til tól og tæki sem við eigum að skoða með opnum huga. Þá tekur til máls hv. fyrirspyrjandi Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti, ég vil byrja á að þakka hv. ráðherra fyrir greinargóð svör og sömuleiðis hv. þingmönnum sem tóku þátt í umræðunni og við langar kannski aðeins að byrja á því að grípa það sem hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir kom inn á varðandi kynninguna og ég held að kynningin sé einmitt alveg sérstaklega mikilvæg, ekki bara innan landshlutanna og innan ferðaþjónustunnar, heldur ekki síður og eiginlega bara fyrst og fremst gagnvart stofnunum ríkisins og þeim sem eru að vinna að svona heildarstefnumótun í ferðaþjónustu fyrir landið. Hitt sem mig langaði að koma inn á og var kannski það eina sem hv. ráðherra svaraði kannski ekki alveg skýrt varðandi stöðu markaðsstofanna og þróun þeirra. Eins og hv. ráðherra nefndi í svari sínu þá hafa þær ekki haft neina lögformlega stöðu enda byrjuðu þær í rauninni sem eins konar grasrótarsamtök og hafa svo reyndar flestar verið, ef ekki allar verið teknar yfir að einhverju leyti af sveitarfélögunum. En starfið sem þær eru að sinna samt sem áður gríðarlega mikilvægt og ég held að það sé mjög mikilvægt að veita þeim einhvers konar lögformlega stöðu og þess vegna spyr ég kannski ráðherra aftur og væri gott að heyra aðeins frá henni varðandi hvort að hún telji þá mögulega leið til þess að horfa til þeirra og eflingu þeirra í tengslu við þessar áfangastaðastofur eða einhvers konar útfærslu á því. Þá tekur til máls og í lokin í þessu dagskrármáli hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Herra forseti, fyrst til þess að svara hv. þingmönnum sem kom inn á þetta varðandi kynninguna, þá ég alveg sammála því að það svona næsta skref að það var og þetta var sérstaklega rætt á síðasta fundi stjórnstöðvar ferðamála, hver eru næstu skref í því að kynna þessar áætlanir fyrir almenningi, sveitarfélögum, öllum bara hagsmunaaðilum og svo framvegis, vegna þess að ef það er ekki gert þá verður erfitt að koma málinu áfram. Ég vil síðan líka taka undir með hv. þingmanni markaðsstofurnar og þeirra starf sem gríðarlega mikilvægt og mér finnst í grunninn að vera þannig að markaðsstofurnar, við getum ekki án þeirra verið og þær ættu líklega erfitt með að vera án nokkurs stuðnings en við þurfum að og ég held að fólk sé nú almennt meðvitað mikilvægi hvors sig, það hvernig markaðsstofurnar þróast og mögulega breytast, mögulega fá lögformlegt hlutverk, að það ansi stórt verkefni og það myndi kalla á mikið samtal bæði við markaðsstofurnar en líka bara aðrar stofnanir og aðra vinkla í þessu kerfi okkar vegna þess meðal annars að þær eru sjálfsprotnar, þær eru mismunandi og svona umgjörð þeirra mismunandi að það þyrfti þá nást einhver svona samstaða það hvaða leið ætti að fara í því og hvert þeirra hlutverk og hvernig skipting kostnaður til dæmis frá ríkis- og sveitarfélaga, fyrirtæki á hverju svæði, það mjög mismunandi líka eftir markaðsstofum að hversu miklu leyti til dæmis fyrirtæki á svæðinu greiða til þeirra og svo framvegis. En varðandi þetta svona nýja hlutverk að þá segi ég bara það að ég mjög opin fyrir því að skoða hvernig við getum tvinnað þetta saman vegna þess að ekki vil ég sjá enn annað fyrirbæri til hliðar við markaðsstofur og til hliðar við allt hitt til þess að gegna einhverju ákveðnu hlutverki í þessu sem þarf síðan að fjármagna og alltaf einhver stofnkostnaður og svo framvegis. Þannig að það augljóst að hagsmunir þarna fara saman.
Þá er munnlegum fyrirspurnum lokið. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað er til næsta fundar þegar að loknum þessum. Fundi er slitið. Fundur er settur á Alþingi. Svo háttar til fyrsta dagskrármálið að of skammt er liðið frá útbýtingu breytingartillögu á þingskjali 641. Því þarf að leita samþykkis fyrir því að taka breytingartillöguna á dagskrá. Fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigði. Forseti leyfir sér að lesa að nýju þar sem áður er lesið. Svo háttar til fyrsta dagskrármálið að of skammt er liðið frá útbýtingu breytingartillögu á þingskjali 641. Því þarf að leita samþykkis fyrir því að taka breytingartillöguna á dagskrá. Fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigði. Og atkvæðagreiðsla er hafin. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Og atkvæðagreiðslu lokið. 45 greiða atkvæði með afbrigðinu. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið. Veiðigjald, það er stjórnarfrumvarp 144. mál á þingskjali 562, nefndarálit 610, það er 3. umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta atvinnuveganefndar, hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, við erum að fjalla hér veiðigjöld eftir í 3. umræðu og hér liggur fyrir nefndarálit meirihluta atvinnuveganefndar og það hljóðar svo: Nefndin fjallaði að nýju málið eftir 2. umræðu. Á fund nefndarinnar kom Aron Baldursson frá Fiskmarkaði Íslands hf., Daði Hjálmarsson frá KG Fiskverkun, Heiðrún Lind Marteinsdóttir og Ægir Páll Friðbertsson frá Samtökum fyrirtækja í sjávarútvegi og Indriði Þorláksson. Við meðferð málsins kom fram almenn ánægja með breytta aðferðafræði við útreikning veiðigjalds, að það verði byggt á upplýsingum sem eru nær í tíma og að ríkisskattstjóri sé sá aðili sem hafi ríkan aðgang að gögnum og eða heimildir til að biðja viðeigandi upplýsingar. Einnig kom fram fyrir nefndinni að hagnaður sjávarútvegsfyrirtækja á tilteknum svæðum hefði dregist talsvert saman. Meirihlutinn áréttar mikilvægi breytingartillögu sem samþykkt var við 2. umræðu frítekjumarkið og meirihlutinn leggur til að frumvarpið verði samþykkt óbreytt. Ásmundur Friðriksson var fjarverandi við afgreiðslu málsins og ritar undir álit þetta með heimild í 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis.
og undir þetta nefndarálit rita sú sem hér stendur, Lilja Rafney Magnúsdóttir, Halla Signý Kristjánsdóttir, Ásmundur Friðriksson, Kolbeinn Óttarsson Proppé og Njáll Trausti Friðbertsson. Þetta mál hefur fengið ítarlega umfjöllun eins og komið hefur fram í annarri umræðu að það hefur verið haldnir 13 fundir í atvinnuveganefnd um málið. Gestir hafa komið yfir 100, vel yfir 100 og fjöldi umsagna borist hátt í 50 umsagnir og þetta hefur verið rætt vel og vandlega. Málið fór í kynningu hjá hæstv. Sjávarútvegsráðherra sem ég held fundi vítt og breitt landið þetta mál og ég tel að við séum komin á þann stað núna að það sé ekki eftir neinu að bíða enda renna lög veiðigjöld út áramótin svo að það brýnt að ný lög taki við og aðferðafræðin við þessi nýju lög að hún að ég tel mjög góð og ég tel kannski ástæðu til þess að rekja það aðeins í stuttu máli að í lögum veiðigjöld sem frumvarpinu sem nú liggur fyrir lagt til að reiknistofn veiðigjalds hvers árs byggist á afkomu viðkomandi á hverjum nytjastofni. Lagt til að gjaldhlutfall veiðigjalds á reiknistofni verði 33% sem sama gjaldhlutfall og samkvæmt gildandi lögum. Lagt til að veiðigjald verði ákveðið í lok hvers árs fyrir næsta almanaksár í stað þess að vera ákveðið í ágúst fyrir komandi fiskveiðiár. Lagðar eru til breytingar til að einfalda stjórnsýslu veiðigjalds sem felast í því að verkefni veiðigjaldsnefndar verða mestu færð til embættis ríkisskattstjóra og sömuleiðis verði sérstök þingmannanefnd veiðigjald lögð niður. Og einnig í frumvarpinu lagt til að svokallað frítekjumark verði óbreytt, það kveðið verði á að hver gjaldskyldur aðili greiði 20% af fyrstu 4,5 milljóninni og 15% af næstu 4,5 milljón. En eins og komið hefur fram og búið að samþykkja við aðra umræðu, breytingartillögu frá meirihlutanum, að þá verður frítekjumarkið í þessu frumvarpi þannig að það verður 40% afsláttur af fyrstu 6 milljónum álögðu veiðigjaldi sem kemur sér mjög vel fyrir smærri og meðalstór fyrirtæki í sjávarútvegi sem á byggðarlög. Það kom fram hjá þeim gestum sem komu fyrir nefndina á milli 2. og 3. umræðu að eftir greiningu Deloitte á 61 útgerð í landinu að þá dróst hagnaður saman 51% á milli áranna 2016 og 2017 sem þýðir 27 milljarða og það var misjafnt milli svæða hversu mikið hagnaður dróst saman. Til dæmis í Snæfellsbæ þá dróst hagnaður saman 89% og 83% í Grindavík. En á þeim svæðum þar sem uppsjávarvinnslan að þá var minni samdráttur. Hagnaður dróst saman þar 54 til 62%. Það á Austfjörðum og í Vestmannaeyjum. Og vissulega kemur þarna inn í líka varðandi þennan sérstaka skattaafslátt sem var felldur niður en veiðigjöldin til dæmis í Snæfellsbæ hækkuðu 300% milli fiskveiði áranna 2016 og 17 og 2017 og 2018.
og í Grindavík hækkuðu þau á þessu tímabili 215% og Austurlandi 76%. Þetta umhugsunarvert í þeirri umræðu sem hefur verið þetta mál og ef að þingmenn eru á þeirri skoðun að veiðigjöld eigi að vera afkomutengd og við ætlum að ganga inn í breytt fyrirkomulag þar sem ríkisskattstjóri hefur miklar heimildir til þess að vinna með gögn úr skattaskýrslum afkomu fyrirtækja, að þá hljótum við að horfa til þess að hagnaður í sjávarútvegi á Íslandi mjög sveiflukenndur og að veiðigjöldin komi til með að miðast við afkomu sem næst í rauntíma hverju sinni. Og það tel ég vera að nást í þessu frumvarpi sem hér liggur fyrir og að við sem þjóð sem viljum fá eðlilega auðlindarentu af okkar sameiginlegu auðlind getum verið mjög sátt við þá aðferðafræði sem notuð í þessu frumvarpi til laga veiðigjöld sem þá komi til með að vera til framtíðar og við getum fengið hækkun á veiðigjöldum á milli ára, við getum fengið lækkun allt eftir því hvernig afkoman sveiflast til og við erum að taka sérstakt tillit til þessara litlu og meðalstóru útgerða með því að þrýsta frítekjumarkinu og afslættunum neðar sem nýtist þeim langbest. Það hefur verið í umræðunni milliverðlagning þar sem það verið að taka út úr lögum veiðigjöld að vinnslan sé þar inni og fulltrúar frá ríkisskattstjóra sem komu fyrir nefndina telja að lög milliverðlagningu, það skattalög 57. grein skattalaga, að þau dugi og það sé ekki þörf á því að breyta það lagaákvæði milliverðlagningu sem nær vissulega til fleiri atvinnugreina heldur en í sjávarútvegi og það væri ekki þörf á að styrkja það ákvæði sérstaklega en ef að það yrði gert miðað við þá reynslu til framtíðar að það þurfi þá það gert í öðrum lögum heldur en þessum lögum hér en ég tel bara mjög mikilvægt að það verði farið sem best ofan í þessa hluti af hálfu embætti ríkisskattstjóra og að við höfum þá þessar upplýsingar frá Fiskistofu aflaverðmæti hverrar tegundar og upplýsingar hag greinarinnar sem kemur fram í skattframtali. En annars tel ég að það þurfi ekki að hafa fleiri orð þetta mál, að þetta bara búið að ræða vel og lengi bæði utan þings og innan þings og í nefndinni og hér í þingsal við 1. og 2. umræðu og ég legg til að þetta mál fái afgreiðslu hér sem fyrst því það brýnt vegna þess að lög veiðigjöld að renna út hér áramótin og framvegis verður miðað við almanaksárið en ekki eins og verið hefur frá 1. september til 1. september hvert ár. En ég lýk þá máli mínu hér í bili og tel að við séum búin að ná vel utan þetta umdeilda mál sem hefur verið mjög lengi umræðu í þjóðfélaginu og að það eigi að geta náðst
sátt þessa aðferðafræði sem mér finnst vera kjarninn í þessu þegar upp staðið. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, hv. þingmanni verður tíðrætt stöðu lítilla og meðalstóra útgerða í þessu samhengi og mikilvægi þess að taka hér upp og auka við þá afslátt til smærri útgerðanna. Og raunar það áberandi í öllum rökstuðningi með þessu máli að ástæða þess að það sé svona nauðsynlegt að ganga svona, hvað við segja, skart til verka hérna í miklum pólitískum ágreiningi hér í þingsal sé mjög slæm afkoma greinarinnar. En mér langar kannski hérna í fyrra andsvari við hv. þingmann að spyrja hvaða gögn hefur nefndin til grundvallar þegar kemur að þá slæmri stöðu lítilla og meðalstóra fyrirtækja, að hún sé með einhverjum hætti afkomu, að verri afkoma þessara fyrirtækja sé með einhverjum hætti stærðartengd, því að hér hefur verið staðfest í þingsal, meðal annars af hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, að ráðuneyti hans hafi engin slík gögn eða greiningar undir höndum, að það sé ekkert sem bendir til þess að það sé einhver stærðartengdur afkomuvandi í sjávarútvegi. Og hér stöndum við í þingsal með mál sem snýst öðrum fremur það að það þurfi að veita smærri fyrirtækjum einhverja sérstaka afslætti af því að staða þeirra sé með einhverjum hætti miklu verri heldur en staða annarra fyrirtækja. Ég auglýsi eftir þessum gögnum því að ég hef ekki séð neinar greiningar í þessa veru. Hæstv. ráðherra í málflutningi hér í þinginu þegar hann mælti fyrir frumvarpinu sjálfur virtist ekki hafa slíkar upplýsingar undir höndum heldur og raunar hefur verið staðhæft ítrekað af sérfróðum aðilum við mig að það sé engan marktækan mun að finna á afkomu smærri fyrirtækja og stærri fyrirtækja hvað þetta varðar. Það sé vissulega verulegur breytileiki í afkomu fyrirtækja en hann sé ekki stærðartengdur. Þá svarar andsvari háttvirtur 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, það liggja fyrir skýrslur sem styðja við það að lítil og meðalstór fyrirtæki hafi ekki sömu afkomu og ég var að kynna hér áðan greiningu Deloitte á mismunandi afkomu fyrirtækja þar sem hagnaður hefur dregist mjög mikið saman og það liggur fyrir skýrsla sem landshlutasamtök á Vestfjörðum og Vesturlandi létu gera afkomu fyrirtækja á þessum landsvæðum og sem sýnir glögglega að afkoma þeirra mjög erfið og rekstrarskilyrði mjög erfið og slæm. Þessi gögn eru opinber og hægt að kynna sér það. Einnig kom það fram í umsögn Byggðastofnunar sem hefur puttan á púlsinum gagnvart þessum litlu og meðalstóru fyrirtækjum. Byggðastofnun með sérstakan kvóta fyrir brothættar byggðir og þau sjávarpláss sem falla undir samninga varðandi brothættar byggðir og sérstakan byggðakvóta og það kemur skýrt fram í þeirra umsögn veiðigjöldin að afkoma og rekstrarskilyrði þessara litlu og meðalstóru fyrirtækja sé mjög erfið og skeri sig úr. Svo ég tel að við höfum nægar upplýsingar til að byggja á og það þurfi að mæta þessu sérstaklega. Ég hér með úttekt á milli fiskveiðiára 2016-17, 2017-18. Til dæmis í Ísafjarðarbæ að þá hefur veiðigjaldið hækkað á milli þessara ára 265%, Bolungarvík 223%, Vesturbyggð 212%, Tálknafjarðarhrepp 136% og svona mætti áfram telja en þetta eru dæmigerðir staðir fyrir litlar og meðalstórar útgerðir. Þá veitir andsvar síðara sinni háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þetta virðast þá vera gögn og upplýsingar sem að hæstv. Sjávarútvegsráðherra og ráðuneyti hans hafi ekki haft undir höndum þegar málið var flutt hér í haust. Ég velti fyrir mér
Þegar maður stendur hér bara sem óbreyttur þingmaður, á hvað á maður að treysta í þessari umræðu? Því að eins og sé, þetta er í fyrsta skipti sem ég heyri þetta nefnt í umræðu af hálfu meirihluta atvinnuveganefndar að þetta sé vandamál í greininni. En hinu hefur ítrekað verið haldið fram, meðal annars af hálfu hæstvirts ráðherra, að þetta sé ekki stærðartengdur vandi. Þetta hafi meðal annars með mismunandi útgerðarflokka að gera vissulega en ekki stærð. En það kannski leiðir hugann að öðru, af því að í rökstuðningi hv. þingmanns er ítrekað verið að vísa til versnandi afkomu greinarinnar og það er kannski undirliggjandi ástæða þess að hér sé raunverulega bara verið að breiða yfir. Þetta hefur ekkert með það að gera að færa gjaldtöku eitthvað nær í tíma. Þetta hefur bara allt með það að gera að meirihlutanum, ríkisstjórninni telja það nauðsynlegt að lækka veiðigjöldin út af verri afkomu eða versnandi afkomu greinarinnar. Og þá veltir maður svolítið fyrir sér. Þegar við horfum á fyrstu 11 mánuði þessa árs þá hefur útflutningsverðmæti sjávarafurða hækkað 20%. Og það er ekki að sjá í viðskiptum sjávarútvegsfyrirtækja með hvort heldur sem veiðiheimildir eða eignarhluti í sjálfum sér að þar sé að finna neinn bilbug eða neinn ótta við afkomu greinarinnar. Þvert á móti erum við að sjá bara viðskipti í áður óþekktum hæðum þegar kemur að þessu. Og þá leiðir það hugann að kannski sé þessi meinti afkomuvandi fyrst og fremst með það að gera að greinin var jú í 6 vikna verkfalli á síðasta ári. Og það er kannski ekkert skrítið að það hafi haft einhver áhrif á afkomu sjávarútvegs í heild sinni, en er það hlutverk, og það er kannski bein spurningi mín til hv. þingmanns, er það hlutverk ríkisvaldsins að bregðast við afkomutapi vegna verkfalla með því að ráðast í lækkun veiðigjalda? Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti. Ég vil ítreka það að það er ekki verið að lækka veiðigjöld. Það er verið að leggja hérna fram mál sem gengur út á það að afkomutengja veiðigjöld í rauntíma. Og einhvers staðar verðum við að draga þá línu. Það er bara þannig. Og þess vegna er í bráðabirgðaákvæði fyrir næsta ár haft önnur aðferðafræði þar sem veiðigjaldanefnd stillir af við afkomu undanfarnar ára fast gjald fyrir hverja tegund. Og síðan verður þetta frumvarp virt árið 2020 þegar ríkisskattstjóri getur unnið með þær upplýsingar sem frumvarpið sýnir fram á að vinna með til þess að afkomutengja veiðigjöld. Og hv. þingmaður Viðreisnar verður bara að fara að horfast í augu við það að það er verið að stilla þetta af miðað við afkomu og afkoma greinarinnar er að sveiflast til. Og það liggja fyrir gögn það að afkoma þessa litla og meðalstóru fyrirtækja hefur verið erfið vegna þess að það var miðað við afkomu mjög langt aftur í tíma en ekki í rauntíma og mörg þessara fyrirtækja munu ekki þola annað ár að óbreyttu. Það er bara staðreynd sem maður þarf að horfast í augu við. Hér í upphafi umræðunnar þá gerði ég grein fyrir því að ég hefði fyrirvara á þessu frumvarpi og að ég vildi láta skoða sérstaklega að reyna að mæta þessum erfiðleikum lítill og meðalstórra fyrirtækja með að styrkja frítekjumarkið. Við kölluðum inn í nefndina upplýsingar frá ýmsum aðilum og þar á meðal liggur þessi Deloitte skýrsla fyrir þessa landshluta sem ég nefndi hér, Vesturlönd og Vestfirði, og fleiri gögn sem hafa bæst við eins og milli 2. og 3. umræðu varðandi Deloitte úttekt á stöðu fyrirtækja og umsögn Byggðastofnunar og fleira mættu telja sem styður það að meirihluti lagði til tillögu að styrkja frítekjumarkið sem hefur verið gert og er auðvitað mjög gott mál til þess að við fáum ekki fjöldagjaldþrot hérna í framhaldinu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, hér stöndum við og ræðum veiðigjöldin 3. umræðu og ég ætla nú að freista þess að halda mig rólegri heldur en ég gerði kannski svona undir lok 2. umræðu en fagna viðveru hæstv. sjávarútvegsráðherra hérna. Það er mikilvægt að ráðherrar fylgi eftir sínum málum og fylgist með hvað hér fer fram.
Hv. þm. Lilja Rafney Magnúsdóttir sagði svona það bil að það þyrfti ekki að hafa mörg orð þetta. Það væri búið að ræða málið mikið innan þings og utan þings, búið að ná utan það og það ætti að vera sátt aðferðina. Þetta mál hefur nú verið deilumál þjóðarinnar í það bil 30 ár. Og ég held að þrátt fyrir góðan vilja ríkisstjórnarinnar þá sjáum við ekkert endilega í land með það. Jafnvel þó við getum tekið undir það með hv. þm. Lilju Rafney Magnúsdóttur að aðferðin, það að leitast við að innheimta gjöld miðað við rauntíma sé ágæt hugmynd, að þá er ekkert rætt í þessu frumvarpi hvar sú í rauninni þröskuldur á að vera. Það er í stuttu máli einfaldlega tekið meðaltal af gjaldi frá 2009 og sagt að það sé í rauninni það sama og nú er lagt til. En það sem skekkir hins vegar myndina er að fyrstu 3 árin á þessu tímabili þá voru nánast bara málamyndagjöld á greinina. Þannig að það skilja það allir sem kunna hlutfallsreikning að það gefur ekkert raunsanna mynd. Staðreyndin er hins vegar að hv. þm. Lilja Rafney Magnúsdóttir, hún studdi ríkisstjórn á árunum 2009 til 2013 sem að talaði að þessi viðmið ættu að vera 60%, en nú eru þau 33%. Og það er nú töluverður munur á. Og þá held ég að það gangi nú ekki að fullyrða það eða óska þess eða vænta þess að hér sé komin einhver stóra sátt í málinu. Hv. þingmaður talar líka að afkoma hafi versnað töluvert og vísar í tölur frá Deloitte, sama fyrirtækið sem reiknar milljarða tap fyrir útgerðir vegna makrílkvótans, en það er nú annað mál. Hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson, hann benti á að síðasta ári voru hér verkföll sem höfðu örugglega mikil áhrif á greinina. Og þá skulum við á endanum ekkert gleyma þeirri staðreynd að 10 stærstu held ég útgerðarfyrirtækin í landinu greiddu þessu 23 milljarða. Þannig að varla hefur nú árað sérstaklega illa hjá þeim og væntanlega gætu þau fyrirtæki að minnsta kosti staðið fyrir meiri innborgun fyrir nýtingu á takmörkuðum auðlindum í augu þjóðarinnar á sama tíma og ríkisstjórnin sér sér ekki fært að efna að fullu loforð sem gefin voru við fyrstu umræðu fjárlaga og koma ekki á móts við hópa sem að allt uppgangstímabilið, sem er fordæmalaust langt í lýðveldissögunni, fengu í rauninni það réttlæti sem að hefði mátt vænta og hefði að minnsta kosti mátt trúa að Vinstri hreyfingin græn framboð myndi berjast af oddi og eggi fyrir. Og nú má vel vera að þau átök hafi átt sér stað inni í ríkisstjórnarherberginu eða hjá þingflokkunum. En að minnsta kosti er það ekki sýnilegt hér ef við berum saman í rauninni þá vegferð sem við erum í nú með veiðigjöldum og horfum til fjárlaga og þeirra breytinga sérstaklega á fjárlögum sem voru milli umræða. Af því að það skal viðurkennast að býsna mikið var bætt í, enda veitti nú ekki af í fjárlögunum. En það er sérkennilegt að í fjárlagaumræðunni hafi í rauninni peningar til verstu hópanna dregist saman á sama tíma og útgerðin er varin algjörlega óháð því hvort að fyrirtækin eru illa stödd eða vel stödd. Ég skal vera fyrstur til að viðurkenna það að það kann að vera að það séu til útgerðarform í landinu
hvort sem það fer nú eftir því eða stærðum eða öðru, ég ætla ekki að þrátta það, sem að eiga við meiri rekstrarerfiðleika að glíma og eitthvað í umhverfinu sem gerir það að verkum. Og það kann líka að vera að það þurfi að verja þau fyrirtæki vegna þess að þau geta haft bæði menningarlega mikilvægt hlutverk í landinu og ekki síður byggðarlega. Förum þá bara þangað og bætum þeim fyrirtækjum á einhvern hátt upp í rauninni þær aðstæður sem að þau búa við og réttlætum það með því að við séum að verja einhverja hagsmuni sem að ég held að við séum öll sammála um. En mér finnst skrítið að taka heila atvinnugrein, það sem skilur ótrúlega mikið á milli verst reknu fyrirtækjanna og best reknu fyrirtækjanna og stilla gjaldtökuna miða við þá sem eru í mestu erfiðleikunum og leyfa öllum hinum sem þar eru fyrir ofan einhverja línu að ganga út úr greininni með milljarða og milljarða ofan. Og ég spyr, í hvaða atvinnugrein þekkist það nú? Sjálfur ég búinn að vinna milli 20 og 30 ár í byggingageiranum. Stundum hefði maður nú kannski óskað þess að þar væru reistar þannig girðingar í þeirri grein að ekkert fyrirtæki gæti hreinlega lent í rekstrarerfiðleikum. Þannig hefur það nú ekki aldeilis verið. Á þessum 20-30 árum ég sennilega búinn að fara í gegnum 3 eða 4 byggingakreppur. Þannig lífið. En ég held hreinlega að það sé bara þannig að mikill hluti af þessum fyrirtækjum ætti að geta borgað meira. Og að því að við erum að tala um þetta óleysta svar, þessari ósvöruðu spurningu í frumvarpinu, hvað á gjaldið að vera hátt, að því sú umræða hefur raunverulega ekkert átt sér stað, heldur bara búið til einhver svona reikningsformúla. Þá velti ég líka fyrir mér að með þessu frumvarpi í rauninni verið að losa fyrirtækin við gjöld miðað við afkomuna 2015 sem eitt besta árið í útgerð síðari ára. Og eigum við þá ekki bara að framlengja þetta frumvarp óbreytt 1 ár eins og við gerðum í rauninni í haust og fá þá dálítið miklar tekjur fyrir 2015 sem þá meðal annars að nýta upp í kostnað vegna útgjalda sem við verðum fyrir út af makríl klúðrinu. Ég held að það væri nú kannski reynandi. Hér í þessum umræðum, alveg frá fyrsta degi, þá hafa stjórnarflokkarnir reynt að aftengja umræðuna veiðigjöld frá úthlutunaraðferðum með öllu. Og það alveg rétt að þetta var skilið á sínu tíma. En ég held bæði að dómurinn og umræðan í samfélaginu sýna okkur að það ekkert hægt. Þetta hangir allt saman. Það enn skrýtnara í rauninni þegar þú ert með ótímabundnar heimildir sem að verða bara til vegna veiðureynslu í 3 ár, að það sé verið að lækka gjaldið og það sé ekstra lágt. Það ætti einmitt að vera miklu hærra ef þú hefur þessa ótímabundnu heimildir og getur gengið á út frá því þú vísu. Ef við tökum nú bara verktakafyrirtæki sem væri búið að byggja 30% af opinberum byggingum síðustu 3-6 árin, að við myndum láta okkur detta í huga í framtíðinni, myndu þau þá halda þessum 30% alveg sama hvað yrði byggt, Landspítalinn eða nýtt þjóðleikhús eða menningarhús eða hvað sem er. Ég meina það myndi þætti öllum það frálegt. Af því að almenna reglan auðvitað að ef að þú ert að kaupa eða deila út takmörkuðum gæðum, þá leitarðu tilboð. Við höfum hins vegar ekki komið hér inn í þessa umræðu með tillögur markaðsgjöld vegna þess að við vitum það, við erum raunsæ og áttum okkur á því að hér ekki meiri hluti fyrir því.
jafnvel að þó að það væri auðvitað miklu skynsamlegri leið, vegna þess að þá værum við virkilega að tala um afkomutengingu. Af því að góðir útgerðarmenn myndu væntanlega bjóða miðað við það sem þeir telja sig geta gert. Þar fyrir utan getum við svo verið með ýmsar hindranir eða girðingar eins og í raun í öllum mögulegum útboðum til þess að gæta sjónarmiða þeirra sem eru smærri, þeirra sem búa á dreifðum byggðum eða annað slíkt. Af því að það í rauninni bara verið að snúa útur þegar því haldið fram að í því felist einhver brjálæðislegur stórkapítalismi sem að muni bara þjappa öllu veiðiheimildum á fárra hendur. Þarf ekkert að vera svona. Við erum með lög hversu mikið þú mátt eiga og veiða. Við getum líka verið með reglur stærðir og ýmislegt annað. Vissulega mun það gefa lægra gjald í útboði heldur en ella, en ég held að við séum einmitt öll sammála það að markmiðið ekki að taka bara eins mikið og við mögulega getum. Af því að við viljum byggja þessa grein á fyrirsjáanleika og við viljum að hún sé rekstrarhæf. Þannig að það ekkert verið að ræða það, en þetta að mörgu leyti miklu eðlilegra. Og þetta í rauninni eins og ég allavega las og lærði þá litlu stjórnmálafræði sem ég gerði bara í mínu menntaskóla og í gegnum lestur dagblaða. Þetta auðvitað rauði þráðurinn í hugmyndafræði sem hæstvirtur sjávarútvegsráðherra eða flokkur hans að minnsta kosti stendur fyrir. Þannig að ég held að þetta væri miklu betra. Ég held sér nauðsynlegt líka að binda heimildirnar. Ég held að við sjáum það bara á þessum dómi sem að féll, að það nauðsynlegt og það líka langeðlilegast. Vegna þess að það geta komið upp sjónarmið. Það getur myndast staða að menn vilja einhvern veginn fara aðrar leiðir og þá náttúrulega ófært að við getum það ekki. Líklega væri nú best að við næðum saman nýtt auðlindaákvæði í stjórnarskrá, en betur reynsla okkar síðustu ár sýnir okkur að það verður nú varla gert neitt á næstunni, þrátt fyrir að við vildum gjarnan gera það. Ég átta mig á því að þetta frumvarp mun verða að lögum. Ég skil það og hef áttað mig á því að hér inni meirihluti fyrir því. Og þá verður bara svo að vera. Ég vonast auðvitað til þess að breytingartillaga að framlengja þetta bara í 1 ár nái fram að ganga, vegna þess að ég tel það skynsamlegast, að ég held að það væri í greininni fyrir bestu að það næðist meiri sátt kerfið, þannig að ný ríkisstjórn sem hefur aðrar hugmyndir og þjóð sem fær að kjósa næst og velur að byggja á öðrum sjónarmiðum, hún þurfi ekki að horfa upp á það að það sé verið að kollvarpa kerfi. Enda viljum við það ekki. Við erum tilbúin til þess að mæta inn í svona umræðu á sáttameðan hátt. Við áttum okkur á því að við fáum ekki allt. Ég myndi til dæmis, hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir, ég myndi álíta að það væri fullnægjandi sigur fyrir Samfylkinguna að ná fram, þó ekki væri nema í bili, fiskveiðistefnunni eins og hún birtist á heimasíðu Vinstri grænna. Það væri í rauninni nægilegt fyrir mig, vegna þess að sá flokkur hefur talað fyrir sjónarmiðum sem að sumt part mér hefur hugnast, og hann birtir á heimasíðunni sinni stefnu sem í algjörri andstöðu við það sem við tala svo hér á þessu þingi. Og heiðarlegast væri þá að segja, ókei, í þágu stærri hagsmuna sem við teljum okkur vera að ná í þessu og þessu máli, þá bökkum við og gáum eftir þessu máli. En það kemur á óvart að hv. þingmaður skuli verja þetta svona með kjafti og klóm. Þannig háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson.
forseti. Það er rétt að hv. þingmaður var þokkalega rólegur hér í þessari framsögu sinni, til muna betri heldur en síðast þegar við ræddum þetta. Mig langar að forvitnast aðeins þetta, sem að snýr að því með hvaða hætti hugsunin í breytingartillögunni er. Er hugsunin sú að nýjustu upplýsingar sem eru grunnur veiðigjaldana hag veiða og vinnslu, eins og lögin ákveða, hv. þingmaður, ég vænti þess að hann heyri hvað ég er að segja, er hugsunin ekki sú að fara að 8. grein gildandi laga sem að tillagan hljóðar upp á verði framlengd eða staðfest, að verði ekki farið að 8. greininni í gildandi lögum það að nýjustu upplýsingar í skýrslu Hagstofunnar hag veiða og vinnslu verði lagður sem grundvöllur að ákvörðun veiðigjalda. Er þetta ekki svo? Svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég er reyndar að tala fyrir því að lögin eins og þau eru í dag, þau haldist óbreytt í 1 ár. Og þú greiðir þá bara miðað við í rauninni, þú veist, eins og reksturinn var 2015 þá eða. Ég held að það sé bara rosalega mikilvægt fyrir okkur að tengja þessi mál aftur saman, reyna að ná sátt tímabundna úthlutun, og þá er nú hægt að byggja á frumvarpi fyrrverandi sjávarútvegsráðherra, hæstvirts samgönguráðherra í dag. Allir flokkar nema Sjálfstæðisflokkurinn hafa talað fyrir því. Ég held að það megi alveg líka ræða það að eftir 1 ár, þegar við semjum svo og samþykkjum svo frumvarp sem lýtur að rauntímagreiðslum eins og hér til umræðu, að þá verðum við kannski búin að ræða efnislega hvort þú hefur verið 33% eða 40% eða 50% eða hvar. Svo umræða hefur bara ekki átt sér stað. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég held að sú umræða hafi ekki getað átt sér nægilega mikið stað hér í þingsal vegna þess að menn hafa verið uppteknir af því að blanda fiskveiðistjórnarlögunum og breytingu þar inn í breytingar lög veiðigjöld. En ef ég hef skilið hv. þingmann rétt, þá er hann að mælast til þess að í stað 2 til 3 ára gömlum upplýsingum til grundvallar veiðigjaldi, þá verði veiðigjald næsta árs á grundvelli 3 til 4 ára gamalla upplýsinga. Við höfum bara að láta greinina þola það lengur. Því að 8. grein laganna veiðigjald, sem hér er gert tillögu að verði framlengd, hún kveður á það að Hagstofa Íslands safnar upplýsingum hag veiða og vinnslu. Hún kveður á það að sú nýjasta skýrsla eigi að nýta til þess að leggja veiðigjöldin á. Og þetta er einföld spurning, á semst ekki að nýta þá skýrslu til álagningar sem grundvöll álagningar veiðigjalda ársins 2019. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég ætla ekki að svara þessu öðruvísi heldur en að lögin eru þá bara óbreytt í 1 ár. Það eru ósköp einfaldar ástæður fyrir því að hér var engin umræða í rauninni hvar gjaldið þetta liggja, vegna þess að í alla annarri umræðu þá voru stjórnarliðar og þar með hæstv. Sjávarútvegsráðherra miklu uppteknari af því að finna leiðir til þess að misskilja breytingartillögur stjórnarandstöðunnar. Og þegar að blóðþrýstingurinn í mér var sem hæstur í andsvörum við hæstv. Sjávarútvegsráðherra, þá var það einfaldlega vegna þess að á meðan ég var að reyna að svara, þá stóð hæstv. Ráðherra og gaspraði fram í bak við myndavélarnar þannig að hann sást ekki og var einmitt alltaf að spyrja út í okkar tillögur. Hann virtist ekki hafa minnsta áhuga að tala sínar eigin. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir alveg prýðisgóða ræðu. Það vekur mann dálítið til umhugsunar í þessu máli að hér talaði mikilvægi þess að það ríki sátt og stöðugleiki þessa grundvallar atvinnugrein þjóðarinnar, að hún búi við
fyrirsjáanlegt og stöðugt rekstrarumhverfi og þar með gjaldtökuumhverfi og hv. þingmaður og formaður atvinnuveganefndar talaði hér að hún bindi vonir við það að þetta fyrirkomulag sem hér þá væntanlega verið að afgreiða muni ríkja sátt. Og mér myndi kannski langa til að spyrja hv. þingmann og sem leið formaður Samfylkingarinnar, kannast hv. þingmaður við það að eitthvert samráð hafi verið haft við hans flokk við undirbúning þessa máls á sínum tíma eða að stjórnarmeirihlutinn hafi sýnt hina minnstu viðleitni til þess að leita einhverjar þverpólitískrar sáttar þetta mál? Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, nei, hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson, ég kannast ekki við það. Ég man þó eftir því að hæstv. Sjávarútvegsráðherra hringdi í mig í aðdraganda þess að hann ætlaði að fá samþykkt frumvarp í vor sem að ríkisstjórnin var hrakin til baka með vegna andstöðu þjóðarinnar. En síðan þá hafa ekki átt sér nein samtöl á þeim nótum. Nú auðvitað alveg rétt að málið hefur í rauninni verið til umfjöllunar í nefndinni og margir aðilar komið þar að og í flestum tilfellum í þessum gamla góðkunningja alþingismanna sem að fiskveiðistjórnun og veiðigjöld eru. Það var nú svo sem kannski vitað hvað flestir umsagnaraðilar myndu segja, en það var ekki gerð mikil tilraun milli stjórnar og stjórnarandstöðu að reyna að finna einhvern samningsflöt, eins og raunar fyrrverandi sjávarútvegsráðherra Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir reyndi með því að skipa þverfaglegan hóp sem að fór ágætlega á stað, en því miður þá í rauninni gat hún ekki haldið áfram vegna þess að ríkisstjórnin sprakk. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég nefnilega kannast ekki við það heldur að til okkar flokks hafi verið leitað í þessum efnum. Formaður atvinnuveganefndar talar einmitt víðtækt samráð og jákvæðar umsagnir í málinu og ég svo sem ekki hissa á því þegar maður horfir á það að mér sýnist að hvert einasta útgerðarmannafélag landsins hafi skilað inn umsókn um málið sjálfstæðri og að þær skuli teljast að meirihluta til jákvæðar kemur kannski ekkert á óvart miðað við það hvert eðli og efni þessa frumvarps er. En það veldur manni vissulega vonbrigðum því að þessi ríkisstjórn hefur boðað önnur og breytt vinnubrögð. Sýnir það því miður ekki hér í máli sem orðið svo brýnt að menn taki einu sinni alvarlega, taki einu sinni föstum tökum það að reyna að ná einhverri þverpólitískri sátt og ríkisstjórn sem að nýtur núna stuðnings 40% þjóðarinnar og fer ört minnkandi samkvæmt skoðanakönnunum ætti kannski að hafa það í huga að í þetta skiptið væri vert að reyna það, en það virðist ekki ætla að gerast í þetta skiptið frekar heldur en hinn. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, já, ég bara tek undir þetta. Það stendur í stjórnarsáttmálanum, og nú fyrirgefðu mig þó ég kunni ekki hann orðréttan, en að í öllum málum sem að varða lengri framtíð, öllum kerfum, þá sé ótækt annað heldur en að byggja á mjög breiðu samráði. Þessu hefur einmitt verið flaggað talsvert í stjórnarskrármálinu að það þýði ekkert að keyra það í gegn, það verði að ná sem breiðast sátt. Ég meina, skattamál hafa verið nefnd af hæstv. Forsætisráðherra sem einmitt slíkt mál og það má örugglega til sanns vegar færa. En fiskveiðistjórnarmál hlýtur alveg örugglega að vera slíkt mál. Mál sem að varðar íslenska þjóð gríðarlega mikið, ein af undirstöðu atvinnugreinum þjóðarinnar og uppspretta tekna, en því miður í allt og litlu mæli til almennings og meiri til stórútgerða. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, það kom fram í máli hv. þingmanns að það hefði ekkert verið neitt samráð við fulltrúa minnihluta í þessu máli. Nú erum við búin að vera með þetta mál í umfjöllun í atvinnuveganefnd í rúma 2 mánuði og rætt það efnislega þar. Og það liggur fyrir að fulltrúar minnihlutans, Samfylkingar og Viðreisnar og Pírata, hafa ekki lagt neina tillögu, efnislega tillögu eða rætt neitt
hvaða breytingar þessir fulltrúar hafi viljað sjá á frumvarpinu. Það kom breytingartillaga hérna við 2. umræðu eftir að málið var komið út sem sneri að gjörbyltingu á fiskveiðistjórnarkerfinu sem ekki hérna til umræðu, en efnislega hafa fulltrúar í atvinnuveganefnd þingflokks hv. þingmanns Loga Einarssonar ekki lagt neina tillögu fram í nefndinni til umræðu einhverja efnislega breytinga á frumvarpinu. Svo ég spyr hv. þingmann, hvað á það að taka þá mörg ár að fá einhverja niðurstöðu hjá Samfylkingunni, hvaða breytingar hún vill gera á þessu frumvarpi og hvaða efnislega skoðanir hefur hv. þingmaður á þessu frumvarpi? Og þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ég held að sé alveg viðbúið að það geti tekið nokkuð misseri, jafnvel ár, að ná sátt í kerfinu. En hún næst hins vegar aldrei ef að þetta gert alltaf með gamla aðferðinni, að það kemur bara tilbúið frumvarp og það fer inn, og jafnvel þó að það séu kallaðir umsagnaraðilar þar inn og fólk skiptist eitthvað á skoðunum inn í nefndinni, að það ekkert gert til þess að reyna að finna einhvern samhljóm áður en að frumvarpið kemur fram. Og ég vitnaði hér áðan í þverfaglegan samráðshóp sem að hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir stofnaði þegar hún var ráðherra, og ég held að það hefði einmitt verið aðferðin. Sá hópur, þrátt fyrir að einhverjir sé að bera því við að hann hafi verið sprunginn áður en ríkisstjórnin sprakk, þá það rangt. Þetta var efnislega góð samræða, fólk var komið í rauninni dálítið áleiðis að ná utan ákveðna mikilvæga þætti, og ég held kannski að hæstv. sjávarútvegsráðherra hafi verið sænst að endurskipa þennan hóp. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Herra forseti, það fróðlegt að heyra að hv. þingmaður ber mikið traust til þingmanna hv. Viðreisnar og maður sér þá hvert hugurinn leitar í þeim málum. En það þá skilir rétt að efnislega hafa hv. þingmenn Samfylkingarinnar ekkert við þetta frumvarp að athuga. Og það bara gott heilbrigðisvottorð fyrir þetta mál að það ekkert að benda á neitt efnislega sem mætti gera öðruvísi í þessu frumvarpi, og menn koma algjörlega blankir að þeirri umræðu og vísa fram í tímann, og við getum ekki beðið endalaust. Hv. þingmaður talaði að það væri verið að setja einhverja málamiðlun milli verst reknu og best reknu fyrirtækjanna og það væri til góðir útgerðarmenn og annað. Mig langar að vita hjá hv. þingmanni hverjir eru góðir útgerðarmenn og hverjir eru slæmir, og hvort að hv. þingmaður hafi engar áhyggjur af þeirri miklu samþjöppun sem hefur verið í sjávarútvegi á síðustu árum, á síðustu 12 árum hefur samþjöppun verið 60% og síðustu 4 árum hefur samþjöppun verið 25% í krókaaflamarkskerfinu. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, það einfaldlega rangt hjá hv. þingmanni að ég hafi talað góða og slæma útgerðarmenn. Ég sagði útgerðarform sem byggju við verri rekstraraðstæður. Það geta verið utanaðkomandi aðstæður sem hafa ekkert með hæfni einstakra útgerðarmanna að gera. Svo getur það líka vel verið að sumir séu góðir og sumir slæmir eins og í öllum atvinnugreinum. Og við það eru allar atvinnugreinar einfaldlega að glíma. Jú, ég held að endalaus samþjöppun, hún sé auðvitað ekki af hinu góða, enda höfum við mörg tæki til að bregðast við því, meðal annars að setja bara lög það. Hver eignarhlutur fólks getur verið í þessari grein. Og það alveg sjálfsagt að gera það. En það heldur ekki til umfjöllunar þarna. Og við erum margbúin að gagnrýna það, til dæmis hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir, að það hafi kannski verið full bratt niður brekkuna að rúlla úr 60% af markmiðinu í 33 eins og Vinstri græn gerðu. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ég ætlaði að tala allt annað en þessi aðdáun og dáðsömun hv. þingmanns á sáttanefnd fyrrverandi hæstv. Ríkisstjórnar vekur með mig mikla furðu. Og lýsingar hv. þingmanns á því að það hafi verið bara gengið mjög vel í þeirri nefnd og verið komið bara nokkuð áleiðis í hróplegu ósamræmi við grein sem núverandi hæstv. Heilbrigðisráðherra
Svandís Svavarsdóttir, skrifaði í fyrra 1. september í Kjarnanum, þáverandi fulltrúi Vinstri grænna í þessari sáttanefnd. Og mig langar að spyrja hv. þingmann hvort hann kannist ekki við þá gagnrýni hv. þingmanns Svandísar Svavarsdóttur þáverandi á nefndina, þar sem hann byrjaði á því að sparka í Vinstri græn og Framsókn og formann nefndarinnar, segja að þau væru alveg þver, og Svandís Svavarsdóttir hv. þingmann skrifaði sérstaklega það. Og svo skrifaði hann aðra grein það, 1. september, rétt áður ríkisstjórnin sem hv. þingmaður saknar svona, ef að skilja mál hans rétt. Þar sem hún fer yfir það að tillögur fulltrúa Viðreisnar séu hv. þingmanns Hönnu Katrínar Friðriksson séu á þá leið að ekkert sé fjallað um þjóðareign og auðlindinni, heldur byggt á þeirri nálgun og að ræða samninga milli útgerðarinnar og ríkisins á einkaréttarlegum grunni. Er þetta sú sátt sem hv. þingmaður saknar svo? Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, nei, það er ekki rétt hjá hv. þingmanni Kolbeini Óttarssyni Proppé að ég sakni fyrrverandi ríkisstjórninni sérstaklega. En þó get ég nú ekki séð að það sé allur munurinn á, nema það kannski að þessi gengur skemur í loftslagsmálum. Ég las grein hv. þingkonu Svandísar Svavarsdóttur, þáverandi, og ég áttaði mig nú bara ekki á því hverju hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé var að lýsa þegar hann talaði að það hefði verið að sparka í Framsóknarflokkinn og Vinstri græna í þeirri vinnu. Eins og ég upplifði þetta, þá fór nú stærsti tíminn í það að viða sér gögnum og reyna að finna einhvern grunn, finna sameiginlega fleti. Og ef eitthvað þá fannst mér nú kannski helst að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins skæri sig úr og Svandís Svavarsdóttir hv. þingmaður væri svona frekar með okkur hinum á nótunum. Hún talaði hins vegar um það að kannski ættum við fyrst að ná í gegn breytingum á stjórnarskrá og byggja á því. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, svo ég vitni í fyrri að 2 greinum hv. þingmanns Svandísar Svavarsdóttur þegar hún lýsir því hvernig formaður þeirrar nefndar, Þorsteinn Pálsson, hóf vinnuna með því að kenna minnihlutanum það að meirihlutinn geti ekki komið sér saman á stór mál, tilvitnun, ekki var hjá því komist að svara þessari grein Þorsteins, en það var engu líkara en að formaðurinn var að reyna að koma sökinni fyrirfram á aðra flokka á því sem fyrirsjáanlegt væri eða því að starf nefndarinnar myndi engu skila. Þetta var, virðulegi forseti, andinn í þeirri nefnd núna sem að hv. þingmaður Logi Einarsson gefur að mínu viti, sem að vissulega sat ekki í nefndinni, brogaða mynd með því að tala að hafi bara virkilega gengið vel. Þegar það eru skjalfest dæmi að einn fulltrúi hv. í nefndinni hafi ekki skrifað eina, heldur 2 greinar sérstaklega það og komið inn á það að líklega hafi nefndinni aldrei neinu átt að skila. Já, vissulega skotið á fulltrúa hv. Sjálfstæðisflokks líka, hárrétt hjá þingmanni. En mér finnst þetta mjög broguð mynd sem að hv. þingmaður gefur hér af atburðum sem að ekki þó lengra en 1 ár síðan áttu sér stað. Og þá svarar að lokum í síðara sinn hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, já, það er rétt að formaður nefndar og Þorsteinn Pálsson skrifaði grein og talaði um minnihlutann. Ég tók hann ekkert sérstaklega til mín. En kannski það þannig að það sannist í þessu máli að sannleikanum verður hver sárreiðastur og einhver hafi séð sig knúinn til þess að skrifa grein. En skoðun eins nefndarmanna, jafnvel þó að sá nefndarmaður skrifi 2 greinar, með þess að 3, verður ekkert vísindalegri heimild störf nefndarinnar heldur en í rauninni afstaða þá annar inn í nefndinni. Ég er hér einfaldlega að lýsa bara minni upplifun og hv. þingmaður Svandís Svavarsdóttir, núverandi hæstv. Heilbrigðisráðherra, hún var bara afskaplega góður þáttakandi í vinnu þessara nefndar og það var ekki einu sinni komið á borðið neitt sem að hún gat gert neitt átsteytingstegn Hún var nú yfirleitt sammála okkur, eins og það hélt fulltrúi Sjálfstæðisflokksins alltaf upp sér sjónarmiðum á hverjum fundi. Hlé verður nú gert á þessari umræðu. Hlé verður nú, viljið þið vinsamlegast að gefa forseta hljóð. Hlé verður nú gert á þessari umræðu. Fundi er frestað til klukkan 20.